Training di forsa i di kondishon, un lifestyle kompleto kaminda tur bia bo ta push bo mes pa saka e máksimo di bo training. Den e grupo ku bo ta train kuné bo ta haña e sense of community. Huntu boso ta train duru i logra tur bo metanan. CrossFit Flamingo ta ofresé un pakete di lès ku yama Fundamentals. Aki bo ta siña tur e tèkniknan pa bo hasi CrossFit. I speshal pa mucha tin Fit Kids. Riba djabièrnè i djasabra tin lès i training speshal dediká pa mucha. CrossFit ta abrí durante siman di seis or di mainta te ku dies or djanochi i den wikènt di ocho or pa un or. Pa mas informashon pasa libramente na Kaya Rotterdam 22 na Hato òf yama 796 40 16. CrossFit Flamingo, Maximize your human potential! Health and Fitness Center Bonaire, situá den sentro di suidat na Kaya LD Gerards number seis na e promé piso. Un sitio ku hopi ambiente kaminda bo por train i tene bo kurpa den bon kondishon. Tambe nan ta ofresé diferente training den grupo, manera yoga, zumba, body pump, total body workout, body combat, Kickboxing, aerobics, judo, kickboxing pa mucha i hopi mas. Tin un sortido grandi di mashin ku bo por hasi uso di dje, di cardio i di peso. Pa solamente 55 dòler pa luna bo ta haña e pakete kompleto ku tur kos inkluí. Health and Fitness Center Bonaire ta abrí for di sinku or di mainta nònstòp te ku dies or djanochi. Pa mas informashon yama 796 40 16. Health and Fitness Center Bonaire, where pride is earned and fat is burned. Titans Cup 2020 ta yega na bo pa kortesia di Body Fit Bonaire, CrossFit Flamingo i Health and Fitness Center Bonaire. Pa un mente, Kurpa i bida salú i den bon kondishon. Bon nochi, bon nochi, radio escuchanan di Bos di Boneiru. Nos ta directamente for di stadion di Kralendijk pa trece bo mas di loke ta trata e torneo organisa pa SV Uruguay Titans Club, awe, Titans Cup. I awe nos ta, nos tin e bataya Titans Battle. Awe ta promé bia ku Bos di Boneiru ta bai trese bo un partido di damas aki na Boneiru via di live streaming. Felis, felis, bon tardi, bon nochi na tur nos Facebook friends nan. Esunnan ku ta sigui nos riba YouTube tambe na Radio 94.7. Un saludo pa bosnan tur. Na studio nos tin Feliciano Piloto tras di camara y tambe e control aki den stadion nos tin Sharita Silva Piloto y mi mes persona Renny Winklar. Hunto nos ta bay trece bo e narracion cu ta bay zona te den bo curason. Ya bo por mira dos teamnan di e damanan riba tereno caba. Ta e ekipo di Red Diamonds ku ta bai enfrentá United Girls. United Girls ta e, e team femenino di e ekipo di Flamingo i Red Diamonds ta e ekipo femenino di e organisashon di Vespo. Nos bai duna bo e alineashon di e dos ekiponan aki. Nos ta kuminsá e ekipo di Red Diamonds. Red Diamonds ta sali awe den gol. Nan tin Dami. Den nan parti defensivo nan tin Kiona, nan tin Tifara i White. Esei ta e liña. Sí, esei ta e liña defensivo di parti di Red Diamonds. Nan tin den parti di mediocampo nan tin Nuni, Nati, tambe nan tin Daly i Keisha. Red Diamond ta bai ataká awe ku Virgie i tambe Tina den nan parti defensivo. Red Diamond ta bisti na ros ku pretu, nan ta manda direkshon di Nicky Boko i United Girls ta bai manda ku bientu na fabor. Nan ta bisti na kamisa uniform blanku, short oraño. Ekipo di United Girls ta bai sali Den gol ku Nani. Nan ta bai tin den nan parti defensivo Lianla. Nan tin Dali, Danisha i Ishma. Esei ta e parti defensivo. Pitaso dje arbitro. Bala kuminsá lora aki den stadion di Kralendijk entre ekipo di Red Diamonds i tambe United. Den e parti di bolante nos tin Kady, Tanisha i tambe Tammy ta den e parti di mediokampo pa ekipo di United Girl i nan ta bai ataká awe ku Misha, Arise i Mijanu. Esei ta e formashon di ekipo di United, United Girls. E partido a kabi kuminsá. Nos tin tambe den nos kaseta Ryan Marta tambe ke parti di komentarista. E tambe tin bon um, bon bista e konosé parti di e futbòl di damas tambe hopi bon i sigur lo bai duna bo kon e dos timnan ke yega di forma, kon nan a forma ku awe na Boneiru tin por lo ménos dos ekipo di damas ku ta praktiká e deporte di futbòl. Ryan un felis bonochi na bo. Partido a kabi kuminsá. Promé bia Bos di Boneiru ta bai Nar un partido di damas aki na Boneiru. Sí, Renny, esaki bo nochi na nos radio oyentesnan, bo nochi tambe nos esnan riba Facebook, YouTube. Naturalmente esaki ta algun primicio, pero algo tambe tremendo. Mi ta kere esaki locual cu e ta brinda pa Boneiru. Epa, den plan di atake aki. Weg de bal! Pero locual cu esaki ta brinda vooral pa Boneiru ta e exposure cu e muchamuenan aki ta haña awenochi. Awenochi hendenan tin cu, bo sa, nan ta bin stadion, nos a promove, nos a promove e weganan y e, au! Pa bo sa ku den muchanan aki tampoko tin wega. Akira ta manende bai laire hombo. Sí, nos tin algun mucha muher sumamente talentoso, mucha algun mucha muher tambe ku ta train. Bo ta mira tambe fo'i ora nos a invitá nan den e parti di Titans Cup pa forma parti di esaki. Nan a kuminsá training nan na serio. Nos por a vòlg nan riba nan Facebook page ku nan ta bezig den training preparando pa e wega djawe. I awe esaki sigur sigur ta algu nan prepará bien. Mi ta kere kada un di nan su kurason ta bati, pero kasi den manera positivo. Bo ta mira stadion kaba den e orarionan aki ta mas yen ku den e orarionan djayera ku ora shete ora kuminsá. Bo ta mira ora esei tambe ku pa ku e ambiente di futbòl di damas e ta biba meimei di nos pueblo boneriano tambe. Ke men esaki sigur sigur ta algu positivo. Mi ta bisa ban p'e e muchanan aki sigur sigur ta bai duna un bon demostrashon di futbòl awe. Banda di esaki nos ta sigui mesora den plan di atake. Virgien, Virgien ku pase siniki padilanti. Banda di Red Diamonds, weg de bal. Weg de bal, baila na laire kinan na kareda. Kinan nos ta White koriendo o buskando pa tene bala den tereno. No. No, e ta bira un sake di banda na fabor dje ekipo di Red Diamonds mandando direkshon di Nicky Boko. Rechasando e bala, e bala ta sali na banda, e ta bira un sake di banda na fabor dje ekipo di United Girls. E kere e lokual ku ta preta awe nochi ta Randy ku abo ta tok me wei bo ta raya nara ami nara niun nos un konosé nòmbernan esaki ta algu nobo ke nos tur dos lo tin ku kuminsá kustumbrá pasobra esaki ta nobo pa tantu pa abo nobo pa mi tambe. Korekto. Un otro sake di banda nos ta mira ta e hungador di United Girls ku ta Ishma e ta bai hasi esaki. E ta sak'é buskando meimei tereno Red Diamonds ta gana e bala, nan ta rechas'é. Bala ta yega den e parti defensivo serka e hungador Dali. Dali ta hunga ku su portero ku ta Nani. E ta wak serka Danisha. Danisha Martijn, porciento yu di Rulian Prem Martijn. Atakando Red Diamond, un rechaso, e bala parse ku a dal den man di e hungador ku ta Tami. Mirando un hesbal na fabor dje ekipo di Red Diamonds ku ta den atake riba e teritorio defendé pa ekipo di United Girls. Esaki ta bos di Boneiru di primisia awe, promé narashon di un partido di dama na Boneiru via radio i tambe live streaming. Un rechaso ei, otro pitaso, arbitro ta bolbe pita un tiro liber na fabor di Red Diamonds ora ku ta e hungador White. Caminda Mich, Mich, Michonon, Michonon, Michonon mi ta mira cuminsa wega hopi agresivo, e number dies di e ekipo di United Girls, e ta por cierto tambe move den delantero, bo ta mira ta bay back, pero bo ta mira cu e animo t'ey, tras di e bala awor bo ta haña Dami, Dami sigur por cierto mi ta kere hasta na Corsou na pidi Dami bin hunga como mucha muhe, e tin speed, esaki ta locual cu bo ta yama speed cu nos power den e parti di mucha muhenan, Dami tras e bala awor aki pa ekipo di. Red Diamonds Vespo. Tiro liber na fabor dje ekipo di Red Diamonds. Barera di tres hombre. Cruce ta bini. Esaki ta Nati. Tres dama. Tres dama. Tres dama. Bala ta wordo di Per. Kita akinan di parti di defensa ku ta Akira. Cual Otro saque di banda. Cual ku nos ta mira mesora ku e ekipo aki nos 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 no ta nos cual nos ta verwachta dos ekipo basta riba nivel. Bo ta mira tambe ku tin nan un ku ta bisa ta domina mas ku otro. Tur dos a bin pa bataya awe. Na final di esaki nos lo duna nan un kopa chikí, algu di apresio, pero e kos di mas importante ta e intenshon patras di esaki, e intenshon pa promove e damasnan, promove e futbòl di damas pa asina ki engrandesé esaki na Boneiru tambe. Esaki ta Titans Battle di e damanan. E aki tambe tin un trofeo ta bai pa e ganador di e encuentro awe. Red Diamonds contra United Girls atacando United Girls. Bala ta lora sali na linea final e ta bira saque di gol na favor di ekipo di Red Diamonds. Poco poco nos ta bai costumando cu e cara dje hungadornan. Asina bon e narracion manera semper ba costuma cune. Dami ta saca e bala. Mesora ta entreg'ele na Nati. Nati den medio campo pa ekipo di Red Diamonds ta avansa cu un pase largo riba e banda drechi buscando akinan te hungador cu ta E hungador ku ta Nuni. Nuni ta avansá, e tin ku krusa. E ta drenta den área, ta bai krusa, e bala ta bons yega den e parti defensivo. E hungador ku ta Dali. E hungador ku ta Dali ta saka e bala na liña final. E bira un tiro di skina na fabor dje ekipo di Red Diamond. E partido ta empatá na sero. Sero pa Red Diamond, sero tambe pa e ekipo di United Girls. Ryan, um, kuantu, kuantu minuut nan ta bai hunga? 35 minuut nan ta hunga benochi. 35 minuut pa banda. Exacto. E bala ta cerca Nati. Nati tin e bala. Nati avanzando. Nati ta cruza den area. Rechazo di parti di defensa di United Girl. Domina akinan pa e hungador cu ta White. White tin e riba banda drecha. Ta tokele mas dilanti buscando su compañe cu ta Nati. Nati ta purba na bai laga e hungador aki ta E hungador, su nomber, Ishma. Ishma. Otro tiro di skina. Otro tiro di skina na favor di ekipo di Red Diamonds, menasando pa yega na e prome gol. Nos ta mira, e damita Nati ta tras di bala. Nati tras di bala. E ta bai cruza, e ta cruza den area grandi, cabezazo! Oh! Wow! Di paraquete ki hombo. Riba nos pantalla bo mester a mire. E Freddy, mi ta sumamente contento cu esaki por a pasa de nochi. Esaki ta e hungador. Segun mi Kishna. Si. No, esaki ta Nuni. Nuni, si. Nuni, ka, ka bul bai laire ko abesan bunito. E koi ta amigo ku Cristiano Ronaldo nan ki para ketu su Nuni ke statura bala. tambe. Ta abra, abri bai mas meimei den tereno di ekipo di United Girls. Red Diamonds tokando den sirkulo sentral. Akinan ta e hungador Akira. Kifara? Akira. No, Akira, Akira. Bek pa Nuni. E ta perde bala. Awor ta United Girls ta purba na sali, pero nan ta bolbe perde bala. Bala den parti ofensivo dje ekipo di Red Diamonds saliendo Nuni trobe riba e banda drechi. E ta sali bon fe djongador. Nan ta derumbe tiro liber. Tiro liber pa ekipo di Red Diamonds. Nan ta bai tin un problema we kaba mi ripara ku Nuni huntu ku Dami. Ke men esaki sigur sigur ta algu ku bo ta mira ku nan tin ku defende. Ban wak kon esaki ta bai, kon Flamingo ta bai stand up awe, pasobra ta awor ki tin e momentonan ki si awor ki nos tin mas minuut den wega ta bayendo, bo ta mirando e formashon ku Red Diamonds ta full den atake. Nos tin ocho minuut ya kaba, yegando nuebe minuut aki di e prome tempo entre e partido dje damanan United Girls kontra ekipo di Red Diamonds. Por cierto, Alexi Bloom ta e coach di ekipo di United Girls. Cruza den area. Bala ta bons. Rechazo di bini di parti di defensa di ekipo di United Girls. Saque di banda na favor di Red Diamonds ku ten e momentonan aki ta e ekipo ku ta dominando riba tereno. Red Diamonds di taconcito. Nuni ta cruza. Bala cu ta yega den parti ofensivo di Red Diamonds. Pero akinan nos ta mira mesora ta e hungador cu ta Ishma. Ta sali cu e bala y ta sake'le na banda. Sake di banda pa Red Diamond. E coach di ekipo di Red Diamond ta. Mercera, Arthur. Arthur Mercera ta e coach, director tecnico di Red Diamonds. Bo sa kico mi a goza di e ekipo di United Girls? Nos a yega stadion fo'i trempan, nan tabata tin nan alineacion cla, nechi riba papel, ca e posicion, e opstelling, tur cos computerisa, digital pa nos, caminda cu ta bira hopi mas facil pa nos por nara e partido ekiponan. Exacto. Mara tur team di FFB e den e caballeronan tambe ta asina creativo. Un puña tira. Yega stadion mesora entregando e papel na mi persona ta tur kos kla botá riba papel, hungadornan na nan posishon, number nechi. Kisas aki rato bo ta mira riba Facebook page di Bos di Boneiru tambe bo ta mira e plania di e ekipo di United Girls. Bon trabou Alexi Bloem. Bala ta den e parti defensivo di Red Dimers. Rechasando. Buscando kinan. Akinan United Girls. Ke bala atacando. Esaki ta e hungador. Nan ta derumba e hungador. Mira, nos tin costuma ke hungador nan un tiki. Esaki ta parce mi e hungador Katie. Ku nan ta derumba. No, mi yon bisa ah, Tami, Tami, tin un jugador ku nan ta derumba. Hungando riba e banda drechi. Aki nan bo ta mira kela keda drumi abou, e tin basta doló. Mi No, sora no, ta yama. e, e, esei ta un jugador di Red Diamonds, Sí, pero esei e, ta Nati. Number shete segun mi ta Nati. Nati, sí, Nati ta di Red Diamonds. E, e, esaki sigur, sigur ta, por cierto, Un bon hungadó di e ekipo di Red Diamonds ku mester di asistensia ora aki riba tereno. Nos mira si meta un tiro liber si di pita na fabor di ekipo di United Girls. Laat nos maar mira kiko arbitro ta disidí. Nati su ruman muhé ta pará den gol ku ta Dami. Naturalmente e tin ku bai defendé arko den momentonan aki pasobra esaki ta un tiro liber na un lugá sumamente peligroso. Mientras e loshi ta sigui kana nos tin 12 minuut aki den e prome tempu. E partido entre Red Diamonds y tambe United Girls. So ata ken ken ku ata hungador tras di bala ku ta bai kobra e tiro aki pa United Girls. Ta parse nos Tami mes esun ku ta bai hasi. Si, Tami mes ta tras di bala. Mientras Nati ta bek riba pia. Armando un barera di tres dama. Para ketu. United Stadion Girls. yenando. Basta hende den stadion. E tiro! Dal den e barera. Arbitro ta pita, parse ke bala Handsbal. dal den man di un di e hungadornan di Red Dimers. Asina bira handsbal na fabor di ekipo di United Girls. Lo mihó mi bisa nan Flamingo. Men ora mi por tende Flamingo ta United Girls, pasobra ta e ala femenino di e e organisashon di Atletico Flamingo. Exacto. I Red Dimer ta e ala femenino di parti Femenina. femenino. Sí. Femenino Ryan. Femenino no ta existi, femenina. Femenino Ryan, no no ban discuti awor aki riba esaki. Ferminho bo ta keda pensa riba dje, Randy. Femenino, esaki ta e parti di organisacion di Vespo. E tiro! E bala, e bala, e bala, e bala, e bala ta den gol! E bala ta den gol! Esaki ta e hungador. Laga nos mira. Misha non! Anto Renny, esaki ta e locual cu mi ta bisa bo. N'e momento cu mi a bisa un rato pasa, bo ta mira agresividad den cierto hungadornan. Anto ora mi ta papia di agresividad, mi no ta papiando di violencia. Mi ta papiando den manera cu nan ta move, den manera cu nan ta nan ta busca modo di ataca, defende. Anto Misha non, for di ora wega cuminsa, bo ta mira pa ekipo di Flamingo tabata ta on fire. Anto mesora bo ta mira kinan cu e tambe ta esun cu ta habri score awenochi pa e ekipo di Flamingo, poniendo nan un pa cero awenochi. Gol marca na di 13 minuut. Pa Missionon. Flamingo ganando un pa cero riba ekipo di Vespo. Bala ta cerca un jugador di un saque di banda na favor di Red Diamonds. Un atake di ekipo di Flamingo. E damanan di Flamingo. Nan a yega na nan prome gol mientras Red Diamond tabata buscando den e prome minuutnan pa yega na e prome gol. Nan no a logra. Y United Girls, Flamingo United Girls sí a logra esey. Un pa nada nan ta gana na e momentonan aki ta United Girls riba ekipo di Red Diamond. Tiro liber na fabor di ekipo di Red Diamond. Sigui nos riba Facebook page di Bos di Boneiru y tambe riba YouTube di Bos di Boneiru tambe. Bo por mira e Imágennan di e partido aki y tambe naturalmente narracion cu ta sona te den bo curason. Nati, e ta cruza, e ta den area, portero ta sali, portero! Esaki ta esaki ta Nani, no? Nani, Nani. Nani, Nani. Nani. E nombernan tur parse den ekipo nan tur dos parse otro. Pa, Bo tin un banda Dami, bo tin un banda Nani. Bo tin e portero di Red di Red Diamonds ta Dami. Anto esun di United's Girls ta Nani. Atacando Red Diamonds, bala ta dal den man di e hungador Ishma. Mira e hungador akinan ke ta atacando ta Atacando Red Diamond. E yu di Prem ta esi, Renny. E yu di Prem, si, e ta kore duro. E ta kore duro, Danisha Martijn. Danisha. Danisha Martijn. Saka di banda pa ekipo di Red Diamonds. E hungador White. E ta hasi sake mesora. E bounan domina. Kita akinan. Pa Ishma, otro sake di banda, pero e biaha na fabor di United Girls. Flamingonan di United, Flamingonan di United Girls. Of. Ishma, rechasando e bala, ta dale den curpa di un jugador di Red Diamond ku ta purba bai den atake. Bala ku ta yega den e parti defensivo. Coriendo kinan, Nati buscando e bala, e ta lagele pa e jugador ku ta Esaki ta Tifara. Tifara cambiando rol riba e banda robes e ba e hungador esaki ta e otro esaki ta Tina. No ta yega e bala e bala ta sali na banda. Hungador Tina. Uno pa United Girls, cero pa Red Diamonds. Atacando. Red Diamonds, e toke kita akinan di parti di e bolante di Flamingo. Saliendo awor, e ekipo Red Diamond un bia mas, subiendo ku velosidat. E ta laga e bala bai korektamente kinan e hungador Ishma ta rechasa e bala, domina pa Nati. Nati ta lag'el entregando awor na e hungador White. Mesora buskando E otro hungador, hungador ferfelu ku ta Nuni. Nuni ta perde bala kinan ku outor dje gol, pero e outor dje gol su pase kòrtiku kita bèk pa e hungador Nuni. Nuni ta lag'é pa White. White entregando e bala bèk na Nuni riba e banda drechi ku ta krusa e bala bon den área, pero bala ta bons kai serka e hungador di Red Diamonds purbando na formando un atake pero rechaso ta bin di parti di e defensa di ekipo di Flamingo. Pa mas fácil nos ta bisa Flamingo y Vespo. E damitanan di Flamingo ke damitanan di Vespo. Bala ta serka e hungadornan di Flamingo, e damanan di Flamingo tocando mas dilanti buscando autor dje gol ku ta dan, kiko mester aki? Michanon. Michanon. Mas dilanti Aki na e hungador Nuni ta kita bala. Hopi aktivo den e ekipo di Radimer. Nuni ta kap, e ta lora, entregando e bala na esaki ta, laga nos mira. Tin cier, ni sliding asina mi ta mira den ekiponan di señora. Mi muchanan ki tunga awe nochi no tin wega Renny. E muchanan ki atende Titans Battle. Anto Titans normalmente ta para pa guerrero como godlike. Anto awe nochi e muchanan ki tambe ta demostra ku nan tambe ta titanes ambo. Boneiru ta ku su titanesnan awe den forma di hende muhé. Sigur nos baluartenan tambe meresé tambe lokual ku nan ta haña awe. Un tremendo partido pa bo mira awe nochi sigur sigur. Titans Battle 2020. Bala ta serka White. Kita akinan pa e hungador ku ta Arisa. Ora ku e arbitro a pidi un pita un tiro liber na fabor dje ekipo di Red Diamonds. Nos tin ku bisa ku Akira kinan ku ta e ultimo, ya normalmente bisa ultimo homber, ultimo muhe pa ekipo di, ultimo dama pa ekipo di Vespo. Por cierto, Bon forsa den pia si, di no tin gaña bo Renny. Puta ultimo dama pa ekipo di Vespo na te ku na a yegi asta ta e prome dama ku a hunga den ekipo di senior pa ekipo di Vespo. El a yegi hunga kinan mi ta korda aña aña pasado ta dos aña pasa el a hunga den ekipo di Vespo mi ta korda el a saka papa Castaner pone publiko bira masha loko mes den stadion na Rincon aya yu para ketu. Atacando ekipo di Vespo y damitanan di Vespo. Nati, Nati su toke. E ta butele, e hungador ta purba na bai den atake ku un tiro ku ta bounce sali na e liña final. Bira sake di gol na fabor di ekipo di Atletico Flamingo. E damitanan di Atletico Flamingo. Mientras Olosha sigui kana nos tin 19 minuut yegando 20 minuut. Kaminda. Ta United Girls ta dilanti 1 0. Tiro di skina na fabor di Red Dimers. Tiro di skina aki ta bai wordo cobra pa e hungador cu ta Tina. El a saca el mesora pa Nati. Nati con tiro violento. Oy, oy, Palo oy! gol! Atacando equipo di Red Diamond. Bon tiro di Nati. E ta dale den e palo horizontal. Por poco e ta empata e partido, Ryan. Randy, mi ta kere ta bon ku nos e partido awe nochi kinan nos kuminsá scout. Pasobra sin gaña Nati ta tin awor un tremendo tiro liber djaleu, pero e tiro ei di pafó, nos tin hopi ekipo aki na Boneiru ku falta delantero. Bala bek den tereno. E ta serka e hungador di Flamingo. Riba e banda drechi. Coriendo y nana ta e hungador Misha. Saque di banda pa Red Dimer. Saliendo Red Dimer den ataque un bia mas, pero rechazado di parti de defensa. Otro rechazo, saliendo den ataque, pero árbitro Enrique ta fluit pita tiro liber na favor di equipo di United Girls. E damitanan di equipo di e organisacion di Flamingo. Hopi great. Ta bon pa FFB tene cuenta cu e parti aki durante di campeonato es ke haci un par di wega dje damanan aki tambe como voorwedstrijd lo ta great pa keda mantene nan den den ritmo. Sí, exactamente. Esaki tabata ta caba por cierto caba den pasado. E parti di Comision Futbol Hubenil mi mes tambe como presidente tabata ta responsabel pa asina ki yuda nan den esaki. Pero ta tin dado momento cu bo ta mira bo sa e la baha. E animo a baha, nan ta ta hopi druk tambe bezig preparando ku e selekshon, despues ku nos selekshon di damas tambe bai afó, bo ta mirando ku awor aki tiki tiki esaki ta lanta kabes bek. Anto ta p'esei awe ta sumamente importante pasobra esaki ta un boost pa nos futbòl femenina. Nan ta mira awe nochi lokual ku ta posibel. Ora nan komo damas awe nochi a yena stadion mi ta bisa bo sin gaña mas n'e momentonan aki, n'e orario aki e stadion ta mas yen ku e tabata ayera den orario esaki den oranan di hende hòmber. Un pase largo dilante ta Pons bai kai cerca e portero Dami ta yega sali na atento. E ta saca e bala na banda mesora pa su compañe saliendo duro kinan ta e hungador White. Cual cu mi ta goza ta Renny tur dos keeper mi sa cu bo ripara Si. tur dos keeper tin hopi bista nan sa kico nan ta haci Dami ta sali na momento corecto pero di banda otro banda Nani tambe mesun cos. Bala ta cerca Minshanu, autor dje gol, buscando penetracion, pero rechazo ta bini di parti di un hungador defensa. No stay, no stay, saca di banda. Dobleres den uh, transmisión. 23 minuut. E bala back den terreno. E ta cai cerca un adornan di Flamingo. Pitazo ta bin di arbitro tiro liber na favor di Red Dimers. Tampoco nos ta acostumá cu hungador na nomber si, no? Nati ta recibe, ta pasa e bala na banda. Kinan tin hungador White subiendo. Lastrando e bala dilante, bala ta sigui lora, yega den parti defensa caminda mucha Danushka, no? Danu si, Danisha. Danisha, Danisha ta rechasa e bala na banda. Di kere e parti defensivo di Flamingo mi di no di gaña bo ta hopi bon plantá riba vèlt na e parti di ku tantu Danisha Ishma. E number tres ta Dali. Nan dos ku ta hunga defensa sentral sigur ta dunando bon prestashon awenochi. E sake di banda saká pa White buskando kinan ta e hungador ku ta Virgie Daly. Daly sake di gol na fabor di ekipo di United Girls. United Girls ta dilanti 1-0. E gol ta anotá pa Mishanu. Red Diamond den atake. Rechazo ta bini. Einan nos ta un jugador ku ta Kianla. Kianla. Perdiendo e bala kinan. Ke un jugador di Red Diamonds. Meimei tereno. Saliendo. Tur e muchanan di Red Diamonds. Toque hinká bunita den buraku. Koriendo Daily, Daily ta pèrdendo e bal akinan. Danisha atakando ekipo di United Girls. Saliendo defensa kitando e bala bon. Bala ta yega serka Nati, e no por dominá. Hinkando pia, koriendo. Riba e otro un banda ya. Tin un hungador atakando ekipo di Diamond ku un tiro. Ta dal den kurpa di barera. Kita akinan. Otro pitaso, tiro liber. Sa e muchu muhé Virgien ta ta hungando e aña aki tambe den kategoria U diestres ainda. Naturalmente muchu muhé mas un ku un aña mas grandi den kategoria un tiki mas abou. Akinan bo ta mira sigur sigur e ta kousa e e ta e outor akinan di e tiro liber. Nati tras esaki di lokual ku nos a mira te ainda esaki ta hopi peligroso. Korekto. Nati tras e bala. Nati, barera di 1, 2, 3, 4, 5. Dama Nati con tiro, ta dale den barera, ta bira tiro di esquina. Exacto. Mira, e, e, e público tambe ta hopi envolví pa mi tambe ku e, e, e damas aki. Mi di kere damas aki tin nan fanátiko riba nan mes, Randy. Sí, sí, nan bo ta tende e fanátikonan ta grita kada un dje damanan na nan nòmber. Kier men kere lo ta parti di famia dje da e e e kada un di e futbolistanan aki. Nan famianan a bin apoyá nan. Korektamente bon. Nati kla pa kobra e tiro di skina pa Red Diamonds. E ta hasi kruse den área buskando Nuni. Nuni ta dominá, e ta buta el bala bon. Entregando e bèk na Nati. Nati ta bai krusa, un tiro! Ta senta krusa, e ta tira así como el a tira riba gol. Nati no ta hasi wega, Nati a bin decidido we. Nati sowieso ta un di esnan ku a keda push esaki. E ta e promé ku mi a aserká tambe huntu ku Bloem pa asina ke hasi esaki posibel. Na e momento ku mi a aserká Nati, Nati a bira sumamente excited. Kimen el a regel esaki di tur manera di nan banda. Nan den un ratu i ora el a bin ku kontesta Ryan nos ta on. Bloem tambe den un ratu i ora a bin ku kontesta nan ta on. Kimen Nati ta bin pa gana we. Bala ta cerca Red Diamond, meimei tereno, Nati ta ricibi, e ta canando, buscando e hungador Nuni. Nuni entregando e bala na Daly, Daly den area, Daly ta kap, Daly ta warda, Nuni ta bin cu un tiro den barera. Mesora awor ta United Girls den atake, pero e bala kita bon di parti di e defensa di Red Diamond. Red Diamond rechazo ta bini di Danisha. Ta asina mes, no? Sí, Danisha. Danisha. Ah, Nuni ke bala kina ora kina pia. Cambiando e bala completamente riba e banda robes. Radimer ketu bai buscando e gol di empate. Nan ta perdiendo e bala na e momentonan aki. Ora cu tin un otro pitazo, tiro liber atrobe. E ekipo di United Girls segun mi ta cometiendo mas infraccion. Cada rato tin infraccion di parti di e ekipo di United Girls. Exacto, mi ta bira tambe Red Diamonds tambe tin algun hungador hopi rapido. Kende esaki ta pone cu bo sa eigenlijk un ta malo, bo ta gana un nada, tempo ta rek, tin bia ta eerst de bal dan de man, pero tin bia tambe ta eerst de man dan de bal. Aki nan ta eerst de vrouw dan de bal. Sí, dus. Eerst de vrouw en dan de bal of eerst de bal en dan de vrouw. Nos tin 28 minuut y mei haciendo nos máximo esfuerzo pa trece bo e narracion cu ta sona te den bo curason narrando partido di dama pa prome bia. Tras e bala manera custumber ta Nati. Bo sa kima goza di e planianan? E Tur e hungadornan ora nan a aserká, sigur esunnan di Red Diamonds, nan a buta nan nòmber di kariño. Eksakto. Nati ta krusa e bala den área, e bala ta bons, e portero ta sali. Nos a mira Nuni buskando tiro liber na fabor di ekipo di United Girls ku ta dilanti uno sero. Ora bo por sigui nos riba Facebook di Bos di Boneiru, bo ta mira e live streaming di e partido aki. Bibu bibu, taconcito di Daly. Pero e ta sali na banda, el a bai busca White, bon a pasa riba e banda drechi, pero e taconcito ta un poco duro. Ishma. Haciendo e saque, bala ta bounce, yega no cerca Nati. E ta domina. Butando e bala abou, saliendo Nati. Nati ta bay purba di distancia. No, e ta lore, cruce den area, drentando Nune, tiro! Portero ta saca e bala! Buchi Frans hungando den Flamingo? Ke koita? Para ketu mucha! Para ketu, no bon, no para. Bon tapá, bon tapá, pero bon tapá mes. M'a bisa bo Randy ku bo ta mira n'e postura di ambos portero, portera, ambos keeper, Portero, keeper. ambos keeper ku nan a bin awe, nan ta bon formá, nan tin e, nan tin e, e know di e, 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 e futbòl. Bo ta mira Nati tambe ta hunga, Dame tambe ta hungando fo'i su gol, manera ku mester ta, no, tremendo. E bala ta cerca White, White, e ta bay cruce. E ta cay cerca Weg de bal di Damisha. Danisha. Bala cu ta bounce den parte ofensivo. Red Diamond den parte defensivo. E hungador ta tocando e bala te patras pa su portero, Dami. Dami ta pone bala abou. Completamente ta saque pa pone bala riba e banda drechi. Saliendo kinan ta White. White ke bala riba e banda drechi. E tin ku laga e bai. Buskando Nuni. Koriendo Nuni, koriendo Danisha. Nuni ta gana e bala. Avansando ekipo di Red Diamond. Nuni ku Dani, ku Danisha. Danisha ta esun ku ta sa gana e bataya pero e ta saka e bala na banda. Si no, Danisha ta bis'é, Awe no. Danisha, mirando e kurpa ku Danisha tin, anto esun ku Nuni tin. Ta dos clash den otro, esei si ta clash of the titans, sigur Esun ta sigur. delegá largu, e otro ta yen fuerte. Si, clash of the titans, sigur sigur. Mi ta kere bèrdat nan Danisha mishi ku Nani su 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 pia akinan, pero nada grave, anto refri ta ta para einan mes. Bala ta cerca Daly, e no por domina. Kita akinan pa Ishma. Bala ta yega den e parti defensivo cu ta e hungador Nati ta ricibi. Nati tin e bala, e ta tokele na liña. Aki ta e hungador White. White. Ora cu e bandera di Panchita ta bay laire indica cu tin un tiro liber na fabor di ekipo di Red Diamonds. Nati ta esun ku ta tras e bala i parse ta Nati mes ta kapitan dje ekipo di Red Diamond. Nati kla. Guardando pitazo di Benjamin Enrique, arbitro principal. Dirigiendo e partido di e damitanan. Pitazo ta bin, Nati ta kla, Nati ta bai cruza. E cruza den area, boy cabezazo! Bala ta bon sali n'e liña final. Renny, Di dos bia kaba ke bala ta bai laira asini, anto ku mi ta mira Nani bai laira, anto Nuni, Nuni bai laira anto ku e bala riba kabes asini. E mucha muhé aki sa presis kiko e ta hasi. Esaki ta algu ku ta un debilidat te ainda bo ta mira esaki nos seniornan mes, ke mi ainda bo por bisa un Terrence Frans, un Sigrel Burnett ta e ekspertonan ku ta bai na laira anto kòp bala asini aki. Pero esaki ta nèchi pa bo mira ku den damasnan nan tin esaki dominá. Bala den tereno di Radaimer, rechaso ta bin di parti di Akira. Akira. Ta sake bala na banda. Sake di banda. United Girls tin uno. Red Diamond tin sere. Gol a kai na di kuantu minuut, Ryan? 13 minuut. Na di 13 minuut. Ta Minshanu te esun ka skore. Dominando e bala, e bala ta den kabesaso kita aki na. White ta domina, e ta lag'ele pa Nati. Nati avansando un bia mas pa Red Diamond. Pase largo, bon dilanti. Koriendo, esaki ta e hungador Virgie. Virgie, pero e portero, atento. Mira ki, bo ta mira e e portero, portero, keeper, ah, Nani. Bo sa, mi mi a mira Nani ki fe den futbol eskolar. E ta move. E ta, e ta para keeper. Y ta contento di mirele awor cu su edad un tiki mas grandi, ainda ta haciendo e trabou aki. Y te mesun nani cu mi conoce chikito den gol, cu su curpa un tiki yen, ta haciendo e trabou hoy bon. Bo ta mira e, e, e parti cu el a sigui den deporte, bo ta mira e calidad tambe cu e por duna nos awe, con el a tapa e bala, pone publico bay laira, pone sinta bek. Un publico a bay laira bisa gol, bo nan ya nan tin cu sinta bek, paso nani di awe no, para ke ta kinan. Aki ta para ami awe. Recto, sake di banda pa ekipo di United Girls. Nan ta gana uno sero. Mientrastanto mas fanatico ta yegando stadion pa bin disfruta dje encuentronan cu SV Uruguay a organisa. Titans. Cup. Awe nos ta den Titans Battle di e damanan. Esun ku gana ta gana un trofeo. Exacto. Manera nos ta mira tur e dianan aki riba Facebook, kualke komentario, e por ta bon òf e por ta malu, e por ta koi loko, koi kens, nan ta duna bo un trofeo pa bo bon trabou. Ai, ai, ai. Niun hende no ta diskriminá otro. Ke por kon de sponsornan di Uruguay sonda ku Dòkter Master den koyo. Partimento di trofeo kompleto tin riba Facebook. Kiko ku bo hasi nan ta duna bo trofeo. Pasobra ta parse ta ta bo opinion ta konta. Bo komprendé. Pero awe nochi sigur sigur ta e bataya di Titans nan ta konta. E e. Un pia un poko alto di Nati. E ta bira un tiro liber no ga peligroso. Mi tin gana di mira un tiro bo sa, ma kon ku bo ta bisa di Nati un tiro dje nan pasobra aki nan bo ta hunga ku bientu na fabor, awe tin un bientu un tiki leve pero E ta yuda bo sufisiente pa e bala por kolega bai para te den gol si bo tum'é. Pasobra den momentonan ei tin for di un tiro liber ta United Girls sin ke gol, pero esaki ta un pase. For di un angulo praktikamente mesun kos, no? Eksakto. Ben ba wak kiko e tiro liber ki por sali, pero mi ta gana wak e tiro liber direktamente riba gol. Nos mira tras e bala ta e hungador ku ta. Tanisha. Tanisha. E mediocampo di ekipo di Tanisha. Tanisha ta kla, Tanisha ta bini, Tanisha ta tira! E bala ta pasa net net riba e lado. Saka di gol na favor di Red Diamonds. Andy ku Ryan no gaña. Fanátiko ta fanátiko. Nan t'ei. Anto riba distansha sosial. Pitazo final. Nos a yega 35 minuut di e promé tempu. I esaki ta e promé narashon di un partido di dama balikdó pa un trofeo. Exacto. Exacto. Sin gaña por ta ami dor bes pero ami ta haña ku awe sufisiente fanátiko a yega stadion pasobra pa awor ki kaba bo a bula shen fanátiko sigur sigur bayendo bai ku un tiki mas anto nos ta na di 37 35 minuut despues ku wega kuminsá. Ke manera ta algu positivo foral mirando tambe ku ta futbòl di hende muhé esaki sigur sigur ta. Me tempu, tur dos ekipo bo ta mira e hungadornan ta posishoná na nan lugá riba tereno. Bo no ta haña ku grupo di di hungador ta kore bai kaminda ku e bala ta manera nos a kustumá mira ántes den weganan di di. Kere ku tin lugá den Titans pa sinti ki pa un gawala. Mi di kuné nos a kuminsá train dia 31, trese bo yu muhé, por sierto nos tin mas muchu muhé tambe. Ke men awor aki kaba mi tin ku bisa bo den e parti hubenil tin algun damas ta formando ku ta bai bira talentonan grandi. Ke men nos tin algun damas nan ta hungando kaba ora bo wak for di kategoria U shete Te ku u u mas una mas grandi, u diestres, u diesinku, nos tin damasnan ta partisipando. Hopi di nan ta hungando tambe riba tereno awor aki, esunnan ku ta tiki mas grandi, pero prepará bo pasobra di esunnan chikitu tambe tin vários kaba ta na kaminda. Te pronto nos por kuminsá premirá un kampeonato di futbòl di damas. Sí, mi ta kere nos ta pensando kamba kuminsá zondia, wak nos por hasi, kisas nos por kuminsá den un forma mas chikitu, Ku bo ta kuminsá bo sa pa kuater kontra kuater, seis kontra seis riba un vèlt un tiki mas chikitu asina ku bo ta logra forma mas tim. E kos ta ku awor ki tin hopi damas hunga bala pero nan ta partí over di vários di e ekiponan. Kwen ora bo no ta haña un ekipo so ku tin tantu damas ku nan por forma un ekipo di damas so. Ta p'esei por sierto nos ta konsistí awor ki di dos ekipo so di damas pero kisas si nos hasi esaki un tiki mas chikí bo ta haña ku tur ekipo ora ei por forma un ala di damas di kuater, sinku, seis hungadó ku asina ki nan ponga un kuater versus kuater. Ok, esai ta e parti di loke Ryan ta trece pa bo di e plannan cu tin for sigur pa e e deporte di futbol caminda damanan tambe ta bay practica. Nos ta bay studio un rato pa nos casnan comercial. I djis nos ta bek aki den stadion di Kralendijk e partido entre Red Dimers i tambe ekipo di Uniters Girls ku ta gana uno sero n'e momentonan aki. Studio. Titans Cup 2020 ta yega na bo pa kortesia di Body Fit Bonaire, CrossFit Flamingo i Health and Fitness Center Bonaire pa un mente, kurpa i bida salú i den bon kondishon. Body Fit Boutique Fitness Studio, e gym mas nobo i profeshonal aki na Boneiru a kaba abri su portanan na Kaya Carlos A. Nicolaas 3, kaminda bo por gym den un ambiente relahante i den aire akondishoná. Tambe Body Fit ta ofresé servisio pa hasi body scan. Ku esaki bo por midi bo kurpa, múskulo, vèt i postura. I a base di e informashonnan aki ta traha un fitnessplan speshal pa bo. Tambe BodyFit ta duna nutrition advice. Bo por train bo so, akompañá pa un personal trainer òf den grupo. Si bo ta rekuperando di kualke lekshon òf operashon, ta importante pa bo mèldu esaki pa bo haña e guia profeshonal ku e personal trainer di BodyFit ta ofresé. Ademas nan ta duna masashi sumamente relahante. Si bo ke regalá un persona un trip pa Bodyfit, bo por hasi esaki kumprando un kadou bon. Bodyfit ta abrí durante siman di seis or di mainta pa dies or djanochi, riba djasabra di ocho or pa un or i djadumingu nan ta será. Pa mas informashon yama 796 40 16 òf pasa libramente na Kaya Carlos A. Nicolaas 3, Body Fit Boutique Fitness Studio. CrossFit Flamingo, e úniko establesimentu aki na Boneiru kaminda bo por hasi CrossFit den airu liber i ku un bista spektakular riba laman. Bo sa kaba kiko ta CrossFit? Awèl laga mi bisa bo, CrossFit ta un kombinashon di training di forsa i di kondishon, un lifestyle kompleto kaminda tur bia bo ta push bo mes pa saka e máksimo di bo training. Den e grupo ku bo ta train kuné bo ta haña e sense of community. Huntu boso ta train duru i logra tur bo metanan. CrossFit Flamingo ta ofresé un pakete di lès ku yama Fundamentals. Aki bo ta siña tur e tèkniknan pa bo hasi CrossFit. I speshal pa mucha tin Fit Kids. Riba djabièrnè i djasabra tin lès i training speshal dediká pa mucha. CrossFit ta abrí durante siman di seis or di mainta te ku dies or djanochi i den wikènt di ocho or pa un or. Pa mas informashon pasa libramente na Kaya Rotterdam 22 na Hato òf yama 796 40 16. CrossFit Flamingo, Maximize your human potential! Health and Fitness Center Bonaire, situá den sentro di siudat na Kaya LD. Gerards number 6 na e promé piso. Un sitio ku hopi ambiente kaminda bo por train i tene bo kurpa den bon kondishon. Tambe nan ta ofresé diferente training den grupo, manera yoga, zumba, body pump, total body workout, body combat, Kickboxing, aerobics, judo, kickboxing pa mucha i hopi mas. Tin un sortido grandi di mashin ku bo por hasi uso di dje, di cardio i di peso. Pa solamente 55 dòler pa luna bo ta haña e pakete kompleto ku tur kos inkluí. Health and Fitness Center Bonaire ta abrí for di sinku or di mainta nònstòp te ku dies or djanochi. Pa mas informashon yama 796 40 16. Health and Fitness Center Bonaire, where pride is earned and fat is burned. Titans Cup 2020 ta yega na bo pa kortesia di Body Fit Bonaire, CrossFit Flamingo i Health and Fitness Center Bonaire pa un mente, Kurpa i bida salú i den bon kondishon. Bo mester di un transporte responsabel i konfiabel? Bus AB 27. Autobus AB 27 ta transportá bo rònt e isla di Boneiru, hibando bo kaminda bo mester bai. Nan number di kontakto ta 700 31 41. Ora nos ta papia di transporte di persona na Boneiru, ta Autobus AB 27. Hombo, masha dia mi tin gana di come un dushi ice cream oh. Ice cream di ki sabor bo ke come anto compadre? Mas bo pensa sabornan bon ta lovers ice cream tin nan. Mira aki, vanilla, cherry brandy, rum raisin, vanilla pecan. Taya no mester bai compadre, taya tin e sabornan di ice cream masha dushi me. Kon sa si kore pa yega to? Drenta kaya Simon Bolivar bai pariba. Kasi na final bo ta e lovers ice cream compadre. Masha masha dushi mes. Bo mester abo ke shon ta pleita bo san ke drecha lovers, bo ta make love trankilo suavecito. Bo ke saboriá un kuminda krioyo? Awèlta na Otorcha Bar Restaurant bo mester ta. Pa tur bon plato krioyo, Otorcha Bar. Pasa asina un bishita na Kaminda di Bai Ambuana. Pa pedido bo por yama 780 26 72. Otorcha Bar en Restaurant. Hey Sharit, bo sa kua pato usa landa? Sapatu no, haha, pero e sapatu aki si sa landa compadre. Bon tende di Mi Sapatu BV, e negoshi nobo nobo ku ta bai regla awa pa tur kunukero aki na Boneiru. Problema di awa pasa pa olvido ruman, pasobra Mi Sapatu BV a bira realidat. Ku nan telefon tres bia shete sinkuenta diesdos. Yama nan, asuntu di awa mira ki a pasa pa olvido, di kuenti nan trese awa, bestianan ta ku set ku kone. No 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 no, awor aki ta Mi Sapatu BV. Hahaai, kampion! E pato aki si sa lanta. Val Green Granite Countertops. Bo ta renobando bo kushina, baño òf trahando e kas di bo soño? Awèl skucha bon! Walter Valverde tin e countertopsnan di kalidat pa ofresé bo i di diferente koló i modèl. Ku nan servisio profeshonal, bo hogar ta keda lusi. Pa mas informashon, yama 701, 04 13. Valgreen ta situá na Kaya Tonio 16. Valgreen Granite Countertops, the rock solid choice. Ambo ke koi Covid 19 ki ambo Cruz ta bou amo Cruz ta bou ta un bon supermercado bo tin mester compadre un bon supermercado ku ta bende kos barata na prijs razonabel kaminda ku bo ta sali ku un saku bo sali dos tres saku abo ta kua awo ta Wing Chun supermarket no na kaya Tintorero no uno no mira ki nan ta bende tur tipo di comestibel ruman Bo mester skei di djente, bo mester pasta di djente, bo tin mester tambe di kiko mas, kiko mas bo tin mester? Bo mester lechi pa yu, bo mester tambe, bo mester pampers, ku tur eseinan? A Winchun Supermarket, Winchun Supermarket, ku nan telefon 717 7178, Winchun Supermarket ruman, ban pa nos pai. Bo ta buskando un paña dèftig kombiná ku su karson i sapatu? Awèl nos ta rekomendá bo pasa na Kamanto New Fashion. Situá den sentro di siudat na kaya LD Gerards number ocho, nan tin un sortido grandi di blusa, t-shirt, polo shirt, karson largu i kòrtiku, faha, tas, kèts, sapatu i hopi mas pa dama i kabayero. Pa mas informashon, tuma kontakto na telefòn 717, 42 43 i like nan riba Facebook. Kamanto New Fashion. Homber, mi tin gana di come algo diferente, hom. Algo diferente? Ki bo ke come anto? Bon tende di Malas Catering? Malas Catering ta kiko esei tanto? Malas Catering ta keda na subi di Norte Saliña no. Esta dushi cuminda Surinam, compadre. Anto cu bo gusta pica ta gol. Bo sa no cu nan ta ofrece bo bami, nasi, moxi moxi, roti, masha dushi me. Hesus e compadre, mi boca ta core awa aki caba. Haci lie pa no bay, haci lie pa no bay. Ma Malas Catering, number di telefon, 782 1586. Esta dushi, pica pa drenta, pica pa. Bo sa caba di Optica Class? Expertonan cu aña di experiencia y tecnologia moderno ta duna bo servicio optimal y ta controla bo wowonan pa recomenda bo e miho bril di solo na midi. Bril di solo pa bisti riba bril di bista, lens di colo na midi. Optica Class tin acuerdo cu ZVK. Lugar di parkeer no ta un problema. Horario di servicio ta djaluna pa djabierne di ocho or pa diesdos or y di dos or pa seis or. Optica Class ta abri riba djasabra dunando servicio di mitar di nuebe te mitar di unu. Pa mas informacion yama 717 04 55. Optica Class, we are more than a good optic. Fruteria Union, e nomber ta papia pa su mes. Nan ta ofresé un asortimentu grandi di fruta i berdura tropikal, fresku i na un preis rasonabel. Tambe un variashon amplio di produkto di uso i konsumo. Fruteria Union ta habrí di djaluna pa djabièrnè di ocho or di mainta te ku diesdos or i di tres or te ku ocho or djanochi. Djasabra di ocho or di mainta sin stòp te ku ocho or djanochi. Djadumingu nan ta ofresé e special di siman ku ta pan di fòrnu kayente i sabroso i ta habrí for di ocho or di mainta te ku un or di mèrdia. Fruteria Union ta keda na Kaya Emerenciana. Teo's Catering, situá na Tera Kòrá, tin kumindanan delisioso pa ofresé bo. Tambe nan tin e servisio di catering pa bo fiesta, evento òf loke sea. Hasi bo pedido na 717 88 33. Teo's Catering. Pòmp Stashon Rincon ku e sistema nobo i moderno pa bo tènk bo outo i no laga suèrtè pasa bo voorbij. Kumpra bo number pa bo ta den na kantor di number Pavo Real, situá rònt Boneiru. Titans Cup 2020 ta yega na bo pa kortesia di Body Fit Bonaire, CrossFit Flamingo i Health and Fitness Center Bonaire pa un mente, kurpa i bida salú i den bon kondishon. Body Fit Boutique Fitness Studio, e gym mas nobo i profeshonal aki na Boneiru a kaba abri su portanan na Kaya Carlos A. Nicolaas 3, kaminda bo por gym den un ambiente relahante i den aire akondishoná. Tambe Body Fit ta ofresé servisio pa hasi body scan. Ku esaki bo por midi bo kurpa, múskulo, vèt i postura. I a base di e informashonnan aki ta traha un fitness plan speshal pa bo. Tambe BodyFit ta duna nutrition advice. Bo por train bo so, akompañá pa un personal trainer òf den grupo. Si bo ta rekuperando di kualke lekshon òf operashon, ta importante pa bo mèldu esaki pa bo haña e guia profeshonal ku e personal trainer di BodyFit ta ofresé. Ademas nan ta duna masashi sumamente relahante. Si bo ke regalá un persona un trip pa Bodyfit, bo por hasi esaki kumprando un kadou bon. Bodyfit ta abrí durante siman di seis or di mainta pa dies or djanochi, riba djasabra di ocho or pa un or i djadumingu nan ta será. Pa mas informashon yama 796 40 16 òf pasa libramente na Kaya Carlos A. Nicolaas 3, Body Fit Boutique Fitness Studio. CrossFit Flamingo, e úniko establesimentu aki na Boneiru kaminda bo por hasi CrossFit den airu liber i ku un bista spektakular riba laman. Bo sa kaba kiko ta CrossFit? Awèl laga mi bisa bo, CrossFit ta un kombinashon di training di forsa i di kondishon, un lifestyle kompleto kaminda tur bia bo ta push bo mes pa saka e máksimo di bo training. Den e grupo ku bo ta train kuné bo ta haña e sense of community. Huntu boso ta train duru i logra tur bo metanan. CrossFit Flamingo ta ofresé un pakete di lès ku yama Fundamentals. Aki bo ta siña tur e tèkniknan pa bo hasi CrossFit. I speshal pa mucha tin Fit Kids. Riba djabièrnè i djasabra tin lès i training speshal dediká pa mucha. CrossFit ta abrí durante siman di seis or di mainta te ku dies or djanochi i den wikènt di ocho or pa un or. Pa mas informashon pasa libramente na Kaya Rotterdam 22 na Hato òf yama 796 40 16. CrossFit Flamingo, Maximize your human potential! Health and Fitness Center Bonaire, situá den sentro di siudat na Kaya LD. Gerards number 6 na e promé piso. Un sitio ku hopi ambiente kaminda bo por train i tene bo kurpa den bon kondishon. Tambe nan ta ofresé diferente training den grupo, manera yoga, zumba, body pump, total body workout, body combat, Kickboxing, aerobics, judo, kickboxing pa mucha i hopi mas. Tin un sortido grandi di mashin ku bo por hasi uso di dje, di cardio i di peso. Pa solamente 55 dòler pa luna bo ta haña e pakete kompleto ku tur kos inkluí. Health and Fitness Center Bonaire ta abrí for di sinku or di mainta nònstòp te ku dies or djanochi. Pa mas informashon yama 796 40 16. Health and Fitness Center Bonaire, where pride is earned and fat is burned. Ok, back, nos ta ahí, nos ta ahí, nos ta ahí back aki den stadion di Kralendijk Bos di Boneiru 94.7. E di dos parti pa di encuentro entre Red Diamonds y tambe United Girls a caba di cuminsa. Nos tin mas o menos uh, un minuut Hungando caba di e di dos tempo. Awor aki ta ekipo di United Girls ta mandando direccion biento contrali y Red Diamonds mandando cu biento na fabor. United Girls ta dilanti 1 sero den markashon i kòrda bo chiki djis aki rato nos tin otro partido despues di esun di e damanan nos tin e partido entre e ekipo di Uruguay enfrentando Juventus. Un tiro liber na favor di ekipo di Red Diamond den momentonan aki. Tiro liber na favor di ekipo di Red Diamonds. Of jugada di fair play, parse no, si, jugada di fair play. Benjamin Enriquez, árbitro principal, jugada di fair play, bala saliendo kinan de Red Diamonds. Saliendo, Daily, Daily, perdiendo bala, pero Red, Red Diamonds ke tu bai den ataque, pero awor si nan ta perde bala saliendo ku e jugador ku ta Arisa. Arisa mas dilanti atacando equipo di United Girls, pero na White ta pasa kita. White ta pasa kita y saliendo duro awor Red Diamonds buscando e bala Nati, e ta lag'e mas patras pa e hungador cu ta Kiona. Bala cu ta sali na banda, e ta bira saque di banda na favor di equipo di United Girls. Saque di banda pa United Girls buscando un forma pa bai den ataque. Ora cu Tifara ta kita e bala. Mas patras White ta remente dilanti. Bala cu ta bounce bai cay den territorio di equipo atacando Red Diamonds. E defensa cu ta Danisha. E portero ta sali. E portero tin e bala den su gobi. Nina, Nani, Nani, Nani ta dal e bala mas dilanti. Rechaso ta bini di parti di hungador cu ta Kiona. E ta bons kai den e area grandi di United Girl. Nan ta tumba e hungador, no tin nada. Arbitro ta duna tiro di skina na Red Diamond. Tiro di skina pa Red Diamonds. Nan ta perdi 1-0. Ora ya tin 4 minuut di di dos tempo. 4 minuut di dos tempo. Red Diamond buscando gol di empate. Bo ta escuchando Bos di Boneiro. Ke narashon ku ta zona te den bo kurason. Bala saka rapidamente Radheimer e cruce ta bin den area desvia sake di gol sake di gol pa United Girls. E gol di United Girls a kai den e prome tempo na di 13 minuut tabata Minjanu Tesun ku a score e gol pa United Girls. Un saludo pa tur nos Facebook friends nan ku ta sigui nos. Bala bek den tereno. E ta bounce. E ta kai serka e hungador Minjanu. Pitazo ta bin di Benjamin Enrique. Tiro liber na fabor di ekipo di United Girls. Bo ta sigui nos a traves di Bos di Boneiru 94.7. Djis aki rato nos tin e partido entre Uruguay y tambe ekipo di Juventus. Juventus. Den otro battle pa e kopa ku tin. Bala ta wordo rechasá di parti di White. Ta bira sake di banda na fabor di United Girls. Saca di banda. Seis minuut nos tin hungando. Bala ku ta bounce, e ta bin, e ta yega serka Nati. Nati, e ta perdiendo e bala ora ku tin otro pitazo atrobe. Tiro liber, nos mira Nati ta kunsumí su so ku su so. Nati ta esun ku ta bai kobra e tiro liber pa Red Diamonds. Red Diamonds, Nati ta dale duru, drentando e bala ta rechasá akinan pa e hungador ku ta dali, saliendo duru Red Diamond, Nati kitando e bala, buskando pa bai den atake, koriendo Nati, ta yega e bala promé, e ta bai laga e hungador, bon Nati ta koriendo, atakando Red Diamond, e ta kanando, drentando, buskando pa drenta den área, E ta kita e hungador fo'i su kurpa. E ta bai tira. E ta tira! Defensa Danisha! Danisha! Ta trese salbashon. Ora el a pasa. Kita e bala fe den peliger. Ora ku Nate a saka un tiru violento. Tiro di skina na favor di ekipo di Red Diamonds buscando e gol di empate. Red Diamonds buscando e gol di empate. Nati mes esun ku ta bai kobre tiro di skina pa Red Diamonds. Tiro e cruce. Ahí nos mira un jugador de United Gold rechazando bala. Esta bin cai cerca. Hungadornan di Red Diamonds. United Girl rechasando peliger ta ketu. Ora ki nan nos ta mira hungador Virgie. E ta cruza den area bou. Kita. Pa Saque di banda. Loshi ta sigui kana ocho minuut. Damanan dunando tremendo futbol. Atacando, coriendo y e hungador no ta bay yega e bala. E bala ta sali na banda. Un bia mas e ta bira saque di banda na favor di United Girls. Djis aki rato ta Uruguay enfrentando Juventus den e parti masculino. Red Diamonds buscando un forma pa bay den atake, buscando e gol di empate. Einan nos ta mira Nuni, Nuni avanzando, entregando e bala na e hungador cu ta Ishma, perdiendo kinan, saliendo. E un ekipo di United Girls atacando, nan ta derumba e hungador. Tiro liber pa United Girls. White rechazando e bala, sacando e bala na banda. Saque di banda pa equipo di United Girls. United Girls tin 1, Red Diamonds tin 0. Bala bek den tereno. Dominá pa United Girl. E cruce ta bin. Kita akinan. Pe hungador White. E ta rechas'é duro dilante. Bala ta bounce. Otro sake di banda. Bo ta sigui nos riba Facebook page di Bos di Boneiru. Y tambe riba YouTube tambe bo ta haña e transmishon. Imagennan dje partido. Wardando ki rato Uruguay enfrentando Juventus. Bala ta den tereno di Red Bull. Red Diamonds. Su piet. Red Diamonds. Tiro liber na favor di United Girls. Tanisha. Tabay hacia tabay tira un cruce te den área, bala ta bounce sali na línea final. Saque di gol. Alan ta entrega e bala na White. White mesora e ta buscando Nuni. Saliendo duro. Saque di banda back den terreno bu Nuni. Tiro liber. E jugadornan di Uruguay a kuminsá hasi nan entrada tambe aki den stadion. Si bo tin nada di hasi bo por bishitá stadion, bo mester sa bo por bin koperá, duna sosten na ekipo di SV Uruguay ku a organisá tremendo torneo pa rekoudá fondo pa planesnan grandi ku nan tin. Un di nan plannan grandi ku ekipo di SV Uruguay tin ta pa yega na nan propio tereno di bala. Ke men bo koperashon ta kontribuí pa un dia SV Uruguay yega na nan propio tereno. Atakando Red Diamonds. Red Diamonds mas dilanti. Nuni ta risibí. Etsoe e ta hizo sori pe banda derecha. Ta cruza bo. Corriendo ki nada. Nati oportunidad di gol. Nati. Nati ta tira. E bala. E bala. E bala. E bala ta den gol! Nati riba un bon cruce di Nuni ta empata e partido na di 13 minuut di dos tempo. Red Diamond ta empata. E cosa que a bira interesante. Awor el a bira interesante mes. E animo ku e juffrouwnan, e damitanan ki ta trece. E celebracion di e gol di Nati tremendo. Ora ku tin un cambio den ekipo di Red Diamonds. Dos hungador ta sali. Nan ta duna espacio na dos otro hungador tambe pa asina drenta den partido pa wak kiko nan por hasi na e partido. Nos wak ta kuater hungadornan ka drenta. Nos tin Mercera a drenta. Wentley Mercera a drenta. Y tambe ki rato e otro hungador tambe ka drenta. Nos bisa bo mesora tambe ta ken a drenta. Tanisha, esaki ta Tanisha mas dilanti. E bala kita. Coriendo kinan ta e hungador cu ta Kiona. Su pase ta cay cerca um, Virgie. Rechazo ta bin di parti di e hungador cu ta Arisa. Rechazo, otro rechazo, atacando Red Diamond. E fanaticonan a cuminsa ta aplaudi e hungadornan, e damanan. Saque di banda pa United Girls. E partido ta empatá ora nos tin 14 minuut. Saliendo riba e banda robes, otro saque di banda. Red Diamond buscando mas gol. Bos di Boneiro 94.7 Treciendo bo prome bia un partido di damas balido pa un trofeo. Paso e ganador djawe noche entre e dos ekiponan di dama aki, e ganador ta gana un trofeo. A toca un trofeo bastante bunita. Nos a mira, nos a mira, mi sa cu Sharita poste e trofeo, no en poste pa bo mira, pero aquí riba e Facebook di Uruguay bo por mira e trofeo cu ta disponibel pa e ganador di e partido aki. Por cierto, nos ta papia di copa, no un trofeo, esaki ta un copa. A la Champions League. Tiro liber na favor di ekipo di Red Diamond. E cruce ta bin den area. Tiro! Wow! E talento que mucha damitanan aki ta mustra ta tremendo. Saque di gol na favor di ekipo di United Girls. E partido ta empatá na unu pa bo ku ta sigui nos via di Radio Bos di Boneiru 94.7. Bala kita akinan pa Tanisha. Dominá pa e hungador Van de Van. Radheimer. Uno pa Red Dimers, uno pa Flamingo. Ora tin un saque di banda. Ke hungador Misha ta bai saca. E ta haciele meimei tereno buscando Nati, autor dje gol di Red Dimer. E rechazo ta bini di parti di Mercera. Drentando kinan, kitando e bala bon te hungador White. White su toque mas dilanti. Corriendo Mercera. Corriendo Mercera. Ta bai yega, ta yega. E ta yega e bala, e ta yega e bala bon, pero e bala ta lora sali. E linea final ta bira saque di gol na favor. Hungador a drenta cu hopi speed. Esaki ta e hungador Mercera, no? Wentley Mercera ta e damita. Demostra un velocidad di F16. Pero jammer ke bala a pasa e linea final, el a bira saque di gol pa e ekipo di United Girls. Uno pa United, uno pa Red Diamond, atacando Red Diamond, rechazo di Tanisha. Ta bini, e ta kai cerca Nati, aki nan nos ta mira e otro atake di bin di Red Dimers. E hungador aki ta e hungador Daly. Nan ta derumbe pero no tin nada e arbitro ta bisa saliendo Tanisha duro. Tanisha nan ta derumba Tanisha. No tin nada e arbitro ta bisa atacando Red Dimer rechazo. Ta bini di parti di Dali. Mercera coriendo tur caminda. Aki nan Tanisha ta ricibi. Tanisha su toque pa Malik. Coriendo aki nan ta White. White. White ta yega e ta gana e bala bon. White. E ta purba na bay laga Malik. Saque di banda pa United Girls. Ora ku tin un hungador di, ta parse nos, laga nos wak ta kua tin un hungador aki. Bisa ami ta ta Nati atrobe, no. No ta Nati, esaki ta otro hungador lesioná. Ora ku tin kambio ta tuma lugá den e ekipo di United. Misha ta sali for dje partido i ta drenta na su lugá. Laga nos wak djis pa un ratu asina aki. E kuater hungador ka drenta na lugar di Misha. Nocento. Jenny Nocento a drenta na lugar di Misha. Gianni. Mientras tin un hungador di Red Diamond lesioná riba tereno. Dice que rato nos ta en partido entre equipo di Uruguay y tambe equipo di Juventus. Keda pendiente pa e partido ahí tambe ta válido pa un trofeo. Den e Battle di Titans, Titans Battle. Y mañan, mañan tin e final tambe di e torneo aki, cual tin dos partido cu ta bay entre e partido di tres y cuatro lugar ta bay entre Young Boys y e equipo di Atletico Flamingo. Y e final ta bay entre Estrella y Real Rincon. Ki mas bo ke? Dos tremendo partido mañana nochi wapa bo ta den stadion di Kralendijk. Atacando equipo di equipo di United Girls de ataque. Buscando manera di porque oportunidad, un tiro de man de portero, eh, portera, keeper, Dami. E rechazo también, e bala ta cai cerca Mercera. Cu ta busca modo di bai de ataque. Saliendo duro, e bala sali, saque di banda. Saque di banda na favor di United Girls. Juventus tambe su hungador a cuminsa haci presencia. Men disa ki rato tambe bo ta haña e partido ey mira. Via di nos live streaming di Bos di Boneiru, bibu y directo. Bos di Boneiru riba Facebook page di Bos di Boneiru 94.7. Uno pa United Girls, uno pa Red Dimers. Bo ta disfrutando di un partido di e damanan. Ora e bala ta den tereno di e ekipo di Red Dimers. Nan ta saliendo. Buscando penetracion esaki ta Nuni. Entregando e bala na Nati. Nan ta sigui core. Nuti ta core. Coriendo duro. Ta e hungador cu ta haciendo Kiona ta purba lanta speed pa yega. E no ta logra yega e bala e ta sali na banda. Sake di banda na fabor di ekipo di Red Dimers. Malika no por domina, bala ta yega back, rechazo ta bin otro saque di banda. E gosa hot aki, Reni. Cosa empatá. Bunita gol di Nati. Bunita cruce tambe. Correcto. Y netamente cruce ta bin di es hungador que saca e bala aki. Cu ta Nuni hace cruce pa Sí. Nati Inga. Malika, e bala ta cerca Nati, e ta perde bala. Saliendo kinan e muchanan di United, dominando e bala bon ta Mercera. Mercera su toque pa Nuni. Nuni Nuni bringando e bala ku Malika. Ma Nuni ketu bai, ta bai laga Malika, ta kaba i meimei tereno, atakando Red Dimers, nan ta buskando di dos gol. E tiru dominá pa e hungador Mercera, pero e ta pèrdè bala akinan ku un muchanan e defensa saliendo duro awor ta Tami. Ora ku tin otro sake di banda. Atacando, ta tumbe un jugador di Fla, di Flamingo, United Girls, pero arbitro ta indica, laga nos mira un saque di banda na favor di Red Diamonds. Desde ki rato nos tin e encuentro entre SV Uruguay y tambe e equipo di Juventus. Esey tambe tin un trofeo pe, no Ryan? Exacto. Titans Battle tambe conoce su trofeo na awenochi. Nos ta papia di trofeo o di copa? Um, copa. Si, copa. Atacando Red Diamonds. Nati. Karchi geel ta bay kai aki. No tin karchi ni wega aki. Sei ta un gat di karchi el si Renio so. Danisha wega koe fe masha ora. Si. No, sei ta Tanisha. Tanisha, Tanisha, bo tin Danisha ku Tanisha. Si, exacto. Tanisha ta un parti medio campo. Pa equipo di United Girls. Tiro liber pa United Girls, e partido ta empatá na uno y si e cosa que keda empatá, si e keda empatá, nos ta bai directamente na penalti, no Ryan? Exacto. Wega ta bin mas tension Nos ta hoor. mira e hungador Nati tambe ta keda leccioná. Ora cu tin cambio ta bai tuma lugar den equipo di Red Diamonds, ta bai sali for di e partido, ta e hungador cu ta Tifara ta sali for di e partido, Tifara Wedefort ta sali, anto nos wak ken a drenta na su lugar cu ta, cu ta Nigeli Sumter a drenta na lugar di Nigeli Sumter a drenta na lugar di Tifara Wedefort. Mientras nan ta atendiendo ku e hungador Nati. Titans Cup. Awe ta Titans Battle. Pa tur e dos partidonan aki tin un kopa disponibel manera di Champions League. Nos a mira E ora bo bisa ku ento e nan e kopa ku nan ta mira ku ta un kopa normal chikí, bo ta bisa no, Adrian a gaña nan. Nos ban Nati ke bala! E ta dale den kurpa dje hungador ku ta Os United Girl buskando pa sali den atake, pero Nuni ta kita e bala. Nuni ta bai den atake, ta entreg'el na e hungador ku ta Virgie. Virgie. Virgie, pero aki nan United Girl ta burbando di armando otro atake. Nan ta perde bala ku White. E White e mucha muher ki ta un tremendo defensa, White. Atakando tiro di Mercera den man dje portero. Su Wentley Mercera ta saka un tiro den man dje portero Nani. Coriendo. Aki nan ekipo di White ta sali ke bala pa ekipo di Red Diamond riba e banda drechi. Su toke mas dilanti. Hinkando e bala aki nan pa e hungador Daly. Ah, Virgie, Virgie. Virgie. Aki nan e otro hungador ta hinkando pes. Ahí si ta e hungador Daly. Otro hugada un poco peligroso, pero e partido ta continua. Ora cu Chiquitin. Esaki otro Chiquitin que drenta cu hopi speed aki. Nos mira e hungador Mercera bringando e bala. Bala ta sali na banda, sake di banda. Coriendo duro. Tiro di skina. No, sake di gol. Bo sa ki mi ta gosta ta e intensidad di e muchanan aki. Bo ta mira ku esun ta hera un bala, e ta sapatea. Bo sa ku bo ta mira ku e gana t'ei, e amor t'ei, e ambiente t'ei pa gana. Anto bo ta bisa tambe mi ta pasa hoy den publico, hende ta bisa mira no asin gaña, tremendo ambiente, tremendo tension, tremendo bala. Publico sigur sigur ta disfrutando e nochi. Anto esei ta importante. Pasobra e muchanan despues por wak bek riba un publico ku a bin wak nunga bala anto ku ta ta satisfecho pa lokual ku nan mira. Malika ta gana e bala pero e ta pèrdè el ekinan ku Daly entregando e na Nati atakando Radimer e pase den área grandi drentando oh Virgie pero e bala rechasá pa e defensa dominá kinan pa e hungador ku ta Scaramouche atacando Red Diamond. Nati ke bala, e entregele back na Mercera. Mercera mas pa tras pa Virgie. Bala kita pa parece nos. Bala bon aki nan. Jongador di United Girls. Un bon pase buta pa Malika. Malika ta purba na bay, pero aki nan Kiona atento ta yega. E ta tene bala bon den tereno. Tereno, Kiona y Sakara wak. Un punti pia meimei tereno pa e hungador cu ta Daly. Daly buscando meimei den circulo central. E ta haña su compañero cu ta entreg'el na Mercera mesora. Mercera bringando e bala ketu bay. E ta dale den curpa den defensa. Nan ta pidi refri pa e fluit, pero refri ta fluit tur e hugadanan. Awor si el a fluit. Nos mira tiro liber na fabor di Red Diamond. Mi kere mucho homennan pa tuma un ehempel den mucho wena aki. Nan ta haña sla, nan ta lanta bek, nan ta komprende ku futbòl ta un contact sport i nan ta keda trankil asina aki sin pusha pechu kontra otro manera ku mucho homennan kada bes nan tin ku hasi bini kar i otro. Tiro liber pa Red Diamonds e partido ta empatá na uno mientras nos tin 20 minuut. Nos mira kuantu minuut nos tin. 30 minuut nos tin riba nos oloshi. Despues aki ta penalti, si e kos keda empatá. White ta rechasá e bala. E ta sak'el na banda. Ayer sin duda ma nos a hasi nos best di trese partido aki purba na nara. Manera nos ta nara e partido di mucha hombernan. Kumesa nos tin ku bai kustumá ku e karanan di e damanan aki. Ku riba distansha for riba distansha nan postura bo por rekonosé nan. Eksakto. Ora ke un tiki kompliká ora bo mira riba distansha. Bo sa hende grandi nos ta tambe bista ta bai un poko atras. Anto pa bo por rekonosé nan riba distansha. No, exacto. Mi ta kere esaki ta un primicio, pero la, si e no, si e no keda seca primicio sonto, tin bin mas oportunidad. Bo ta mira cu nos tambe ta custuma cu e hungadornan Sí. pa asina ekipo narra e wega cu e nombernan mas corecto. Esaki ta algo di cu, cu bo tin cu custuma cune, pero mientras tanto akinan bo ta mirando bon wega. Tanisha ta sali akinan den plan di atake, weg da bal. Bala ketu bay nan ainda. Bala cu ta cay seca Mishanon. Mishanon no por tene bala den y bala ta sali na banda bira un sake di mano na favor di ekipo di Flamingo United Girls. Un pabien na tantu e direktor tékniko di tur e dos ekiponan aki, ku ta Alexi Bloem i tambe Arthur. Arthur. Arthur Mercera, no? Si ku mi ku si, bo sa. Nos wak aki riba, nos tin, nos tin nòmbernan. Percy Prudencia. Ta Arthur. Percy Prudencia ta. Ta yuda pa ku ku MSA ora e muchanan ora e subi vèlt. Otro jugador lesioná riba tereno. Y esas. Sí, e payo tambe Gulu ta subi tereno kinan tambe yudando. Payo tambe ta yuda prácticamente for di den unan. Bo ta mira e ta yuda seke mucha muhénan. E ta duna un asistencia tur kaminda ke por asina ke e duna aporte na futbòl. E mucho payo aki ta un mucha hòmber hopi aktivo. E ta hunga bala. Bo ta mira riba banki ora Vespo tambe sa hunga. Real tambe. Real e ta yuda. Bo ta mira el e hopi bia ta yuda tur e teamnan no. Su kurason ta bati futbòl. A lo menos si e teamnan ta di Rincon e ta yuda nan. Exacto. Si, si. Si e teamnan ta di Rincon Payo ta yuda nan sigur. Payo no, Payo no bisa bo e ta fanátiko di un dje teamnan, e ta fanátiko di tur. Si, fanátiko di futbòl. Fanátiko di futbòl di Rincon, bo tin ku buta Rincon su Si, tras. si. Dia mi mira Payo bin Playa, bin yuda un team di Playa, tin un kos a sosode den Rincon. Bo a komprondé. Mira tambe ku Matias, hopi, hopi, hopi speed na banda pa Flamingo United Girls yudando Bloemey. Bala rechasá pa Red Diamonds. E ta kai cerca defensa di United Girls saliendo kinan ta Tanisha. Tanisha ta kita dos fo'i su curpa pero e ta perde bala ora cu bo ta haña te hungador Ishma. Awor ta perde bala saliendo ta Nuni. Sí, Nuni. Nuni den atake pa ekipo di Red Diamonds. Pero fuerte parti defensivo di ekipo di United Girls. Nos ta yegando 34 minuut. Un minuut mas nos tin pa bai. Kaba nos bai mira tiro penalti. Tiro di penalti. Si e Cuánto kos keda minuut empatá. falta? Un minuut, sí. Un minuut falta. Ah, wel, bo tin un plan di atake aki. Kisas un sake di banda mes e ta así. Un sake di banda na fabor di ekipo di Red Diamond. Net den ultimo minuut aki. Ta net un minuut pa nan por hasi e diferencia. Dje partido awe nochi ta bira un partido sumamente interesante si Red Diamond bai ke victoria ne minuut aki. Por ta pone mi corda riba un tremendo partido di Champions League. Bo comprende. Bala rechasa. E ta kai cerca e hungadornan di Red Diamond ora cu tin hungador Mercera na suela pero e ta lanta riba mesora. Red Diamonds buscando e atake. Nate aki na Marike, Manike, Manike di ekipo di United Girls bala rechasá di parti di e defensa. Otro hungador na suela atrobe di Red Diamonds. Mientras riba nos oloshi, 35 minuut, 70 minuut a yega ke men di e partido ta empatá na uno tur kosta den man di e árbitro Benjamin Henrique. Nos sa ki nos a hasi nos best pa trese e partido aki. Ba disfruta, kisas no a kustumbrá dje narashon ku bo a kustumá kuné, di e manera ku bo a kustumá kuné, pero riba nos Facebook page bo por a sigui e partido. Atakando Red Diamonds den e último minüt. E toke patras pa Nuni. Nuni di takoncito, e mes ke bala mas patras e ta e hungador ku ta Mercera. Mercera entregando e bala bek na Nuni, e tin ku krusa. Nuni ta bai krusa. Nati tei e tiro di Nati, e ta swing repa, e bala ta yega serka Daly. Daly ta domina pa Red. Diamers su pase patras pa Kiona, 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 pero de defe Mari, Manique, Manique ta pasa kita e bala, pero e peliger ta ketu bai ora ku e bala ta wòrdu rechasá sali na banda. Sumter ta esun ku ta bai hasi esaki pa ekipo di Red Diamonds presionando ketu bai. E bala buta akinan, kita pasa aki? Bandera bai laira. Esaki e bala ta mal saká. Nan ta buta e bala awor na fabor di United Girls. Na fabor di United Girls. Benjamin Henriquez ta wak su oloshi. E ta wak su oloshi y ta bai bira e ultimo hugada. Awor awor e por para e wega nos ta pidi ta pidi e hungador pa saka e bala no tiro liber. Sí. Awor el a indica sake di banda. Sí, sí, sí. Bira tiro liber y su kere ta ultimo hugada esaki ta bai ta. Pa nos bai pa e parti di penalti pa wak kua de dos ekiponan ki ta bai ke kopa. Kopa di manera Champions League. Chiki o grandi pero su forma ta manera di Champions League. Exacto. E bala ta cerca, un jugador di Red Diamonds ketu bai presionando, perdiendo e bala awor. Ku United Girls ora ku un bia mas Red Dimers ta purba na bai den atake. E pase meimei tereno, Nuni ta domina bon. Tremendo hungador Nuni pa Nati. Nati, Nati ta kap, perdiendo e bala. Nati na suela un bia mas ku doló. Arbitro no ta pita. Awor ta derumba e hungador Manique. Tiro liber pa Manique. Nos ta mira Nati ta rabia bamea. No, bo sa ki mi ta gosa? Bo sa ora e homber rabia nan tin otro forma e muchu wea ke rabia, bam man, da luña gaga nan bai. No, master homber, ki ta tremendo. Awor Nati ta hisa su meya bek. Ryan, nan no tunga ku ben ben beskar? Si, esaki mester ta obligatorio. Yeah. Su parce mi ku Nati mi tin ben beskar. Tremendo hungador, jugada di aki nan di e hungador. Nan ta derumbe arbitro, nan ta bisa no, no, nada, den break e bali ta. Ora ku Daly ta gana e bala, e ta lag'el pa Nuni. Nuni ta bai den atake, su pase dilanti, domina bon pa Danisha. Kita aki nan atakando United Girl. E pase rechasa di parti di defensa Kiona. No, esei no ta Kiona no. Pitazo. Ta kua e hungador? E hungador e vrouw ei El a tremendo. drenta, el a el a e ta gana algun bon hugada, anto pa su postura bo por bisa e ta kore hopi duru tambe Randy. Mi ta bisa bo tremendo hungador. Number, ki number ta dieskuater no no? No, dieseis e ta. Dieseis. Jenny. Te mas abou. Gianni. Gianni, Inocente. Gianni. Gianni Inocente. El a keda lesioná. No, pero aki nan tambe mi ta duda paso na mi parecer toch nan serie den dos cu mi lo bisa bo sa ta un gada di free kick na su favor. Si, si, si. Nos ta yama esei hugada di obstruction. Si, bueno ora ey pero ya nos El a mira. a haci un hugada individual bunita. Aki den tambe, ki ba kere ku den wega di damanan aki tambe nan ta manda nan otro bai kumpra pan sin sen. Exacto, exacto. Awor ta un sombrero manda bai kumpra pan sin sen. Bos di Boneiru 94.7, treciendo bo pa prome bia un partido di damas. E no a bai manera nos oyentenan a custuma ke narracion, pero nos a sa di trecele pa bo pa prome bia si y bo por a sigue imagennan riba e Facebook page di Bos di Boneiru ku nos a komprende ku ta tin basta basta fanatiko a sigui nos. Nos a klòk riba un shen tantu na e segun mi no. Na dado momento ta hasta 170 y pico ta bay. 170 y pico. Mira ta yega ora mi tambe ta Sigur. 175, 170 y pico hende a mira e partido aki via di e e Facebook page di Bos di Boneiru. Anto henter Boneiru a scuchele via Radio Bos di Boneiru 94.7. E narracion cu ta zona te den bo curason. Ora WRT bo sa caba. E partido ta bay continua. E veld aki ta nos pista, homo. Cuando? 190 nos a yega awor aki, Randy. 190, ke e kos grandi. Kòrda share nos Facebook page pa rònt mundu mira. Kisas bo por maña e scoutnan ta sigui e partidonan aki i nan por wak den e damanan aki algun talento ku na Boneiru tambe tin. Pitazo final! I nos kit fe riba nos Facebook page pasobra awor nos ta bai mira pa prome bia e damanan bai tira pinalti. Exacto, e koke bira algo tremendo aki, e tension ta bai tei, mi ta kere awor ke e publico mes ta punta ta kita bai sosode. Ke men. Nos ta bai wak ta kon e tiramento di pinalti dje damanan aki ta. E damitanan aki ka duna tremendo exhibicion di futbol laga nos bisa. Pa prome bia bon organisá di tur dos ekipo Ryan, tur dos ekipo bon organisá, nechi i uniformá i tambe riba tereno tambe bo tabata mira algun hugadanan magistral di tantu tur e dos ekiponan aki, e hungadornan talentosonan ku nan tin, sigur un Nati, un Nuni, di otro un banda un Danisha, Tishani, ta Tishani? Tanisha. Tanisha, Tanisha. E porteronan sigur, e keepernan tambe, tur dos banda tremendo. Algun hobencita tambe manera e hoben Mercera tambe ke drenta. Basta tur a demostra ku nan tin futbol na kurason i nan ta praktik'é ku meta, un meta pa desaroyá i bira un gran hugador den futuro. Ryan. Sí, mi ta kere esaki sigur ta un trem, ora bo mira e resultado tambe, apesar ku bo por bisa na persentashe bo ta kohe por ta un 55 versus 45 na fabor di Red Diamonds, e partido ta ta un partido bon bringa. Na dado momento bo por bisa e para bai tur dos banda, pero e empate na final aki mi ta kere ta un empate ku ambos ekipo despues di train Prepará pa esaki por ta satisfecho kuné. Ora bo bai pinalti, esaki ta un wega tambe. Naturalmente, bo tin un stadion ku mas ku doshen hende sintá den dje awor aki. Bo ta pensa, ey, e e preshon tambe ku tin riba kada un di e hóbennan ku awor ke pa bai tira pinalti. Despues un wega, promé bia asina ki un stadion yená pa wak nos muchu hende hunga bala. Ke men, un preshon tremendo riba kada un di e hungadónan awor aki mientras tanto ku nan ta deliberando ta e parti di pinalti. Ta ken ta bai number un, ta ken ta bai number dos. Kisas tur ta bisa mes amun ke bai number un. E raya wak, lami, lami, laga nos ta sincero, franco y bisando e berdad manera ke ta. Awe e torneo di Titans Cup di SV Uruguay a marca e historia. Exacto. Prome partido di mucha muhe balido pa un trofeo, un copa, anto dilanti un publico Ku bo por bisa, esaki a wòrdu ta bai skirbí den buki. Eksakto, eksakto. Un partido di futbòl di damas ku doshen piku hende den stadion aki, kunta mas, pa mira e partido aki ta algu hopi grandi pa e damitanan aki ku nan por keda kòrda ku un dia nan a hunga futbòl rib den stadion nashonal di Boneiru, bálido pa un trofeo nan a hunga dilanti un públiko. Ku ta wak e wega aki tambe. Anto boso a kita great, mi ta gosa kon kada un di nan ta kòrta nan partinan, despues anto share riba nan Facebook page. Kamba nos mester prepará tambe pa mañan e parti di Voz di Boneiru su parti di transmishon lo bai wòrdu di share di kada un di e muchanan ke trobe, anto di kòrta nan e hungadanan ku nan hungadanan preferí. Hopi bia ta e gol bo ta mira ku nan ta keda ripití, pero awe ta bai tin pinalti tambe ke men ta hopi kos tin di share awe sigur sigur ke men prepará. Pa nos bai, ya caba e muchanan ta canando biniendo medio de lijn akinan. Esaki sigur sigur ta bai ta un tension grandi. Anto prepara asina aki pa mesora mesora nos ta cla pa entrega e premio pa sigui cu e siguiente partido mesora. Corecto. Hay hungadornan tumando posicion den e circulo central. Nos bai wak ta cua ta e cinco hungadornan cu lo wordo a wordo scoge pa tira e prome sinku pinaltinan pa nan ekipo. Pa asina pa nos wak kua ta bai ku e viktoria awe nochi. Manera Ray a bisa bo, e muchanan djawendia ku nan iPhone, nan telefòn, sigur sigur lo bai subi Facebook page di Bos di Boneiru pa nan por kòrta algun hugada ku nan a hasi durante di e partido, pa asina post e riba nan mes wall, pa asina E bira algu rekordatorio pa nan pa historia di un dia ku nan a hunga. Bo por bisa e promé final den historia di futbòl di mucha muhé na Boneiru. Eksakto, anto na unda bo wak e Reni? Atraves di Facebook page di Bos di Boneiru 94.7 den e torneo organisá pa SV Uruguay, Titans Battle. No, master, master. Mi ta kere esaki, mi ta kere e tipo di kosnan aki asina aki. Anto bo sa kita dushi Randy ku nos ta na un pais awor aki liber di corona ku nos por disfruta ainda. Apesar ku bo ta mira for di djayer a kaba outoridatnan a yega i nan a kontrola pa stadion e aglomerashon no ta muchu riba otro. Nan a reparti e gruponan asina aki bisa nan plama pero Boneiru no ta laf. Boneiru ta un pais dushi i awor aki Boneiru ta e paraiso den Caribe pa biba na dje corona free i nos ta disfrutando tur dia asina ki den nos eventonan tin softball pero akinan tin futbol no tremendo. Nos ta mira Ku kinan. otro palabra nos por bisa si bo tin gana di bin Boneiru, si bo tin gana di bai ku vakashon, pone Boneiru riba bo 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 hinka Boneiru den bo plan, pero zorg pa bo no tin corona. Exacto, zorg pa bo controla. Bo ta mira mesora kinan segun mi e partimento di tos lo bai, nan lo a wak ken a tos, ken a gana. E prome, e prome persona ku ta bai tira pinalti Ta bini di e parti di e banda di Flamingo. E ta bai ta Danisha Martijn, yu di Rulian Prem Martijn, un ex futbolista di halt di klase masha alto mes con bala na Hulanda tambe. Ke men ban wak akinan e tenshon tei. Dami dami para den gol ta para si niki kompleto. Mi ta kere awe nochi sigur sigur tabla lo bai bula akinan den stadion mientras tanto ke muchanan ke ta prepara pa subi riba tereno siguiente hunga bala. Danisha ta kla. Nami tambe ta kla. E prome penalti pa United Girls. Fanaticonan tur ta atento, entusiasma. Wardando pitazo di Benjamin. Enriquez e pitazo tey Danisha ta bini e tiro e tiro e bala e bala e bala e bala e bala e bala ta den gol! Uno e prome penalti bon cobra pa United Girls y awor nos ta bay a Daly. Tende ki Esaki ta bisa buchi bay ku esey pa mi mira awo. Huki huki Danisha Awor nos ta Martijn ta mira manda e nos ta kos. bay a Sardeli Winklar. Sardeli ke mester ta mi famia wa. Ay ta hopi Winklar tin. Tur Winklar na Boneiru ta famia. Puntra Obi bo ta wak. Puntra Goyito bo ta wak. Sardeli Winklar ta tras dje bala. Anto den gol. Ta Tami. E tiro! Bala ta den gol! Reni. Mi ke men, si ayera nos a mira un penalti tira, mi ke men, tin par di hende tin ku bin tuma les. Korekto. E wega di penalti ta empatá na unu. Flamingo ta esun ku ta bai promé a hinka su promé gol. Despues Vespo Red Diamonds ta hinka nan di nan ku promé gol tambe. Awor ku nos ta bai pe di dos penalti. Esaki ta Arisa. Arisa ta kla. Arisa ta tira. Bala ta den gol! Tiene muchanan ki ta tirando penalti perfecto. No, tremendo, tremendo. E ko e tension, mi mes ta sinti e tension sinta aki nan anto bo sa de kua banda ku ta e por bai. No, no, no. Echt waar, sin gaña, manera bo ta bisa Rene, esaki ta un primisio, pero un primisio ku a kuminsá ku un éksito. E di dos penalti pa ekipo di Red Diamonds ta bai wordo Nuni, Nuni, Nuni ta bai tira e penalti aki, Nuni. Nuni su nomber ta Noelia Emerenciana. E tiro, e bala ta den gol! Noelia tambe ta score su gol. Nos ta empatá na dos den tiro di penalti. Interesante cosa ki ta birando Ray, interesante. Hopi interesante. Mi, mi ke bai mira e emocion di ekipo ganador. Exacto. Guarda camarana mena shot pa mi e emocion di ekipo ganador. Nou nos ta kla pa ki rato pa nos mira emocion. Emocion e alegria cerca e ekipo ganador. 225 hende tune in pa mira e serie di final di kinan awe nochi entre Flamingo United Girls y Vespo E Red próximo Diamonds. hungador ta Tanisha. Tanisha Alberts. Tanisha ta kla. Tanisha ta bin. Tanisha ta tira. Bala, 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 bala ta den gol! Di tres pa penalti perfecto tira pa United Girls. Awor ta toca turno na Red Dimers. Esaki ta e hungador cu ta Akira. Akira Cecilia. Akira Cecilia ta bay cobra e penalti aki pa su ekipo Red Dimers. Red Dimers. Oportunidad pa empata bek. Akira Cecilia. Ega ta 3-2 ganando ekipo di Flamingo. Akiria Cecilia. Drechando su bala. E ta dal dos tres stap patras. E ta kla. E ta tira den man dje portero. Nani. Ai ai ai. E preshon ku tin riba e hungadó ku ta kanda bin awor aki. Bo ta wak na su kara, el a tene su kabes awor ei. Paso awor aki tur preshon ta riba bo. Korekto, e di kuater penalti pa United Girls. Esaki ta e hungador Tami, no, esaki ta Mishanon. Mishanon, si. Mishanu, mi ta mira. Mishanu, Mishanu. Si. Mishanu. Mishanu Morcelia. E ta kla. E ta autor dje gol di prome gol awe nochi. Awe ta bin ku su penalti den man dje portero! Dami, Dami! Dami bala mes. Dami ku e bala tene masha duru mes, Ryan. Dami a ku e bala tene masha duru mes i oportunidat ta e atrobe pa Red Dimers empatá. Exacto. E di kuater penalti di Red Dimers, nan tin ku empatá. Si no e kos ta bira ferfelu, Ryan. Exacto. E esaki ta e hungador ku ta e hungador ku ta Virgie. Virgie Vissers. E ta kla. No, mi ta kere ta na su Nani lugar. tambe ta kla. Wardando e pitazo, e pitazo ta bini. E pitazo ta bini. E pitazo ta bini. E tiru! Bala ta den gol! Red Diamond ta empata! E ta birando interesante. E awor esaki ta e hungador. Esaki ta e hungador Nocento. Gianni Nocento. Tirando di sinku penalti. E ultimo penalti. Wega Den ta e empatá rondo na kuater. aki. E partido ta empatá na kuater. No, no, barato. 3-3, 3-3, sorry, 3-3, 3-3. 3-3, korekto, 3-3. Esaki ta di sinku penalti pa ekipo di United Girls. Tur hende ta riba pia, wardando e tiro di Nocento ku ta Gianni. Gianni ta kla, Gianni ta bin, Gianni ta bin, e tiro! Portero ta gana e bala! Portero ta gana e bala, to Wa Nati ta Nati na ta bai turno. sacudi man, pasobra e sa sigur ku ta bin ka gol. Nati! Ai, ai, ai. E kosnan ta den pia, pa gol di viktoria ta den pia di Nati. Nathaniela Emerenciana. El a hañ'é, el a empaté na unu, awor e tin e den su pianan p'e bai p'e duna su ekipo e viktoria. Nati. Emerenciana, Nathaniela. Nathaniela Emerenciana. Ta yu di Pui? Ryan ta yu di Pui? Yu di De Puy. De Puy ta esun ku a para e penalti ta yu di De Puy. Esun ku ta bin hinka awor aki ta yu di De Puy. Kimen yu di De Puy nan ta bay hinka victoria awe. No, De Puy tin henter un team di futbol. Ay para ke tomo. Nati ta kla, Nathaniel Emerenciana e ta posiciona, e tiru, e tiru, e bala, e bala, e bala, e bala ta den gol! Ke partido di e damitanan! Ke partido di e damitanan! Red Dimers ta titula kampion di e Battle of the Titans. I sigui disfrutá. Mientras ki rato nos ta bai pa e kasnan komersial pa nos bin ku e partido entre SV Uruguay i tambe ekipo di Juventus. Bo mester di un transporte responsabel i konfiabel? Bus AB 27. Autobus AB 27 ta transportá bo rònt e isla di Boneiru, hibando bo kaminda bo mester bai. Nan number di kontakto ta 700 31 41. Ora nos ta papia di transporte di persona na Boneiru, ta Autobus AB 27. Hombo, masha dia mi tin gana di come un dushi ice cream man. Ice cream di ki sabor bo ke comentó compadre? Pasobra bo pensa sabornan bon ta lover sa ice cream tin nan. Mira aki, vanilla, cherry brandy, rum raisin, vanilla pecan. Taya no mester bai compadre, taya tin e sabornan di ice cream masha dushi me. Kon sa si kore pa yega do? Drenta kaya Simon Bolivar bai pariba. Kasi na final bo ta haña lovers ice cream compadre. Masha masha dushi mes. Bo mesa abo ke shon ta pleita bo san ke drecha lovers, bo sa ta make love trankilo suavecito. Bo ke saboriá un kuminda krioyo? Awèl ta na Otorcha Bar Restaurant bo mester ta. Pa tur bon plato krioyo, Otorcha Bar. Pasa asina un bishita na Kaminda di Bai Ambuana. Pa pedido bo por yama 780 26 72. Otorcha Bar en Restaurant. Hey Sharit, bo sa kua pato usa landa? Sapatu no, haha, pero e sapatu aki si sa landa compadre. Bon tende di Mi Sapatu BV, e negoshi nobo nobo ku ta bai regla awa pa tur kunukero aki na Boneiru. Problema di awa pasa pa olvido ruman, pasobra Mi Sapatu BV a bira realidat. Ku nan telefon tres bia shete sinkuenta diesdos. Yama nan, asuntu di awa mira ki a pasa pa olvido, di kuenti nan trese awa, bestia nan ta ku set ku kone. No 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 no, awor aki ta Mi Sapatu BV. Hahaai! Kampion! E pato aki si sa lanta! Val Green Granite Countertops, Bo ta renobando bo kushina, baño òf trahando e kas di bo soño? Awèl skucha bon! Walter Valverde tin e countertopsnan di kalidat pa ofresé bo i di diferente koló i modèl. Ku nan servisio profeshonal, bo hogar ta keda lusi. Pa mas informashon, yama 701, 04 13. Valgreen ta situá na Kaya Tonio 16. Valgreen Granite Countertops, the rock solid choice. Amo ke koi covid 19 ki amo Cruz ta bou amo Cruz ta bou ta un bon supermercado bo tin mester compadre un bon supermercado ku ta bende kos barata na prijs razonabel kaminda ku bo ta sali ku un saku bo sali dos tres saku abo ta kua awo ta winchun supermarket no na kaya Tintorero no uno no mira ki nan ta bende tur tipo di comestibel ruman Bo mester skei di djente, bo mester pasta di djente, bo tin mester tambe di kiko mas, kiko mas bo tin mester? Bo mester lechi pa yu, bo mester tambe, bo mester pampers, ku tur eseinan? A Winchun Supermarket, Winchun Supermarket, ku nan telefon 717 7178, Winchun Supermarket ruman, ban pa nos bai. Bo ta buskando un paña dèftig kombiná ku su karson i sapatu? Awèl nos ta rekomendá bo pasa na Kamanto New Fashion. Situá den sentro di siudat na kaya LD Gerards number ocho, nan tin un sortido grandi di blusa, t-shirt, polo shirt, karson largu i kòrtiku, faha, tas, kèts, sapatu i hopi mas pa dama i kabayero. Pa mas informashon, tuma kontakto na telefòn 717, 42 43 i like nan riba Facebook. Kamanto New Fashion. Homber, mi tin gana di come algo diferente, amo. Algo diferente? Ki bo ke come anto? Bon tende di Malas Catering. Malas Catering ta kiko esei tanto? Malas Catering ta keda na subi di Norte Saliña no. Esta dushi cuminda Surinam, compadre. Anto ku bo gusta pica ta gol. Bo sa no ku nan ta ofrece bo bami, nasi, moxi moxi, roti, masha dushi me. Eso si compadre, mi boca ta kore awa aki kaba. Hasi lie pa no bai, hasi lie pa no bai. Ma Malas Catering, number di telefon, 782 1586. Esta dushi, pica pa drenta, pica pa. Bo sa kaba di Optica Class? Ekspertonan ku aña di eksperiencia i teknologia moderno ta duna bo servisio optimal i ta kontrolá bo wowonan pa rekomendá bo e mihó brel di solo na midí. Brel di solo pa bisti riba brel di bista, lens di koló na midí. Optica Class tin akuerdo ku ZVK. Lugá di parker no ta un problema. Orario di servisio ta djaluna pa djabièrnè di ocho or pa diesdos or i di dos or pa seis or. Optica Class ta abrí riba djasabra dunando servisio di mitar di nuebe te mitar di unu. Pa mas informashon yama 717 04 55. Optica Class, we are more than a good optic. Fruteria Union, e nòmber ta papia pa su mes. Nan ta ofresé un asortimentu grandi di fruta i bèrdura tropikal, fresku i na un preis rasonabel. Tambe un variashon amplio di produkto di uso i konsumo. Fruteria Union ta habrí di djaluna pa djabièrnè di ocho or di mainta te ku diesdos or i di tres or te ku ocho or djanochi. Djasabra di ocho or di mainta sin stòp te ku ocho or djanochi. Djadumingu nan ta ofresé e special di siman ku ta pan di fòrnu kayente i sabroso i ta habrí for di ocho or di mainta te ku un or di mèrdia. Fruteria Union ta keda na Kaya Emerenciana. Teo's Catering, situá na Tera Kòrá, tin kumindanan delisioso pa ofresé bo. Tambe nan tin e servisio di catering pa bo fiesta, evento òf loke sea. Hasi bo pedido na 717 88 33. Teo's Catering. Pòmp Stashon Rincon ku e sistema nobo i moderno pa bo tènk bo outo i no laga suèrte pasa bo voorbij. Kumpra bo number pa bo ta den na kantor di number Pavo Real, situá rònt Boneiru. Titans Cup 2020 ta yega na bo pa kortesia di Body Fit Bonaire, CrossFit Flamingo i Health and Fitness Center Bonaire pa un mente, kurpa i bida salú i den bon kondishon. Body Fit Boutique Fitness Studio, e gym mas nobo i profeshonal aki na Boneiru a kaba abri su portanan na Kaya Carlos A. Nicolaas 3, kaminda bo por gym den un ambiente relahante i den aire akondishoná. Tambe Body Fit ta ofresé servisio pa hasi body scan. Ku esaki bo por midi bo kurpa, múskulo, vèt i postura. I a base di e informashonnan aki ta traha un fitnessplan speshal pa bo. Tambe BodyFit ta duna nutrition advice. Bo por train bo so, akompañá pa un personal trainer òf den grupo. Si bo ta rekuperando di kualke lekshon òf operashon, ta importante pa bo mèldu esaki pa bo haña e guia profeshonal ku e personal trainer di BodyFit ta ofresé. Ademas nan ta duna masashi sumamente relahante. Si bo ke regalá un persona un trip pa Bodyfit, bo por hasi esaki kumprando un kadou bon. Bodyfit ta abrí durante siman di seis or di mainta pa dies or djanochi, riba djasabra di ocho or pa un or i djadumingu nan ta será. Pa mas informashon yama 796 40 16 òf pasa libramente na Kaya Carlos A. Nicolaas 3, Body Fit Boutique Fitness Studio. CrossFit Flamingo, e úniko establesimentu aki na Boneiru kaminda bo por hasi CrossFit den airu liber i ku un bista spektakular riba laman. Bo sa kaba kiko ta CrossFit? Awèl laga mi bisa bo, CrossFit ta un kombinashon di training di forsa i di kondishon, un lifestyle kompleto kaminda tur bia bo ta push bo mes pa saka e máksimo di bo training. Den e grupo ku bo ta train kuné bo ta haña e sense of community. Huntu boso ta train duru i logra tur bo metanan. CrossFit Flamingo ta ofresé un pakete di lès ku yama Fundamentals. Aki bo ta siña tur e tèkniknan pa bo hasi CrossFit. I speshal pa mucha tin Fit Kids. Riba djabièrnè i djasabra tin lès i training speshal dediká pa mucha. CrossFit ta abrí durante siman di seis or di mainta te ku dies or djanochi i den wikènt di ocho or pa un or. Pa mas informashon pasa libramente na Kaya Rotterdam 22 na Hato òf yama 796 40 16. CrossFit Flamingo, Maximize your human potential! Health and Fitness Center Bonaire. Situá den sentro di siudat na Kaya LD Gerards number 6 na e promé piso. Un sitio ku hopi ambiente kaminda bo por train i tene bo kurpa den bon kondishon. Tambe nan ta ofresé diferente training den grupo, manera yoga, zumba, body pump, total body workout, body combat, kickboxing, aerobics, judo, kickboxing pa mucha i hopi mas. Tin un sortido grandi di mashin ku bo por hasi uso di dje, di cardio i di peso. Pa solamente 55 dòler pa luna, bo ta haña e pakete kompleto ku tur kos inkluí. Health and Fitness Center Bonaire ta abrí for di 5 or di mainta non-stop te ku 10 or djanochi. Pa mas informashon, yama 796 4016. Health and Fitness Center Bonaire, where pride is earned and fat is burned. Titans Cup 2020 ta yega na bo pa kortesia di Body Fit Bonaire, CrossFit Flamingo i Health and Fitness Center Bonaire. Pa un mente, kurpa i bida salú i den bon kondishon. Bo mester di un transporte responsabel i konfiabel? Bus AB27. Autobus AB27 ta transportá bo rònt e isla di Boneiru, hibando bo kaminda bo mester bai. Nan number di kontakto ta 700 3141. Ora nos ta papia di transporte di persona na Boneiru, ta Autobus AB27. Hombo, masha dia mi tin gana di come un dushi ice cream, man. Ice cream di ki sabor bo ke come anto, compadre? Pasobra bo pensa, sabornan bon ta lover sa ice cream ki nan. Mira aki, vanilla, cherry brandy, rum raisin, vanilla pecan. Taya no mester bai, compadre. Taya tin e sabornan di ice cream masha dushi me. Con sa si core pa yega to? Drenta Kaya Simon Bolivar bai pariba. Casi na final, bo ta e Lovers ice cream, compadre. Masha, masha dushi mes. Bo mesa, abo ke shon ta pleita, bo san ke drecha Lovers. Bo sa ta make love trankilo, suavecito. Bo ke saboriá un kuminda krioyo? Awèlta na Otorcha Bar Restaurant bo mester ta. Pa tur bon plato krioyo, Otorcha Bar. Pasa asina un bishita na Kaminda di bai Ambuana. Pa pedido bo por yama 780 2672. Otorcha Bar en Restaurant. Hey Sharit, bo sa kua patu sa landa? Sapatu no, haha, pero e sapatu aki si sa landa compadre. Bon tende di Mi Sapatu BV, e negoshi nobo nobo ku ta bai regla awa pa tur kunukero aki na Boneiru. Problema di awa pasa pa olvido ruman, pasobra Mi Sapatu BV a bira realidat. Ku nan telefon tres bia shete sinkuenta diesdos. Yama nan, asuntu di awa mira ki a pasa pa olvido, di kuenti nan trese awa, bestianan ta ku set ku kone. No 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 no, awor aki ta Mi Sapatu BV. Hahaai, kampion! E pato aki si sa lanta. Val Green Granite Countertops. Bo ta renobando bo kushina, baño òf trahando e kas di bo soño? Awèl skucha bon! Walter Valverde tin e countertopsnan di kalidat pa ofresé bo i di diferente koló i modèl. Ku nan servisio profeshonal, bo hogar ta keda lusi. Pa mas informashon, yama 701, 04 13. Val Green ta situá na Kaya Tonio 16. Val Green Granite Countertops, the rock solid choice. Amo ke koi Covid 19 ki amo Cruz ta bou amo Cruz ta bou ta un bon supermercado bo tin mester compadre un bon supermercado ku ta bende kos barata na prijs razonabel kaminda ku bo ta sali ku un saku bo sali dos tres saku abo ta kua awo ta Wing Chun supermarket no na kaya Tintorero no uno no mira aki nan ta bende tur tipo di comestibel ruman. Bo mester skei di djente, bo mester pasta di djente, bo tin mester tambe di kiko mas, kiko mas bo tin mester? Bo mester lechi pa yu, bo mester tambe, bo mester pampers, ku tur eseinan? A Wing Chun Supermarket, Wing Chun Supermarket, ku nan telefon shete uno shete, shete un shete ocho, Wing Chun Supermarket ruman, ban pa nos bai. Bo ta buskando un paña dèftig kombiná ku su karson i sapatu? Awèl nos ta rekomendá bo pasa na Kamanto New Fashion. Situá den sentro di siudat na kaya LD Gerards number ocho, nan tin un sortido grandi di blusa, t-shirt, polo shirt, karson largu i kòrtiku, faha, tas, kèts, sapatu i hopi mas pa dama i kabayero. Pa mas informashon tuma kontakto na telefòn 717 42 43 i like nan riba Facebook, Kamanto New Fashion. Homber, mi tin gana di come algo diferente, amo. Algo diferente? Ki bo ke come anto? Bon tende di Malas Catering? Malas Catering ta kiko esei tanto? Malas Catering ta keda na subi di Norte Saliña no. Esta dushi cuminda Surinam, compadre. Anto cu bo gusta pica ta gol. Bo sa no cu nan ta ofrece bo bami, nasi, moxi moxi, roti, masha dushi me. Eso si compadre, mi boca ta core awa aki caba. Haci lie pa no bay, haci lie pa no bay. Ma Malas Catering, number di telefon, shete ocho dos, diesinco ochenta i seis. Esta dushi, pica pa drenta, pica pa. Bo sa caba di Optica Class? Expertonan cu aña di experiencia y tecnologia moderno ta duna bo servicio optimal y ta controla bo wowonan pa recomenda bo e miho bril di solo na midi. Bril di solo pa bisti riba bril di bista, lens di colo na midi. Optica Class tin acuerdo cu ZVK, lugar di parkeer no ta un problema. Horario di servicio ta djaluna pa djabierne di ocho or pa diesdos or y di dos or pa seis or. Optica Class ta abri riba djasabra dunando servicio di mitar di nuebe te mitar di unu. Pa mas informacion yama shete unu shete, sero kuater, sinkuenta i sinku. Optica Class, we are more than a good optic. Fruteria Union, e nomber ta papia pa su mes. Nan ta ofresé un asortimentu grandi di fruta i berdura tropikal, fresku i na un preis rasonabel. Tambe un variashon amplio di produkto di uso i konsumo. Fruteria Union ta habrí di djaluna pa djabièrnè di ocho or di mainta te ku diesdos or i di tres or te ku ocho or djanochi. Djasabra di ocho or di mainta sin stòp te ku ocho or djanochi. Djadumingu nan ta ofresé e special di siman ku ta pan di fòrnu kayente i sabroso i ta habrí for di ocho or di mainta te ku un or di mèrdia. Fruteria Union ta keda na Kaya Emerenciana. Teo's Catering, situá na Tera Kòrá, tin kumindanan delisioso pa ofresé bo. Tambe nan tin e servisio di catering pa bo fiesta, evento òf loke sea. Hasi bo pedido na shete unu shete, 88, 33. Teo's Catering. Pòmp Stashon Rincon ku e sistema nobo i moderno pa bo tènk bo outo i no laga suèrtè pasa bo voorbij. Kumpra bo number pa bo ta den na kantor di number Pavo Real, situá rònt Boneiru. Titans Cup 2020 ta yega na bo pa kortesia di Body Fit Bonaire, CrossFit Flamingo i Health and Fitness Center Bonaire pa un mente, kurpa i bida salú i den bon kondishon. Body Fit Boutique Fitness Studio, e gym mas nobo i profeshonal aki na Boneiru a kaba abri su portanan na Kaya Carlos A. Nicolaas tres, kaminda bo por gym den un ambiente relahante i den aire akondishoná. Tambe Body Fit ta ofresé servisio pa hasi body scan. Ku esaki bo por midi bo kurpa, múskulo, vèt i postura. I a base di e informashonnan aki ta traha un fitnessplan speshal pa bo. Tambe BodyFit ta duna nutrition advice. Bo por train bo so, akompañá pa un personal trainer òf den grupo. Si bo ta rekuperando di kualke lekshon òf operashon, ta importante pa bo mèldu esaki pa bo haña e guia profeshonal ku e personal trainer di BodyFit ta ofresé. Ademas nan ta duna masashi sumamente relahante. Si bo ke regalá un persona un trip pa BodyFit, bo por hasi esaki kumprando un kadou bon. BodyFit ta abrí durante siman di seis or di mainta pa dies or djanochi, riba djasabra di ocho or pa un or i djadumingu nan ta será. Pa mas informashon yama 796 40 16 òf pasa libramente na Kaya Carlos A. Nicolaas 3, BodyFit Boutique Fitness Studio. CrossFit Flamingo, e úniko establesimentu aki na Boneiru kaminda bo por hasi CrossFit den airu liber i ku un bista spektakular riba laman. Bo sa kaba kiko ta CrossFit? Awèl laga mi bisa bo, CrossFit ta un kombinashon di training di forsa i di kondishon. Un lifestyle kompleto kaminda tur bia bo ta push bo mes pa saka e máksimo di bo training. Den e grupo ku bo ta train kuné bo ta haña e sense of community. Huntu boso ta train duru i logra tur bo metanan. CrossFit Flamingo ta ofresé un pakete di lès ku yama Fundamentals. Aki bo ta siña tur e tèkniknan pa bo hasi CrossFit. I speshal pa mucha tin Fit Kids. Riba djabièrnè i djasabra tin lès i training speshal dediká pa mucha. CrossFit ta abrí durante siman di seis or di mainta te ku dies or djanochi i den wikènt di ocho or pa un or. Pa mas informashon pasa libramente na Kaya Rotterdam 22 na Hato òf yama 796 40 16. CrossFit Flamingo, Maximize your human potential! Health and Fitness Center Bonaire, situá den sentro di siudat na Kaya LD. Gerards number seis na e promé piso. Un sitio ku hopi ambiente kaminda bo por train i tene bo kurpa den bon kondishon. Tambe nan ta ofresé diferente training den grupo, manera yoga, zumba, body pump, total body workout, body combat, Kickboxing, aerobics, judo, kickboxing pa mucha i hopi mas. Tin un sortido grandi di mashin ku bo por hasi uso di dje, di cardio i di peso. Pa solamente 55 dòler pa luna bo ta haña e pakete kompleto ku tur kos inkluí. Health and Fitness Center Bonaire ta abrí for di sinku or di mainta nònstòp te ku dies or djanochi. Pa mas informashon yama 796 40 16. Health and Fitness Center Bonaire, where pride is earned and fat is burned. Titans Cup 2020 ta yega na bo pa kortesia di Body Fit Bonaire, CrossFit Flamingo i Health and Fitness Center Bonaire. Pa un mente, Kurpa i bida salú i den bon kondishon. Titans Cup 2020 ta yega na bo pa kortesia di Body Fit Bonaire, CrossFit Flamingo i Health and Fitness Center Bonaire pa un mente, kurpa i bida salú i den bon kondishon. Body Fit Boutique Fitness Studio, e gym mas nobo i profeshonal aki na Boneiru a kaba abri su portanan na Kaya Carlos A. Nicolaas 3, kaminda bo por gym den un ambiente relahante i den aire akondishoná. Tambe Body Fit ta ofresé servisio pa hasi body scan. Ku esaki bo por midi bo kurpa, múskulo, vèt i postura. I a base di e informashonnan aki ta traha un fitnessplan speshal pa bo. Tambe BodyFit ta duna nutrition advice. Bo por train bo so, akompañá pa un personal trainer òf den grupo. Si bo ta rekuperando di kualke lekshon òf operashon, ta importante pa bo mèldu esaki pa bo haña e guia profeshonal ku e personal trainer di BodyFit ta ofresé. Ademas nan ta duna masashi sumamente relahante. Si bo ke regalá un persona un trip pa BodyFit, bo por hasi esaki kumprando un kadou bon. BodyFit ta abrí durante siman di seis or di mainta pa dies or djanochi, riba djasabra di ocho or pa un or i djadumingu nan ta será. Pa mas informashon yama 796 40 16 òf pasa libramente na Kaya Carlos A. Nicolaas 3, BodyFit Boutique Fitness Studio. CrossFit Flamingo, e úniko establesimentu aki na Boneiru kaminda bo por hasi CrossFit den airu liber i ku un bista spektakular riba laman. Bo sa kaba kiko ta CrossFit? Awèl laga mi bisa bo, CrossFit ta un kombinashon di training di forsa i di kondishon. Un lifestyle kompleto kaminda tur bia bo ta push bo mes pa saka e máksimo di bo training. Den e grupo ku bo ta train kuné bo ta haña e sense of community. Huntu boso ta train duru i logra tur bo metanan. CrossFit Flamingo ta ofresé un pakete di lès ku yama Fundamentals. Aki bo ta siña tur e tèkniknan pa bo hasi CrossFit. I speshal pa mucha tin Fit Kids. Riba djabièrnè i djasabra tin lès i training speshal dediká pa mucha. CrossFit ta abrí durante siman di seis or di mainta te ku dies or djanochi i den wikènt di ocho or pa un or. Pa mas informashon pasa libramente na Kaya Rotterdam 22 na Hato òf yama 796 40 16. CrossFit Flamingo, Maximize your human potential! Health and Fitness Center Bonaire, situá den sentro di suidat na Kaya LD Gerards number seis na e promé piso. Un sitio ku hopi ambiente kaminda bo por train i tene bo kurpa den bon kondishon. Tambe nan ta ofresé diferente training den grupo, manera yoga, zumba, body pump, total body workout, body combat, Kickboxing, aerobics, judo, kickboxing pa mucha y hopi mas. Tin un sortido grandi di mashin cu bo por haci uzo di dje, di cardio y di peso. Pa solamente 55 dollar pa luna bo ta haña e pakete completo cu tur cos inclui. Health and Fitness Center Bonaire ta abri for di sinku or di mainta non-stop te cu dies or djanochi. Pa mas informashon yama 796 40 16. Health and Fitness Center Bonaire, where pride is earned and fat is burned. Titans Cup 2020 ta yega na bo pa kortesia di Body Fit Bonaire, CrossFit Flamingo i Health and Fitness Center Bonaire. Pa un mente, Kurpa i bida salú i den bon kondishon. Bo mester di un transporte responsabel i konfiabel? Bus AB 27. Autobus AB 27 ta transportá bo rònt e isla di Boneiru, hibando bo kaminda bo mester bai. Nan number di kontakto ta 700 31 41. Ora nos ta papia di transporte di persona na Boneiru ta Autobus AB 27. Ok, radio escuchanan di Bos di Bonaire, tambe nos Facebook page, eh, page nos Facebook friends nan riba Facebook page di Bos di Bonaire. Nos ta ahí un bia mas, nos ta ahí. Aki den stadion di Kralendijk. E di dos partido kla pa kuminsá. Árbitonan ya kaba preparando pa subiendo tereno. Preparando pa subiendo tereno pa nos bai haña enkuentro entre ekipo Sí, sí. di SV Uruguay enfrentando ekipo di SV Juventus den e Battle di Titans. Awor te kabayeronan ta bai pa e trofeo di Battle of the Titans. Uruguay. Juventus. Ya nos tin e alineacion. E oncena di tanto Uruguay tambe Juventus. Nos ta bai kuminsá ku e alineashon di Juventus. E alineashon di Juventus awe nochi ta Wijman. Sí. Wijman ta den gol pa ekipo di Wijman ta den gol pa ekipo di Di Juventus. Nan ta bai defende awe ku Shannon Wijman ta den gol. Gama, Gamaliel Trouwloont. Roselcio Boekhout. Tambe nan tin Gamir Trouw, Gamir Trouwloon. Hunto ku Guisep Martes den e parti defensivo. Nan ta bai den nan parti di mediocampo. Nan tin Kevin Zimmerman, Germont Mackay, Roderick Jobs i Rayvin Frans. Juventus ta bai ataká ku Sharif Concencion i Jandino Frans. Esei ta e oncena di ekipo di Juventus. Mesora nos a duna bo esun di Uruguay tambe. E dos ekiponan subiendo tereno huntu ku e arbitronan na e momentonan aki pa djis kurat bo e narashon ku ta sona te den bo kurason atraves di Bos di Boneiru 94.7. Nos tin Jurgen Clara den gol pa ekipo di Uruguay. Nan ta bai defende ku Cesar Altamirano. Nan tin Alex Hurtado, Cargin Keller i tambe Luis Ortiz den e parti defensivo. E parti mediokampo nan tin Bjorn Zaragoza, Miguel Miki Valenzuela, Michel Inga. Y John Salgado. Uruguay ta bay ataca awe cu Jurvel Clara y tambe Guy van der Vaart. Esey ta un cena pa loke ta trata equipo di Uruguay y tambe equipo di Juventus. Nos a duna bo nan. E dos equiponan ya ta riba tereno. Ya ekiponan ta riba tereno. Asina ki rato nos bay haña inicio di e encuentro djawe nochi, Battle of the Titans. Di e caballeronan. Nos a caba mira e Battle of the Titans di e damitanan. Awor nos ta bay haña e Battle of the Titans di parti di e caballeronan. Ryan, bo ta ey? Mi t'ei, mi t'ei sigur sigur. Esaki sigur sigur bo sa algo nos mester t'ei, nos mester prepará esaki. Bo sa kaba. Titans Battle 2020 aki na e stadion di Kralendijk. Si bo no tin nada di hasi, yega, yega serka. Futbòl, futbòl, futbòl. E narashon ku ta sona tene bo kurason ta trese transmishon souiso pa bo. Pero sòru pa di bo bo mes bo tambe t'ei pa asina ke presensiá esaki i disfrutá di e dushi ambiente. Segun nos ta mira riba e tereno, nos ta mira ekipo di Uruguay ta sali manda ku bientu en kontra. Juventus bai manda ku bientu na fabor. Arbitro prinsipal ta Amos Melan, asistí na liña Benjamin Henriquez i tambe Farson Melan. Esei ta e trio ku ta bai dirigí e partido e nochi. Mientras bo ta gozando di e tremendo música ku ta sona aki den stadion di Kralendijk. Basta fanátiko awe nochi tambe a bin di presensiá e partido akinan. Wardando e gran final tambe mañan anochi. Mañan ta grandi, ta dia di futbòl internashonal, dia di futbòl lokal. Tur kaminda, tur hende ta klabá. Despues for di tres or djatardi n'e bai kaba te nuebe or djanochi. Bai kaba te nuebe or. Mas laat ku nuebe or, Bai kaba mas laat, e ban di dies or pasá na e djanochi. Disfrutando di futbol tur caminda. Sí, exacto. Mañan tambe bo ta ña bo futbol den stadion di Kralendijk caminda nos ta bai tin e partido pa di tres cu di cuater lugar cu lo bai entre SV Flamingo y SV Young Boys. Y naturalmente e final. Ku tur hende ta spera riba dje. Mi ta kere esaki lo bai hala sigur sigur sumamente hopi fanátiko mirando ku akinan bo ta hañando e eks entrenador di e ekipo di Real Rincon, Robert Obi Winklaar ku su ekipo nobo Estrellas ta bai enfrentá e ekipo, su eks ekipo ku e tabata entrená ku ta Real Rincon ku por sierto ke ta bai e kampionnan di Boneiru bou di mando nobo di e E un kuerpo tèkniko nobo ku Yeyo Trinidad na kabes. Ke men esaki sigur sigur ta premirá pa ta un tremendo wega mañan. Ke men a prepará paso ta dos wega ta bai tin mañan. Tur dos ta bai zona spat kandela. Ke men sòru pa bo ta ei na stadion di Kralendijk pa bo no pèrdè. Pitazo dje arbitro Amos Melan, e partido a cuminsa, bala a cuminsa drai riba e yerba artificial, ata awor ta ora pa bo bay haña e narracion cu ta zona completamente te den, te den, te den bo curason, ora cu e bala ta drai den tereno dje ekipo di Juventus. Ser Carlos Celcio Boekhoudt e defensa principal dje ekipo di Juventus. Uruguay ke bala den nan poder. Entregando. Aki nan nos ta haña Miki Valenzuela, Miguel Valenzuela mas pa tras pa Hurtado, cambiando pa Luis Ortiz, mesora back pa Miki Valenzuela. Ta kap lora, ta buscando su compañero ku ta Hurtado, Alex Hurtado. Den su banda tin Calgin Keller. Keller cambiando e bala riba e banda drechi. Aki nan e ta e hungador Cesar. E ta lope dilanti pero e bala ta bai kai cerca e hungador Job. Job ta domina. E ta lag'el e hungador ku no trou long ku no por kontrolá pero Boekhoudt ta gana e bala e ta kambi'é mesora pa e otro un banda ku ta Zimmerman ta risibí e bala. Mas dilanti e pase largu koriendo kinan ta e hungador Frans e ta lanta e bala den laira drentando Job. Bala ta bons Job brinkando pa gana e bala huntu ku Cesar pero Mickey ta kita e bala bon e ta dal en parti dilanti buskando kinan Clara. Clara ta dominá esaki ta Jurvel. Clara su toke kompletamente habrí. E ta lora bai sali n'e banda, ta bira sake di banda na fabor dje ekipo di Uruguay ora ku e bala mester a dal den kurpa di un di un e defensanan. Sí, einan bo ta mira ku segun mi e defensa rechts pa Juventus tambe mi tambe ta basta nobato pasobra Juventus tin algun hungador nobo. Trouwloon. Sí, rechts back ora ta Trouwloon kaminda Trouwloon ta esun ku ta rechasá e bala ta sali na banda bira un sake di banda na fabor di ekipo di Uruguay. Un minuut mas 48 50 sekondo. Yegando dos minuut, e bala den tereno di Juventus ora cu e delantero, segun mi ta Guy van der Vaart. Exacto. Guy van der Vaart. Otro saque di banda e biaki ta na favor di Juventus cu ta e hungador, e ta parce nos Trouwloon, ta saca e bala buscando y nan ta e hungador Mackay, pero nan ta derumba un dje hungadornan, lo nos mira ta Clara. Nan ta dumba Clara, Jurvel Clara. Mi ta kere na mi no siempre na su nomber di cariño Dencho. Pasobra tin Clara, tin tin tres Clara den Uruguay, Renny. Correcto. Si Tur no e ta rumannan Clara pa Clara. Clara pa Clara pa Clara. Sí, sí. Mi koy ta nos nos no ta no mi ta Clara for di nomber ni. Pero ya, Clara pa Clara pa Clara ta pone bo corda tempo di Crane pa Crane pa Crane. Exacto, hombre. Of Bernabela pa Bernabela, Bernabela pa Tambe Bernabela. Vitesse. Completo. Aki nan nos ta mira Moneda. Nan ta yam'ele John Salgado ta su nomber. Nan ta yam'ele Moneda. E ta tras e bala barera di tres homber. E ta kla. E tiro den man di e portero Wijman. No, Wijman parando tremendo kinan sigur un bon tiro tambe di Moneda. Pero e no ta spanta e portero di Flamingo, di Juventus. Bala bo ta abou. Kinan nos e hungador Trouwloon. Entregando e bala na Boekhout. Boekhout mas dilanti. E bala ta kai serka e hungador ku ta Bjorn Zaragoza. Ta kita un for di su kurpa buskando pa penetra bai. Aki nan si nos puso e palabra penetra. Aki awor nos no por usa e palabra. E ta zona Yo no ta sa di ko. Obo tin ku ripitié. Ai ai. Semper Ryan ku su gosnan. Nos mira kiko arbitro, arbitro ta pita, sake di banda e bala, bandera bai laira. Sí, no, esei ta un mal sake. Esei bon tin no di para einan, chaki nan bo para mira ke esaki ta un mal sake. Ta Huisep men ta sake bala asini. Huisep Martes. Bala ta den tereno bek serka e hungadornan di Juventus ora ku Job ta buska moda di krea un avanse. Nan ta derumbe tiro liber na fabor di ekipo di Juventus den teritorio defende pa Uruguay. Tiro liber pa ekipo di Uruguay. Bo ta skuchando Bos di Boneiru 94.7. Ora tamarei ta zuur nos tei. Ora tamarei ta dushi tambe nos tei. Tur dia den deporte. Un tiro di distancia! Wow, wow, wow. Rayo su corazon a bati masha duro mi, ma tin des homi. No, Clara ta para den, papa. Cuater minuut nos tin mas 40 secondo. Pero sin gaña esey, por cierto, sigur sigur di e angulo aki nos bo mira con cerca e ta pasa di gol, pero el a, el a, Jack, e ta un fusil si. Sake di gol pa Uruguay. E partido ta empatá na sero pa Boca Join. Bos di Boneiru 94.7 FM Stereo. Bala ta den tereno di Uruguay. Ora ku Bjorn Zaragoza ta purba na dominá, e ta pèrdiendo e bala kinan. Ora ku Juventus ta bai den atake. Pase dilanti, kinan Calgin ta kabesá pa Uruguay. Miki ta lope dilanti, dominá pa Salgado, mas patras pa Luis Ortiz. Uruguay tokando den nan parti defensivo. Hurtado entregando e bala na Jurvel Clara. Sakando e bala riba e banda robes. E hungador ta purba na kabesá. Ora ku Bjorn ta dominá. Mei mei e taña Inga. Michel ta mishi ku su promé bala buskando Clara. Clara bèk pa Inga. Inga pa Clara riba e banda drechi atakando ekipo di Uruguay. Subiendo Clara. Clara. Clara, meimei dos hungador, ta dale den curpa dje hungador cu ta, nos mira, sin cu mira, ke nomber nan pa nos custuma. Kevin Zimmerman. Esey ta Zimmerman. Bala bek den tereno, domina pa Guy van der Vaart. Guy ta purba na baye, ta keda ke bala, ta lage pa Clara. Clara ta toke, akinan e ta haña hungador Cesar. Cesar pa Inga, rechaso ta bin di Zimmerman, domina akinan pa Concepcion, kita pa Cesar, domina meimei, Trouloon, pase largo dilanti, e bala ta yegando cerca e hungador Miki, entregando Inga, Inga saliendo cu Cesar, Cesar ta trankilisa, riba e banda drecha ta entrega el e bek na Inga buscando kinan Salgado, bek pa Inga hincando pi nan, esai ta hungador Makai wak pa mi no? Cua hungador esai ta? Si, segun mi, no esaki ta Makai wak pa mi, segun mi ta Makai. Momento esaki mi ta wak su number. Bala ta serka Salgado, e ta entreg'é na Cesar. Mesora pa Inga, bek pa Salgado. Bek pa Inda, buskando Miki. E hungadornan, e latinonan den mediokampo pa Uruguay tokando bon. Nan ta tokando bon, nan ta tokando bon. Sake di banda na fabor di Juventus. Bala den tereno. Mi ta kere Uruguay ta un mal chikaba ku bo por kustuma kuné ku ta e toke di bala i nan ta sirkula esaki na e momento ku e bala pega nan ta bai bek nan hunga ku nan defensa tambe kuminsá e lokual ku bo ta yama e opbou di nobo. Sake di banda pa Juventus, partido ta empatá na sero. Empatá na sero mientras riba Loshi, Loshi ta gana tik tak tik tak tik tak buscando ocho minuut di e prome tempo. Aki den e battle di Titans. Fecha esaki tambe ganador ta ricibi un copa. Revien Frans cruzando e bala completamente kita di cabes pa Cesar domina akinan pa Trouloon. Trouloon perdiendo e bala Trouloon ketu bai ta gana e bala e ta perde awor si cu Mickey lagando e base bon buta pa aki pero coriendo y nan ta Guisep Martes e ta rechasa e bala saca na banda. Exacto. Saque di banda pa Uruguay. Cero pa Uruguay, cero pa Juventus. Dos equiponan aki preparando. Wow, esey ta, ta, ta Michel mes. Exacto. Bala back den tereno. Concepcion ta domina pa Juventus. Michel ta gana. Bala mas dilanti. Roselcio ta rementa e bala den laira. Ta bay cay cerca e hungador Trouloon. Trouloon. Buscando nos wak e hungador number 16 si. Wak e pa mira ahí. Segun mi tambe ta Trouloon, no? 16 ta Kevin Zimmerman. Kevin Zimmerman, correcto. Un tiro liber na favor di ekipo di Uruguay. Arbitro ta papia ku e hungadornan di Juventus. Kalmando nan. So si no aki rato tambe ta kuminsá parti karchi. Sí, ta hopi importante. Si bo tin un árbitro anto bo tin e partido bai control, menos karchi bo tin no di saka. E ta bai saka karchi tòg? Ate karchi nos no kabi papia ta na na e árbitro Exacto. atende nos. Sí, pasobra n'e momento ku mi ta kere e ta ta nesesario tambe na momento ku Job ku Clara ta keda diskutí despues ku A arbitro a pone nan caba, anto bo ta mira cu den e caso aki si mi ta mira Clara cana bay, Job ta bole cana bin para banda dje, anto nan ta sigui un discusion cu mester a para, por cierto foi dos minuut prome cu refre fluit caba. Correcto. Anto eri Job a haña karchi. Tur dos. Tur dos a haña karchi. Tur dos a haña karchi AB awor. 27 stand by, Orlando Emerenciana stand by pafó pasobra un hungadornan a cuminsa solicita transporte pa casa aki. Michel Inga tras e bala. E ta dal e bala den balera. Handsbal. Dale man, arbitro no ta pita. Pero el partido ta continua. Miki, Miki. Mas pa tras, ta Luis Ortiz riba banda robes. Aki na Juventus ta ganando e bala. Michel ta pasa kita. Ta su toque pa tras pa cuminsa di nobo. Opbouw di parti di Alex Hurtado. Entregando na Luis Ortiz. Uruguay tocando den nan parti defensivo. Miki Valenzuela tocando, cambiando pa Cesar. Cesar. Mesora pa Kelgin. Kelgin, hobencito talentoso Kelgin Keller pa Hurtado. Riba e banda robes nan ta haña Luis Ortiz. Ortiz ta bai patras bek pa Hurtado. Hurtado, Hurtado. Mas pa su portero Clara ku ta kambi'é awor riba e banda drechi. E parti derecho E ta haña Cesar. Cesar ku trankilidat entregando e bek na Clara ku ta dominá den área grandi. E ta rement'é mas dilanti riba e banda drechi buskando Guy van der Vaart pero e bala ta sali for di tereno birando saki di banda na fabor di ekipo di Juventus. Sero pa Juventus. Sero pa Uruguay. Michalinga ta hinkapia kita e bala bunita for di Zimmerman pero Job tambe ta atento ta hinkapia. Sake bala na banda Sa awor basina. bo ta mira un gata kaminda bo ta mira handsbal. Si nos ta bezig ta wak televishon awor aki, bo ta mira ke regla kambia. Un handsbal no ta eksistí aangeschoten mas den pinal ora ta yega den dieseis. Pinalti ta. Esaki tambe bo ta mira ku hopi hende ta komentá esaki riba kos ku tantu Barcelona, Real ta haña hopi pinalti, pero e regla nobo ta mishi ku bo man, pinalti. Kla. Clara ke bala. Michalinga ta dal un pase muchu largu pa Salgado. E bala ta yega te serka Weyman, e portero ku ta saka e bala pa e otro mucha homber Trouwloon ku ta saliendo duru riba e banda derecho. Un pase duru dilanti ku bala ta bounce yega lora yega te den man dje portero Clara. Ku ta sak'el ku su man mesora pa Mingel Miki. Mas dilanti pa Clara, Uruguay. Avansando den teritorio di Juventus, Clara e ta perde bala kinan ke hungador, pero Michel ta yega prome, Michel Inga mas patras pa Cesar, e ta haña Kelgin, Kelgin pa Hurtado, Hurtado ta domina cambiando buscando Cesar riba e banda robes e parti izquierda, ekipo di Uruguay, Poshi Latino tocando den nan teritorio, Awor nan ta den teritorio di Juventus ku e hungador Salgado buskando Inga pero e portero Wijman ta sali. Wijman tin e bala den su gobi. Mesora e ta butele pa Zimmerman. Riba e banda robes Juventus saliendo ku atake. Zimmerman ta bai laga e prome ta laga e di dos. Manda nan bai kumpra pan. E pase ta bin pa Concesión. Juventus den atake. E kruse di Concesión ta bin bon buta den area pa e hungador Frans. Frans ku un tiru! Bon tiru! Un pushamento tiru liber. Tiru liber. E hungador ta cuesta e ta Zimmerman, no? Zimmerman, si. Zimmerman cu un pushe den lomba cerca Keller, pero aki nan bo ta mira cu Luis Ortiz ta para Frans su bala gewoon cu cabes. Bo. Mi no sa ke tin dolor awor aki si of no. El a pare cu cabes of e bala dale den su cabes? No, el a hinca su cabes pa kop. Ke men hopi curashi. Bon tiro di Jandino. Si, hopi hende nan por ta hasta buk sak laga e bala bai bai claba den net einan. Bala saca riba e banda drechi den territorio di Juventus. Traulon su pase largo dilanti buscando e hungador Frans. Pero kita akinan pa Luis Ortiz. Meimei tereno Job ta gana e bala pa Juventus. Job ta pringando e bala akinan. Miki ta gan'e. E ta kita limpi for di Job. Do entregando na e hungador Salgado. Awor kita aki oportunidad. Gui ta tarda. E portero ta traha bon ke bala. Gui ta tarda. Gui ta tarda. Gui ta tarda. Tiro di skina pa ekipo di Uruguay. E bunita pase kinan di John Salgado buscando kinan Guy van der Vaart cu no a sa di cabe hungada pero akinan mi ta kere Guy mester a tira un secondo mas prome Randy. Correcto. Pasobra bo ta drenta e angulo mas si bo sigui cana ke bala na banda mas e bo ta kibra bo mes un angulo pa asina ki bo haci gol. Y e portero ta sali haci su gol chiki. Exacto. E bala krusa den área, kabesaso di Hurtado ta riba e lata horizontal, sake di gol. Ora ku nos tin 14 minuut mas 30, 40 sekondo, e partido ta empatá na sero. Uruguay enfrentando Juventus, Juventus Uruguay. Aki den stadion di Kralendijk, the Battle of the Titans. Di e kabayeronan, ora ku Miki ta drenta dominá bunita buskando Inga. Inga meimei tereno, e ta haña Salgado ku ta buskando Bjorn Zaragoza, e ta kap, e ta bira, e ta lora, e tin ke bala den buraku, pero e portero Wijman ta sali, e tin e bala den su gobi, rápidamente ta but'el pa e hungador ku ta Revien Frans riba e banda drechi saliendo pa Juventus. E ta tarda un poko e punti pia buskando Jandino Frans, pero drentando e nan ta Hurtado sake di banda pa Uruguay. Nan Bjorn a bai buska Clara, e intencion no ta malo pero e bala no a yega. Aki na Inga, den circulo central, Bjorn ta cana drenta, Bjorn ta subiendo, Bjorn su pase, kita di cabes pa Giuseppe Martes. Domina pa Miki, Salgado ta gana, Job ta pasa kita, buscando nan, te hungador Makai, of ta Revian? No, esey ta Revian Frans. Revian Frans. Hungador otro saque di banda. Sherman Makai ta esun ku ta hungando voor stopper. Ta hungando voor stopper. Si, mi ta kere paso no, bo sa No, kiko e sa ta pasa? hungando, e ta hungando Volante un atrasá volante ori? atrasá, si. Ah, ok, bon. Posishon seis, no? Si, si, no, pero e ta hungando hopi hopi atrasá ori pegando kasi práktikamente riba su liña di defensa. Si. Guisep Martes cambiando e bala, e ta haña Trouwloon. Trouwloon, tin dos Trouwloon den e partido aki. Trouwloon pa Guisep Martes cambiando riba e banda drechi pa e otro Trouwloon. E otro Trouwloon ta lope dilanti pero nan ta fuerte riba dje arbitro no ta pita. E ta laga e wega sigui, ley di ventaha pero kinan Miki ta pasa kita e bala tin cu pita, corecto, bo tin cu pit'e. Ta pidi tiro liber pa Juventus. Locual mi ta keda straño ta e ta pone caminda Miki kita e bala. Ya, mester a bay bek caminda. Si, pero e arbitro ta mira locual nos no ta mira. No, pero e decision toch ta bon pasobra e bala ta pa Juventus. Bala ta bon, dilanti kita di cabes pa Alex Hurtado. Bjorn, briliando e bala kinan ku Ravien Frans. Ravien ta bai den atake. Ravien ta purba kita un hugadó for di su kurpa. E ta buta e bala bon pa Jandino Frans. Jandino ta bai krusa. E kruse ta bin den área. Kita di kabes kinan. Ta peliger ta ei den área. E tiru! E bala! E bala! E bala ta den gol! E bala ta den gol! Esaki ta e hugador Zimmerman. Exacto. No, a rato. No, Sí, esaki Zimmerman no. mes, Zimmerman mes. No, no, esaki ta Zimmerman. Sí, Zimmerman. Sí, Zimmerman. Correcto. Un gol di Chalaca. Den Hopi un, den si mira un gol di Chalaca den stadion aki. correcto, e un gol di Chalaca, den un scaramush cu ta tin den e defensa di e ekipo di Uruguay. Sí, mi ta kere nan aki, pa ami esaki ta un bala di keeper. Den momento cu e bala bounce un bia caba, keeper mester sali bisa dimi bula pa nes, no no bisa Karl. Alsi, Einan bo no ta ni durf mishi ku e bali mas pasobra ora nan sali nan ta pasa ranka nan mes hungadó ku ken ku ta ku tene bali pa yega na dje. Na di diesshete minuut e gol a kai. Diesshete minuut e hungador Zimmerman a skor. Uruguay ta tras uno sero na e momentunan aki pero nan ta bai buska e gol di empate. Akinan nos ta mira meimei tereno Juventus tokando Concepcion pero Calchin ta drenta kita di kabes. E ta buta bala abou akinan ta Zimmerman ta buta bala abou. E ta entreg'el na Makai. Zimmerman. Zimmerman awor riba e banda robes. E pase pa e hungador Traulon ku no por kontrolá e bala. E ta sali for di tereno sake di banda pa Uruguay. Cesar riba e parti drechi defensivo. E ta entregá e bala na Miki. Miki buskando e hungador Salgado. John Salgado pa Michel Inga. Michel Inga ta dal e goleador. Ke bala Zimmerman. Bala dal den man di Zimmerman. Si, kinan Zimmerman ta claim ke bala dal den su cara. Pero den e angulo ku ami ta sinta sigur e dor ke ta den otro banda mi no por a mira ku unda e bala dal di dje. E manera ke bala zona ta ora ke dal den man so e ta zona si. Exacto. Ken Amos stay. Alex Hurtado pa Luis Ortiz. Luis avansando, drentando den teritorio di Juventus. Mas dilanti ta haña Guy. Riba e banda robes, Guy su toke patras. Buscando kinan Luis Ortiz un bia mas. Su pase no bon. Kita kinan pa Juventus saliendo cu Job. Job ta bay den atake. Job ta sigui move. Job ta avansa. Su pase mucho duro dilanti te den man di Clara. Clara ta clara su bala. Sakando e bala mesora riba e banda drechi ta haña Michel Inga. Inga ta kap. E ta warda. E ta haña Miki. Meimei den su teritorio. Miki buskando kompañé. Su pase pa e hungador Zaragoza. Perdiendo e bala ku Job. Job ta kita e bala. E ta buskando Jandino Frans. Jandino den kareda. Pero Hurtado t'ei. Hurtado ta ta e bala, ta e bala, ta e bala, ta e bala. E bala ta sali na banda. Sake di banda pa Uruguay ku ta pèrdí unu sero. Eksakto. Generashon ku ta sona te den bo kurason. Tras di e konopi nan nos tin Sharit da Silva piloto. I na studio nos tin e kapitan himself. Feliciano piloto. Feliciano ta lanta ainda? Tras di kamera nos tin Tiany Winklaar. Tur e Winklaarnan ta famia otro. Haciendo tremendo trabou. Tiany Winklaar. Bala cambia. Cesar. E ta copia bala bon pa Inga. Inga ta laga e bala pa Cesar. Ota Cesar ta pasa kite. E ta entreg'el na Clara. Esaki ta e otro Clara. Esaki ta e keeper. Esaki ta e hungador. E ta bunita. E ta manda Traulon bai cu Bapan. Sin sian tres hungador ta drenta riba dje. Guisep ta yega prome. E ta saki e bala na banda. Kita tur peliger. Di kere Clara aki ta un hungador cu ami no tin gana di mira pa Uruguay den e punta, mirando cu e ta un hungador cu semper ta bay e duel, bo sa, busca e duel pa bay padilanti. Anto berdad ta cu tin bia bo tin mester di tipo hungadornan aki, pero ora bo pone un banda liña cu eigenlijk bo ta verwacht di dje pa bay toca, esey no ta e tipo hungador cu e ta. Uruguay tocando Miki su pase filtra buscando Guy. Aki ta yama Wow, tin cuidao ke mucho homber John Salgado aki. Exacto. Ta sorprende bo. Wow, di ora mi mira un ado clara riba riba veld tipo Uruguay, esun to e clara y e ta corda e ta pone mi e parce nos colega cu sa bin yuda nos den narracion. Ziggy Coucho. No, pero no na, no na futbol si no. Bon, mi bisa esei. Sí, na, na apariencia. Apariencia. Saludo pa Ziggy Coucho den sintonia. Ziggy Coucho den sintonia. Pase mucho duro dilanti, cabezazo di Alex Hurtado. Drentando Job Fuerte. Aki Caljen ta remente manda e bala dilanti. Ta bay cay cerca e hungador cu ta Mackay. E ta buscando Raivien Frans. Frans canando su pase. No kita akinan pa Cesar. Cesar ta bira bay meimei tereno pa Miki. Miki ta buscando compañe. E ta buscando compañe. Ta haña Luis Ortiz. Ortiz subiendo pa ekipo di Uruguay. Nan ta perdi uno nada. Luis Ortiz su pase mas dilanti pa Zaragoza. Zaragoza bilian. Brincando cu e bala, Juventus ta gana e bala, Juventus ta bay den atake, Rafian Frans pero kita akinan pa Michel Inga di Uruguay. Mesora e ta entreg'el na Valenzuela, mesora e trio atacando, Gui den area, Gui cu tiro! Wijman, Wijman atento den su gol, ke bala den su gobi. Bisa bo wak e trio latino aki. De parte medio campo pa ekipo di Juventus ta peligroso. Clara na suela pero akinan te hungador Traulon ta gana e bala. E ta entreg'el e mesora na Zimmerman. Zimmerman ta dale den curpa di Cesar. Asina e haña un bala na su fabor. Sake di banda. Einan nos ta mira Miki pasa e ta kita e bala e ta buta el abao mesora pa Salgado. Salgado back no por domina pero aitras nan bo ta haña mesora e hungador Zaragoza. Ora ku e otro Traulon ta purba sali riba e banda drechi ku Jandino ku ta kore manera biná pero no por yega e bali. No, pero e bali ami lo stop i kore fe mashora, Reni. Si bo ta mira ku e bali Jandino por a yeg'é mas. Ami ta pensa semper un hungadó, si bo ta mira ku bo no por yega e bala, no gasta energia. Spar bo energia, e siguiente hungada bo ta sa ki ora ei. Korekto. Bo tin rason. Pasobra bo kabi kore ora bo bini, bo ta keda la rosea mi ku ku. Mientras e bala ta sigui drai riba yerba artificial, Uruguay buscando e gol di empate. Pero un pase ti completamente den bashí. Y nos haña Huisep Martes. Mucho hombre ki su futbol a desarrolla hopi. Martes. Sí. E bala ta cerca Clara. Kita akinan pa Boekhout. Esaki ta Roselcio, el veterano Boekhout. Su pase mas dilanti, tin direccion. E ta yega cerca Alex Hurtado. Entregando e bala na e hungador Miki. Mesora e ta haña Michel, Inga, Tuanama. Mas den na banda e ta haña Cesar riba e banda drechi ku espasio pa bai. Su toke ta pa Clara, drentando Huiseap. Bunita Huiseap ta lastra. E ta ta e bala bon, pero akinan Clara ta keda ku e bala. Clara, su pase pa Miki, muchu duru kita akinan pa e hungador Rayvian Frans. Entregando na Zimmerman, un pushamentu, e bala ta yega te serka Alex Hurtado, e ultimo homber di Uruguay. Saliendo awor mei mei tereno pa e hungador Zaragoza. Zaragoza cambiando e bala muchu duru pa Luis Ortiz. El a kere ku Luis Ortiz ta bina. Exacto, pero bo tin akinan tambe bo ta mira riba tereno pa e ekipo di Uruguay. Bo tin un Clara, einan bo ta mira ke ta haña chèns di bai, pero e no por krusa. Dikon? E tin ku dreché riba su pia, su pia favorito, ku ta su pia robes. Ainda bo tin Bjorn Zaragoza hungando na e otro banda, ku ta rechts. Bo a komprendé kimin ki men, Renny? Tin bia si bo ta un ekipo ku bo ta hunga bala foral hopi bia den toke, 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 mion bo tin hungadónan riba nan pia ku nan por krusa e bala pa bo i forma e peliger. E peliger ta esei Guy van der Vaart. E ta drenta den area grandi meimei dos hungadó. Guy e ta kambia bala bon kinan pa Inga. Inga ta lope bunita oportunidat pa Uruguay. Tiro! Den pal i gol! Rabia Inga otro tiro ta bini. Rayman ta saka. Guy ke bala! Nos tin ku bisa si bunita bunita hungada di Guy kombinando akinan ku Michel Inga ku a dal e sombrero pero akinan pa si kiko bo tin ku tira e bala duro asina Irene. E keeper ta vensi kaba. Bo a kompronde ki mi ke men tin ke bala kon kanti pia den gol no bo ta tira ku tur bo forsa. E bala wanneer ayera la mi bin bek riba e wega djayera e gol di Terrence Frans. Koe ta bai laira ta gewoon e ta duna e bala direkshon. Caminda mester bay gol. Exacto, ora bo ta haña tambe di Estrellas Den Boef. Si. Balanan poco poco, canti pia, pero bo ta plaatse gol. Si, correcto. Ta fuera di alcance di keeper mester tanto. Esey ta necesariamente cu bo mester di hopi forsa su tras. Tiro liber na favor di ekipo di Juventus. Nan ta gana uno sero. Gol ka kai na di kuantu minuut? 13 minuut. Na di dies, tur e golnan kai na di 13 minuut. Bo komprendé mi si. Esun di e damanan den promé mitar a kai na di 13 minuut di United Girls. Den di dos tempu na di 13 minuut di dos tempu tabata ta Red Diamonds ka hinka gol. Awor aki nos tin Y Juventus tambe cu na di 13 minuut ta hinca gol. Exacto. Atacando Juventus, e bala kita pa Cesar, pero e ta yega cerca e hungador Zimmerman. Zimmerman ta cruzando e bala te Ortiz. Parece que e bala dal manera Exacto. Na su man, pero no ta nada. Bala no conta pa Ñuene, si no ta conta pa Yabanda, no ta conta pa Gibano tampoco. Se me ripara. Atencion! Uruguay ta den atake un bia mas, pero kinan Troulon bringando cu Clara, Troulon, Troulon. Bandera bai laira paso Clara a ingumpia. Clara tin cu tene cuidao cu un carchi el gaba. Pero einan bo ta mira atrobe a Clara haña oportunidad pa crusa e bala. E ta bai crusa cu su rechts e no tin suficiente forsa den dje. Ah, 17 minuut, sorry. Ah, 17 minuut. Ke atento nos cameraman. Bala ta cerca Giuseppe. Luigando Guy. Su pase pa Clara. E ta ya Miki. Miki pa Michel Inga. Inga. Inga ta domina. E equipo di Uruguay ta tocando bonito así riba Juventus. Aki na nos ta mira Inga ke bala. Inga tocando pa Clara. Back pa Inga. Inga ta ya. Wow. Einan moneda tin ku bira bai den e tin bia bo sa. Bo tin rason. Uruguay ta toca bonita pero ku toke bonita bo no ta gana wega. Ku toke bonita bo no ta gana wega. Bo mester di gol. Ami ta kere Salgado a mira Miki pa Rainana, el a gewoon bai buta e bala dreche pa Miki yega tira, pero e bala no a wel, bala no a dal No bon lubida así. tambe ku einan bo ta un kontra uno, si e dominé bai aden riba su rechts e hungadó ta trai su lomba kaba. Bo komprendé ke mi ke einan Renny ami lo a dominá riba mira pasobra e bala ta mira dominá riba rechts bai aden. Sí, esei ta Ryan. Sí. Sí, mi sa ku ta asina bo ta hasié, pero e ta tin dos opshon awor. Sí. E bala rechasá te den tereno di Uruguay. Hurtado koriendo, e ta laga e bala sali na banda. Laga e bala sali na banda pa asina e ta haña e bala na su fabor. Juventus tin uno. Uruguay tin sero. Ora ke oloshi ta sigui kana, laga nos mira kon ta ke oloshi. 29 minuut di e prome tempo. Aki den e Battle of the Titans di e kabayeronan awe djasabra. Red Diamonds, e damanan a te esun ku a bai ke e viktoria, e kopa ku ta disponibel pa e damanan. E kas e kas ta bon traha. Tin bia mi ta puntra no kiko e regla ta bisa. Pasobra bèrdat ta minsa. Den momento ku ta tin offside, bèrdat, pero Juventus a keda den poder di e bala. Bo ta bai fluite òf bo ta bisa bo sa kiko pa e wega sigui, kontinuidat di wega, bo ta laga e wega sigui numa. Pasobra ku Juventus a ta den bal bezit kaba enkele ku oportunidat kisas por a forma un kontratake, pero ta para e wega i ta stroba na weganan. E ta kai den desventaha hoy di Juventus. Korekto. Otro sake di banda na fabor di ekipo di Juventus. Dilanti uno sero. Bon publico tambe be nochi. Exacto. Anto manteniendo e distancia. Ora bo wak e midinan di, bo ta mira un me, un metro y mei. Tur hende un metro y mei for di otro. Bon, ya, bo mesa esunnan ku ta famia ta un tiki mas cerca otro. Bala ta cerca Clara. Clara pa Hurtado, Ortiz riba e banda robes subiendo. Ortiz su pase mas dilanti, coriendo kinan ta Bjorn Zaragoza. E taña Guy, Guy no por controla e bala, kita kinan pa e hungador Traulon. Riba e banda derecha taña Rafian Frans, filtrando e bala kinan, kitando bon pa Hurtado. Bala cu ta yega te cerca Guisep Marte ta lag'ele pa Roselcio Bucou tocando kinan ke otro Traulon riba e banda robes, bringando e bala cu Clara. Kita kinan pa Guy, nan ta derumba Guy, pero arbitro ta bisa no, sigui, nada un pasa. E pase ta pa Bjorn Zaragoza. Bjorn riba e banda robes, e parti izquierda, ta purbando na bai laga e hungador Ku ta Traulon, Traulon ta kita bala limpi for di dje. Limpi, limpi, Juventus den atake. E pase si ta malu. Kelvin Keller rechasando e bala dilanti. Domina ku pecho, mata kon pecho di parti di Salgado. John Salgado, nan yama el e moneda. E ta kai serka Clara. Clara bringando e bala un bia mas ku Traulon den e area grandi. Pitazo ta bin e bala mester a dal den man di Clara. Exacto. Pero amoy tambe John Salgado si saca Rawaki ta mira Michel otro banda. No cu Clara ta un mal opcion, pero Clara tin un defensa para riba dje. Pasa e bala eynan pa Michel. Eynan bo ta haña cu e defensa cu ta bezig ta defende Clara tin cu sali bin wak Michel. Anto e Clara ta bira liber cu un mas chens mas grandi ora ey pa forma parti di gol. Tiro liber pa ekipo di Juventus dilanti uno sero. Pase cambia. Lo Celso ta domina riba e banda derecho, e parti derecho den su mes teritorio, buscando compañe. E ta avansa un tiki, e ta entrega e bala, no, malo, kita akinan pa Salgado, entregando na Clara. Clara cu oportunidad, Clara ta purba sali for di Guiseppe, ta taha e bala un poco, Clara ta perdiendo e bala akinan, cu e hungador Mackay. Mackay ta kita bay riba e banda derecho, su toke dilanti bon kinan pa e hungador, ta cu esaki ta Trouloon, buscando Boekhout, e ta lag'e pa Trouloon. Trouloon, Isando cara wak buscando e ta dal e bala den curpa di Luis Ortiz drentando fuerte kinan ta Miki. Miki hisando cara wak su pase bon pa Salgado coriendo Salgado riba e banda robes. Salgado ta capa e ta bay laga Bucau ta drentando den area dos veterano oportunidad di gol e tiro den man dje portero Weyman. Tiro di skina e bala sali. Aki nan mi a mira cu e bala a sali. Pero mi kimen Guy van der Vaart Esei ta un tiro ku mi lo dal e mua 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 mua. E tiro mester ta un tiki mas potensial den dje ren kimen. Pero bon gado awor nan sigur di John Salgado ku ta bai na liña saka un mande bai kumpra pan sin sen pasa e bala pa ku su kompañe. Kompañe ta tira esaki tin bia nos ta bisa nan ta tin ku plats nan ta tira duro. Awor aki esun ta plats nos ke pa nan tira duro. Korekto. Parse ku nan ta kore ku earplug na nan orea pa nan tende ki nos ta papia, no? Eksakto. Bala di pòmpa sin di keeper keeper, bala ku ta seka Jandino Frans. Jandino ta dal e bala dilanti buskando Concepcion, e ta dominá. Aki nan Concepcion ta bira e ta bai, pero bo no tin kompañé pasobra Jandino kuminsá ta den delantero huntu ku bo ta te den parti defensivo. Awor Uruguay tin e bala den nan poder. Esaki ta Zaragoza. Zaragoza e ta haña e hungador Salgado bek pa Zaragoza atakando Uruguay kitando e bala ta Job e ta kai serka e hungador Traulon ku ta lag'el pa Boekhout Boekhout Roselcio Boekhout e ta haña Rivian Frans buskando Makai Makai pa Concepcion Concepcion ta lòp e bala dilanti e ta yega serka Cesar e ta dominá bon pa su kompañé ku ta Hurtado ta lagando e bala kore bai te serka Clara. Einan sigur ta ta mi ta haña yamer. Juventus saliendo na toke bon, e bala ta yega serka Concepcion, Concepcion na ultimo momento ta scoge tog pa dal e bala largo. Eynan sigui toka. Bo tin un bunita hungada caba, bunita wega, sigui cune. Bala ta serka Luis Ortiz riba e banda robes. Luis tin cu cruza no, e ta lastre dilanti caminda bo ta haña Bion Zaragoza ta trahando un cas den posicion adelanta. Locual si nan ta scuchando nos cu earpiece, locual cu mi ta kere ta un bon awey, Clara cambia cu Bjorn. Osea eynan tambe Bjorn awey a haña un bala. Ku normalmente bo por krusa pero e bala ta riba su links. El a yet tin ku ka bin bek pasa e bala e ta perdié. Pero sigur si nan hunga riba nan pia, esaki ta forma mas peliger. Tiro liber na fabor di ekipo di Juventus ku ta gana uno sero. E gol a kai na di diesshete minuut. Zimmerman ta esun ku a skor e gol pa Juventus. Hurtado su so den e parti defensivo tokando ku Clara su portero. Jurful Clara hañando Miki. Miki mesora tin Inga. Inga pa Cesar riba e banda drechi. Cesar teniendo e bala den su poder buscando Inga. Inga lastrando e bala pa Guy pero kita akinan p'e hungador Wesep Martes. Pitazo. Tiro liber. Hugada inteligente di Wesep Martes pa caba e hugada. Exacto. Como defensa, no? Exacto. Pasobra nan Miki a kite caba. Bo no sa kiko por haci, pero Miki tin un tiki dolor einan. Miki ta un hungador tambe bo bisa sigur un guerrero riba veld semper bay pa ekipo di Uruguay. Michel Inga tocando awor Salgado. Michel Inga ta bira bay patras. Mucha homber cu bon control, bal control, no? Si. Amo ta kere den ekipo di Uruguay e circulacion di bala sigur ta algo bunita pa mira cada bes cu nan hunga, pero parti di cu gol mester cay. Atacando Guy den posicion adelanta. E parti cu gol ta cay esey nan mester traha riba dje awor. Juventus di su banda kisas awor aki ta dunando e sigur sigur e ventahe awor si bo wak na porcentahe lo bo tin ku duna Uruguay 60 Juventus 40 pero awor aki Juventus ta ekipo tog ku bo ta mira ta gana. Cesar pa i Miki e ta ya Cesar e ta e otro Luis Ortiz pa tiro fuerte esai ta di e hungador Salgado pero na banda. Pero esaki ta e tipiko kosnan ku bo tin mester. Esaki ta e tipo di agresividat ku bo ke mustra foral si bo ta perdi un pa nada, apesar ku bo ta pensa ku bo tin ful mitar mas pa bai, kisas na bientu na fabor, lokual ku bo ta bes hasiendo riba vèlt awor ki ta konta hopi. Ta kere Clara a lekshoná, bo ta mira ku el a kuminsá kanda bai abanda na e posishon ku Clara ta hunga tambe awor ki ta bashí. Mi ta mirando ta prepará un kambio pa Uruguay pa asina ki Clara kambia Clara. Tremendo hugada, Inga buscando Miki, Miki pa Salgado bek pa Miki den circulo central, e ta cambia awor pa Clara, Clara su cambio bunita dilanti te den man dje portero Weyman, Weyman ta bay pere bala duro te den tereno di ekipo di Uruguay e bala ta bounce, Arte Alex ta cuida, Alex ta cuida. Sake di gol. Ora ku awor e kambio ta bai tuma lugá. Clara ta sali, Clara ta drenta. Sí, mi ta kere esaki ta un kambio, mi ta kere parti di lekshon. Kaminda Clara ta tin un lekshon chikitu, el a daña kambio kasi su ruman chikitu ta drenta na su lugá. Pero esaki sí ta trese un dinamismo dikon pasobra su ruman chikitu sí ta rèks. Tambe hopi ábil, tur dos ta bon a doi bala. Nan wak sigur sigur ban wak e kambio ta bai resultá riba vèlt. 37 minuut. 37 minuut dje prome tempo. Uno pa Juventus, sero pa Uruguay. Pa bo ku ta sigui nos atraves di Radio Bos di Boneiru 94.7. Guarda bo por mira e partido aki live tambe. Bibu bibu riba nos Facebook page di Bos di Boneiru. E swing grandi tiro! Kel djent a swing rep man bala aki. Ponche. Exacto, y nan bo ta mira esey ta e hungada ta yera di Young Boys den comienzo, caminda e Young Boys a caminda Estrellas a haña chance pa pica bay dilanti un pa cero. Mi ta kere esey tambe, ora bo wak e wega dje ayera esey ta sigur sigur algo mi ta kere cu Young Boys no tin costumber dje, Young Boys no tin tin un tin team cu no a haña un gol asina trempan den un wega, tin na ñun bia ainda, anto pa bo hañ'e pa medio di un fayo di bo defensa, mi ta kere esey souiso ta ta un caminda caba cu nan cabesa bao un tiki contra e ekipo fuerte di Estrellas. Esei ta komentario di Ryan Marta. Luis Ortiz saliendo riba e banda robes. Tokando un poko dilanti e ta haña hungador Clara ku a drenta e partido. Esaki ta e otro Clara, e chikitin Clara. Entregando e bala na Salgado. Bek pa Clara. Awor ta Miki. Miki ta lope dilanti buskando Clara ta dominá. E ta kita un fo'i su kurpa. Pitazo ta bin. Kiko e bala kita? Tiro liber. Tiro liber na favor di ekipo di Uruguay. Locual cu extraña mi tambe kere cu mi mira cu e otro Clara ta ataca na lecciona, pero ta tin un cambio, anto segun mi ta Bjorn Zaragoza a bandona e terreno pa asina ki traha lugar pa e otro Clara. Ta wak bo ta mira un mas cambio tambe preparando. Cambio nan ta bin hopi trempan. Segun esaki lo ta bay pa e Clara cu ta tin leccion. Si, si. Miki. Miki, cruzando e bala den area, den man dje portero Weyman. Entregando na Trouwloon. Riba e banda robes, Trouwloon tocando meimei tereno pa Makai. Makai di sacar a wak, e ta entrega e bala na Miki. Misteriosamente, e bala bota pa Inga. Inga ta tene bala den tereno, Inga tin cu cruza. No, e ta kap, e ta warda. Conociendo Inga, ta asina ta su futbol. Mesora pa Miki. Miki wantando, wantando den atake, bon pa Inga. Inga ta rob'é, ata aki, ata e show cu bo ta ke mira di Uruguay. E pase bunita patras pa Hurtado, ta dominá. E ta cambi'é pa Luis Ortiz, tambe ta dominá. E ta bai mas na liña pa Clara. E sin ta dominá bon, pero e ta bringa e bala si cu e hungador cu ta Trou Loon. Kita akinan pa Luis Ortiz, e bala ta bira tiro di skina na fabor dje ekipo. Sake di gol. Sake di gol, sake di gol. Mi ta kere den kai e bala dal pa Luis bin aden. Otro cambio, awor ki si la nos wak. E cambio ta pa Clara. Si. Mi dame ta kere ke ta bai ta pa Clara. Si nos mira Clara ya e ta bai den direccion. E ta bai ba. Y ta drenta na su lugar e caballero ki ta. Cual esaki? Pedro? Pedro Dori. Su nomber a cabi sali awe por cierto pa e ekipo di SV Uruguay. Pedro Dori, ex hungador di Arriba Peru. Raya robé fe Arriba Peru. Eh eh, ta cu roba bay, e mes a presenta un dia na training. Ta tur ta asina, ta tur, esaki tur team ta tene meun co. Bala ta bay cerca Alex Hurtado. Saque di banda pa Uruguay. Nan ta perdi uno cero. Ora bo sa ku den Uruguay nos ta multilingua, pasobra wak nos ta papia e franses tambe. Kopia bo sa kopia fe ariba Peru. Ariba Sin ta Peru ta tur diskutí den idioma. transmishon kasete aki. Papia pa nos bai homo. Bala ta den serka Makai di Juventus, pero kita akinan un tiro di Clara alto, largo, masha leu mes. Pero esaki si mi ta kere bo por bai sigui verwacht di dje di e Clara aki. Esaki ta diferente for di su ruman, esaki si ta tira na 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 varios okashon. Esaki ta Bos di Boneiru 94.7. Ora tamarijn ta dushi nos tei, ora e ta zuur tambe nos tei. Pitazo, la nos mira, te kiko, bandera bai laire ei. E ta bira sake di gol di nobo, tin ku wòrdu kobrá. Supone. Nos mira cuanto or tin. Nos tin riba nos oloshi 42 minuut. Exacto. Falta tres mas pa bay. Den aki den prome tempo. Juventus gana un pa nada. E toke pa Concepcion. No por domina e bala. Hopi confianza. Nos haci chup. Pasa boy su pia. Si mi ta kere Juventus tin un ekipo ku hopi hungadó nobo. Mi ta kere e echo ku bo ta mira riba vèlt ku e plan e sirkulashon di bala no ta optimal. Ta echo ku mi ta kere nan tin ku bai train, komprendé otro pa asina ki nan por duna esaki. Hurtado ta dominá den parti sentral. Defensa ta kambiando riba e banda robes. Mata kon pecho di Luis Ortiz. E ta Lopez dilanti. Nai ta haña Clara. Clara ta dominá. E ta tene bala abou. E tin ku lag'é bai. E ta lag'é bai pa e hungador Pedro. Pedro buscando su pase no a yega. Bucau ta gana e bala pa Juventus entregando na Concepcion te den e parti defensivo awor. Su pase buscando e hungador coriendo riba e banda drechi. Zimmerman. Zimmerman. Mira cu Concepcion na sak bin un tiki asina aki anto manda Zimmerman mas dilanti den su posicion. Nos mira ku manera Job tambe bai den parti ofensivo, Jandino manera tambe sak. Sak un tiki, si, si. Un cambio. Mi ta kere ta bon si pasobra nan tin ku hunga mientras tanto si bo ta mira esei ta un kos, ora bo ta un ekipo si bo ta mira ku bo hungadanan no ta sali bo no mester tin miedu di trese kambio. Anto esaki ta bon ku lokual ku bo ta mira den Juventus awor ku si hungadanan no ta sali nan ta perdiendo hopi bala mei tereno bo tin ku trese un kambio wak kon pa bo trese kambio den esaki i wak kon bo por bai dilanti. Si, bo ta hasi bo kambionan riba tereno mes bo ta kambia popchinan. Exacto. Di posicion, sin tin mester haci uso di bo banki. Yes. Tiro liber na fabor di ekipo di Juventus, nan ta gana uno sero, los a sigui cana yega 44 minuut na e momentonan aki. E gol a cay na di 17 minuut, Zimmerman ta esun cu a score e gol pa ekipo di Juventus. Pa bo cu ta sigui nos via Radio Bos di Boneiru 94.7 y naturalmente riba nos Facebook page nan a mira ki ora e gol a wordo anota. Revin Frans cu word un tiro liber veloz. Hopi poder, cu hopi power su tras. Un tiro violento, un bia mas mesun cos, e ta pasa riba e lata horizontal. E ta kere si cu pega, e tin chance di pega bon. Saque di gol pa Uruguay. A keda nan mas o menos un minuut mas pa bay di tempo, di e prome tempo aki. Un minuut di descuento. Ya nos mira Amos Melan wak su oloshi caba. Tur cos ta den su man. Tur cos ta den su man. Clara sacando su hungadornan. E portero Jurvel Clara ta dal e bala duro den circulo central. Guisep ta cabeza. Rechazo di Miki coriendo Salgado. Salgado con tiro di distancia buscando pa sorprende Weyman. E logra. Weyman ta pa fo'i su gol awoy. No, e bista sigur ta bon. Te toke mester bin. E bala mester pega pero einan e bala ta ta mucho alto y na banda. E intencion ta bon. Exacto. Pitazo final, final di e prome tempo entre e partido entre Uruguay y ekipo di Juventus. Juventus dilanti uno zero, un gol ka kai na di diashete minuut. El a wordo anota pa e hungador Zimmerman. Nos ta bai pa nos kasnan komersial y djis aki rato nos ta ika di dos parti, Uruguay Juventus. Titans Cup 2020 ta yega na bo pa kortesia di Body Fit Bonaire, CrossFit Flamingo i Health and Fitness Center Bonaire pa un mente, kurpa i bida salú i den bon kondishon. Body Fit Boutique Fitness Studio, e gym mas nobo y profesional aki na Boneiru a caba abri su portanan na Caya Carlos A. Nicolaas 3, caminda bo por gym den un ambiente relahante y den aire acondiciona. Tambe Body Fit ta ofrece servicio pa haci body scan. Cu esaki bo por midi bo curpa, musculo, vet y postura. I a base di e informashonnan aki ta traha un fitnessplan speshal pa bo. Tambe BodyFit ta duna nutrition advice. Bo por train bo so, akompañá pa un personal trainer òf den grupo. Si bo ta rekuperando di kualke lekshon òf operashon, ta importante pa bo mèldu esaki pa bo haña e guia profeshonal ku e personal trainer di BodyFit ta ofresé. Ademas nan ta duna masashi sumamente relahante. Si bo ke regalá un persona un trip pa Bodyfit, bo por hasi esaki kumprando un kadou bon. Bodyfit ta abrí durante siman di seis or di mainta pa dies or djanochi, riba djasabra di ocho or pa un or i djadumingu nan ta será. Pa mas informashon yama 796 40 16 òf pasa libramente na Kaya Carlos A. Nicolaas 3, Body Fit Boutique Fitness Studio. CrossFit Flamingo, e úniko establesimentu aki na Boneiru kaminda bo por hasi CrossFit den airu liber i ku un bista spektakular riba laman. Bo sa kaba kiko ta CrossFit? Awèl laga mi bisa bo, CrossFit ta un kombinashon di training di forsa i di kondishon. Un lifestyle kompleto kaminda tur bia bo ta push bo mes pa saka e máksimo di bo training. Den e grupo ku bo ta train kuné bo ta haña e sense of community. Huntu boso ta train duru i logra tur bo metanan. CrossFit Flamingo ta ofresé un pakete di lès ku yama Fundamentals. Aki bo ta siña tur e tèkniknan pa bo hasi CrossFit. I speshal pa mucha tin Fit Kids. Riba djabièrnè i djasabra tin lès i training speshal dediká pa mucha. CrossFit ta abrí durante siman di seis or di mainta te ku dies or djanochi i den wikènt di ocho or pa un or. Pa mas informashon pasa libramente na Kaya Rotterdam 22 na Hato òf yama 796 40 16. CrossFit Flamingo, Maximize your human potential! Health and Fitness Center Bonaire, situá den sentro di siudat na Kaya LD. Gerards number seis na e promé piso. Un sitio ku hopi ambiente kaminda bo por train i tene bo kurpa den bon kondishon. Tambe nan ta ofresé diferente training den grupo, manera yoga, zumba, body pump, total body workout, body combat, Kickboxing, aerobics, judo, kickboxing pa mucha y hopi mas. Tin un sortido grandi di mashin cu bo por haci uzo di dje, di cardio y di peso. Pa solamente 55 dollar pa luna bo ta haña e pakete completo cu tur cos inclui. Health and Fitness Center Bonaire ta abrí for di sinku or di mainta nònstòp te ku dies or djanochi. Pa mas informashon yama 796 40 16. Health and Fitness Center Bonaire, where pride is earned and fat is burned. Titans Cup 2020 ta yega na bo pa kortesia di Body Fit Bonaire, CrossFit Flamingo i Health and Fitness Center Bonaire pa un mente, kurpa i bida salú i den bon kondishon. Bo mester di un transporte responsabel i konfiabel? Bus AB 27. Autobus AB 27 ta transportá bo rònt e isla di Boneiru, hibando bo kaminda bo mester bai. Nan number di kontakto ta 700 31 41. Ora nos ta papia di transporte di persona na Boneiru, ta Autobus AB 27. Hombo, masha dia mi tin gana di come un dushi ice cream man. Ice cream di ki sabor bo ke come anto compadre? Pasobra bo pensa sabornan bon ta lover sa ice cream ki nan. Mira aki, vanilla, cherry brandy, rum raisin, vanilla pecan. Taya no mester bai compadre, taya tin e sabornan di ice cream masha dushi me. Con sa si core pa yega to? Drenta caya Simon Bolivar bai pariba. Casi na final bo ta haña lovers ice cream compadre. Masha masha dushi mes. Bo mesa abo ke shon ta pleita bo san ke drecha lovers, bo sa ta make love trankilo suavecito. Bo ke saboriá un kuminda krioyo? Awèl ta na Otorcha Bar Restaurant bo mester ta. Pa tur bon plato krioyo, Otorcha Bar. Pasa asina un bishita na Kaminda di bai Ambuana. Pa pedido bo por yama 780 26 72. Otorcha Bar en Restaurant. Hey Sharit, bo sa kua pato usa landa? Sapatu no, haha, pero e sapatu aki si sa landa compadre. Bon tende di Mi Sapatu BV, e negoshi nobo nobo ku ta bai regla awa pa tur kunukero aki na Boneiru. Problema di awa pasa pa olvido ruman, pasobra Mi Sapatu BV a bira realidat. Ku nan telefon tres bia shete sinkuenta diesdos. Yama nan, asuntu di awa mira ki a pasa pa olvido, di kuenti nan trese awa, bestia nan ta ku set ku kone. No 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 no, awor aki ta Mi Sapatu BV. Hahaai! Kampion! E pato aki si sa lanta! Val Green Granite Countertops. Bo ta renobando bo kushina, baño òf trahando e kas di bo soño? Awèl skucha bon! Walter Valverde tin e countertopsnan di kalidat pa ofresé bo i di diferente koló i modèl. Ku nan servisio profeshonal, bo hogar ta keda lusi. Pa mas informashon, yama 701, 04 13. Val Green ta situá na Kaya Tonio 16. Val Green Granite Countertops, the rock solid choice. Amo ke koi Covid 19 ki amo Cruz ta bou amo Cruz ta bou ta un bon supermercado bo tin mester compadre un bon supermercado ku ta bende kos barata na prijs razonabel kaminda ku bo ta sali ku un saku bo ta sali dos tres saku abo ta kua awo ta Wing Chun supermarket no na kaya Tintorero no uno no mira ki nan ta bende tur tipo di comestibel ruman Bo mester skei di djente, bo mester pasta di djente, bo tin mester tambe di kiko mas, kiko mas bo tin mester? Bo mester lechi pa yu, bo mester tambe, bo mester pampers, ku tur eseinan? A Winchun Supermarket, Winchun Supermarket, ku nan telefon 717 7178, Winchun Supermarket ruman, ban pa nos pai. Bo ta buskando un paña dèftig kombiná ku su karson i sapatu? Awèl nos ta rekomendá bo pasa na Kamanto New Fashion. Situá den sentro di siudat na kaya LD Gerards number ocho, nan tin un sortido grandi di blusa, t-shirt, polo shirt, karson largu i kòrtiku, faha, tas, kèts, sapatu i hopi mas pa dama i kabayero. Pa mas informashon tuma kontakto na telefòn 717 42 43 i like nan riba Facebook. Kamanto New Fashion. Homber, mi tin gana di come algo diferente, amo. Algo diferente? Ke bo ke come anto? Bon tende di Malas Catering? Malas Catering ta kiko esei tanto? Malas Catering ta keda na subi di Norte Saliña no. Esta dushi cuminda Surinam, compadre. Anto ku bo gusta pica ta gol. Bo sa no ku nan ta ofrece bo bami, nasi, moxi moxi, roti, masha dushi me. Eso si compadre, mi boca ta core awa aki caba. Hasi lie pa no bai, hasi lie pa no bai. Ma Malas Catering, number di telefon, 782 1586. Esta dushi, pica pa drenta, pica pa. Bo sa kaba di Optica Class? Ekspertonan ku aña di eksperiencia i teknologia moderno ta duna bo servisio optimal i ta kontrolá bo wowonan pa rekomendá bo e mihó brel di solo na midí. Brel di solo pa bisti riba brel di bista, lens di koló na midí. Optica Class tin akuerdo ku ZVK. Lugá di parker no ta un problema. Orario di servisio ta djaluna pa djabièrnè di ocho or pa diesdos or i di dos or pa seis or. Optica Class ta abrí riba djasabra dunando servisio di mitar di nuebe te mitar di unu. Pa mas informashon yama 717 04 55. Optica Class, we are more than a good optic. Fruteria Union, e nòmber ta papia pa su mes. Nan ta ofresé un asortimentu grandi di fruta i bèrdura tropikal, fresku i na un preis rasonabel. Tambe un variashon amplio di produkto di uso i konsumo. Fruteria Union ta habrí di djaluna pa djabièrnè di ocho or di mainta te ku diesdos or i di tres or te ku ocho or djanochi. Djasabra di ocho or di mainta sin stòp te ku ocho or djanochi. Djadumingu nan ta ofresé e special di siman ku ta pan di fòrnu kayente i sabroso i ta habrí for di ocho or di mainta te ku un or di mèrdia. Fruteria Union ta keda na Kaya Emerenciana. Teo's Catering, situá na Tera Kòrá, tin kumindanan delisioso pa ofresé bo. Tambe nan tin e servisio di catering pa bo fiesta, evento òf loke sea. Hasi bo pedido na 717 88 33. Teo's Catering. Pòmp Stashon Rincon ku e sistema nobo i moderno pa bo tènk bo outo i no laga suèrtè pasa bo voorbij. Kumpra bo number pa bo ta den na kantor di number Pavo Real, situá rònt Boneiru. Titans Cup 2020 ta yega na bo pa kortesia di Body Fit Bonaire, CrossFit Flamingo i Health and Fitness Center Bonaire pa un mente, kurpa i bida salú i den bon kondishon. Body Fit Boutique Fitness Studio, e gym mas nobo i profeshonal aki na Boneiru a kaba abri su portanan na Kaya Carlos A. Nicolaas 3, kaminda bo por gym den un ambiente relahante i den aire akondishoná. Tambe Body Fit ta ofresé servisio pa hasi body scan. Ku esaki bo por midi bo kurpa, múskulo, vèt i postura. I a base di e informashonnan aki ta traha un fitnessplan speshal pa bo. Tambe BodyFit ta duna nutrition advice. Bo por train bo so, akompañá pa un personal trainer òf den grupo. Si bo ta rekuperando di kualke lekshon òf operashon, ta importante pa bo mèldu esaki pa bo haña e guia profeshonal ku e personal trainer di BodyFit ta ofresé. Ademas nan ta duna masashi sumamente relahante. Si bo ke regalá un persona un trip pa Bodyfit, bo por hasi esaki kumprando un kadou bon. Bodyfit ta abrí durante siman di seis or di mainta pa dies or djanochi, riba djasabra di ocho or pa un or i djadumingu nan ta será. Pa mas informashon yama 796 40 16 òf pasa libramente na Kaya Carlos A. Nicolaas 3, Bodyfit Boutique Fitness Studio. CrossFit Flamingo, e úniko establesimentu aki na Boneiru kaminda bo por hasi CrossFit den airu liber i ku un bista spektakular riba laman. Bo sa kaba kiko ta CrossFit? Awèl laga mi bisa bo, CrossFit ta un kombinashon di training di forsa i di kondishon, un lifestyle kompleto kaminda tur bia bo ta push bo mes pa saka e máksimo di bo training. Den e grupo ku bo ta train kuné bo ta haña e sense of community. Huntu boso ta train duru i logra tur bo metanan. CrossFit Flamingo ta ofresé un pakete di lès ku yama Fundamentals. Aki bo ta siña tur e tèkniknan pa bo hasi CrossFit. I speshal pa mucha tin Fit Kids. Riba djabièrnè i djasabra tin lès i training speshal dediká pa mucha. CrossFit ta abrí durante siman di seis or di mainta te ku dies or djanochi i den wikènt di ocho or pa un or. Pa mas informashon pasa libramente na Kaya Rotterdam 22 na Hato òf yama 796 40 16. CrossFit Flamingo, Maximize your human potential! Health and Fitness Center Bonaire. Situá den sentro di siudat na Kaya LD. Gerards number seis na e promé piso. Un sitio ku hopi ambiente kaminda bo por train i tene bo kurpa den bon kondishon. Tambe nan ta ofresé diferente training den grupo, manera yoga, zumba, body pump, total body workout, body combat, Kickboxing, aerobics, judo, kickboxing pa mucha y hopi mas. Tin un sortido grandi di mashin cu bo por haci uzo di dje, di cardio y di peso. Pa solamente 55 dollar pa luna bo ta haña e pakete completo cu tur cos inclui. Health and Fitness Center Bonaire ta abri for di sinku or di mainta non-stop te cu dies or djanochi. Pa mas informashon yama 796 40 16. Health and Fitness Center Bonaire, where pride is earned and fat is burned. Titans Cup 2020 ta yega na bo pa kortesia di Body Fit Bonaire, CrossFit Flamingo i Health and Fitness Center Bonaire. Pa un mente, Kurpa i bida salú i den bon kondishon. Nos ta ei atrobe den stadion di Kralendijk e di dos parti kla pa kuminsá. Awor Uruguay ta bai manda direkshon di warda di polis. Juventus naturalmente a manda direkshon Niki Boko. E narashon ku ta sona te den bo kurason aki den stadion di Kralendijk atraves di Bos di Boneiru 94.7. Titans Cup. Battle of the Titans awe nochi. E ganador aki tambe ta risibí un kopa. Anto mañan te gran final. Ryan mes a bisa bo un beki. E mañan te gran final. Tres i kuater lugá i tambe e final. Of no, Sí, Ryan? exacto. Laatste week tin e torneo di Costa e campeon so taña copa. Nos a sòru pa e pa e durante di torneo aki tur hende haña premiacion. Pero e copa di mas grandi ta bai pa campeon. Anto einan Estrella cu Real Rincon ta bai bataya ke cos ei. Yeyo den Obi. Para ke tu mucha? Yeyo den Obi? Sí, e dosnan ta bai bataya contra otro como director tecnico di cada un ekipo. No laga Obi den debu. Yeyo den Obi. No, ay no, laga e rimi, Renny. Laga e daña nos cosa ki PG-13 si. Hopi copa ta bai tin mañan, Obi. Awor mes el a parti un copa pa mi caba conociendo. Hopi copa, parti trofeo bai gol. Rey di trofeo ta Obi Winklaar. Si. E cu Song ta competi. Tur cos ta cla pa nos baña di dos parti. Pitazo. Bala cuminsa drei. Aki den stadion di Kralendijk riba yerba artificial. Ami bisa awe, yerba artificial cu ta na nomber di James Pablo Kroon. Si bo gusta, biba cune. Bala ta cerca e hungador Keller. Cambiante pa Luis Ortiz, Uruguay. Nan ta tras uno sero. Luis Ortiz di sacar e ta wak e ta dale largo dilanti buscando Guy. E no por domina, bala ta bounce, bounce, bounce. Yega cerca Roselcio cu ta laga e sigui core bay te seca su portero Weyman. Weyman ta entrega Roselcio e bala. E ta dunando awor n'e hungador. Esaki tambe ta Trouwloon, Trouwloon. Pero domina akinan pa Clara. Clara bringando e bala cu Trouwloon. Dos Trouwloon den wega atacando ekipo di Uruguay. Roselcio ta hincapia ganando e bala bon y lagando pa e hungador cu ta Frans. Su pase duro pa Ravien Frans. Ta ruman nan ta? Primo. Primo nan ta, ta primo nan ta. E bala ta lora, e bala ta lora sali na e liña final. Mi no sa como se Ravien ta. Ravien Frans. Ravien Frans ta. Ravien Frans ta. Yu di Janiro su ruman. Nan ta famia, laat mi bisa asina Famia aki. nan ta asi, famia nan ta. Bala ta sigui drei. E ta serka Pedro, mas patras e ta haña Hurtado. Hurtado dilanti buscando kinan Clara. Clara, Pedro ta pasa kita. Pero Trouwloon ta gana e bala, entregando na Boekhout. Roselcio Boekhout, el veterano, cambiando riba e banda robes. Kita einan pa e hungador Cesar. Uruguay den atake. Miki bringando e bala, e ta perde e bala kinan ku e mucha homber ku tambe ta, kua esei ta? Esei ta manda un hungador nobo riba tereno ei. Atakando ekipo di Esei ta Juventus. Juan. Esei ta Juan? Juan a drenta den wega. Si, si, Juan. E nomber ta konosí. No, Juan ta kaba for di e produkto for di Juventus su hala hubenil. Si, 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 pero esei no mi konosé e Juan. Mendoza. Juan Mendoza, te nomber. Juan Mendoza. Cesar. Uruguay a subi ku e mesun plantel ku nan a baha na halftime. Juventus si hasi un kambio ei. Juan a drenta na lugá di Huetseap. Ta parse mi? No mi wak pasobra mi no ta mira Job. No, na lugá di Job. Na lugá di Job, awel lo tin un. Atacando Uruguay den area grandi. E bala ta cerca Weyman. Eri Huiseap tambe mester ta den wega. Si, Huiseap ta ahí. Na e ku Mendoza nan dos den parti tambe den parti defensivo hunto ku Boekhoudt. Clara ta domina pa Uruguay. Kita akinan. Pa Mendoza. Locual cu mi ta goza di di Pedro, Pedro a bin algun training cerca Uruguay, pero despues bo ta mira cu Uruguay ta un team cu ta toca, anto pa bo bin den un team bo tin cu fit den dje, anto Pedro a drenta train e ta fit practicamente den e team, tambe ta un wega di toca, esaki sigur sigur ta algo tremendo pa mira. Correcto. Tin Clara Junior aki. Den e ruman esun di mas chikitu. Kaba di hasi diesocho aña tras e bala. Clara ta tras e bala tiru liber. Clara ta bini Clara ku un tiru. Tiru, tiru, tiru! Wow! Sin haña. E tiru ta bon pero e direkshon. E direkshon. Anto djaki na kaminda nos a sinta bo no por mir'é te na ultimo momento ke yega serka di e gol. Si, korekto. E tiru ta bon, e bon sla tras e bala, bon velosidat, pero e direkshon ta otro. Konseshon ta kòp e bala, dominá mas dilanti pa e hungador atakando ekipo di Juventus, rechaso di Alex Hurtado. Segun mi na banda tambe mucha homber ku a subi ku kabei largu aki tambe ta nobo pa ekipo di Juventus. Si, ta kua esaki ta. Tin, na tin un kambio mas si. Nos tin ku wak ta kua te hungador ka drenta. E numbernan riba e camiseta Sí, di e number di corá riba e Juventus. cas- Sí, bo no ta mira e bon. Bo no ta mira el e bon, no? No. Esei, esei ta locual cu ta stroba nos tambe pa wak e bon awor. Bala bek den tereno. Locual cu Un bo ta mira pushamento. hopi bia riba e, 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 e parti di Juventus mes di Italia. Nan ta haci un vak full un color. Color, anto pa Despues nan hinca ta e hinca e number. number den dje pa asina ke por bira mas visibel. Bo ta kere ku Ventas tambe Boneiru tambe mester kopia esei. Sa e number di sigur e ta visibel riba distansha ku nos ta aki bo no mira bo. E ta kòrá riba pretu ku Journey blanku. Martes, Journey Martes ta drenta den wega. E kruse di Juventus den área grandi. Kabesaso ta bini nan, rechaso ta bini di Hurtado. Clara ta purba na dominá, e ta dominá bon ku su bèl i pia, e ta purba lora na bai. E ta kita Revian for su kurpa. E ta purba na bai laga e hungador Trouwloon. E ta derumba Trouwloon. Exacto, mi ta kere tipo di hungadanan ki no ta mal hungada, pero esaki ta hungadanan ku eigenlijk bo mester tin den parti ofensivo mas dilanti. Saliendo Juventus. E bala ta cerca e hungador Boekhoudt. E ta dale mas dilanti pa Concesión. Concesión no por controla. Awor ta Uruguay bek e bala den nan poder. Toke buscando Salgado. E ta kap. Einan ta e hungador Cesar. Bon hinca den buraco pa Salgado. Un tiro! Ay, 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 na banda, na banda. Si esaki ta un campeonato, no? Entonces esaki ta e puntonan cu bo tin mester cu e mester ta un gol grandi. Si, si, si. E bala mester a caba den e net ey. Anto un hungador manera Salgado sigur. Jandino Frans mas dilanti buscando e hungador. Aki na Hurtado ta pasa kita. E bala ta keda den poder di Uruguay. Sake di banda. No, mi ta kere ta pone na banda. No, te bute tiro liber. Si, segun mi tambe. Te bute tiro liber. Mi ta ta duda ke bala dal di hungador su man si of no, pero mi ta kere ambos ku ta para mas serka por mira esaki hopi mas mihó. Mi ta kere el con el a bute bala tiro liber di riba e hugada prome no. Rechaso di parti di defensa pero e peliger ta keda serka Michel Inga ku tin e bala den su poder mas patras pa Hurtado kambiando e bon pa Miki. Miki ta peligroso e tiro di Miki ta kela hasi aki. El a Pase, krus'é bunita pase bon tambe. pase buskando Clara. Bala cruzá buitenkant di pie. Sí. Berdad e angulo cu nos a mira ta ora e bala yega nos a mira den ke direccion e ta bay pero berdad ora bo wak al final e ta un tiki alto si naturalmente pa Clara pero un bon reaccion y nan un bala mescos cu bo ta bisa tambe ayera den Den Boef esey ta ta un gada cu e bala bin mucho alto p'e anto cu el a sa di hinca e gol tof for di esaki. Saliendo Juventus. E pase bon filtra yegando cerca e hungador Rayvian Frans di como no ta cruce. Mi ta kere esey ta ta intento si Randy. Ah, ta cruza la bai cruza asina. Si no. Te kere laga nos si. El a bai cruza e bala cu e mano. Su intencion ta pa cruza. E bala no sinta bon riba su pia. Mi ta kere n'e momento cu si bo ta tin un rato sin sprint, anto nan ta pone bo riba un sprint asina e berdad e ta bira un tiki dificil. Tin ora, tin ora e por a resulta den gol tambe. Exacto. Uruguay, Concepcion ta pasa kita pa Juventus. Juventus a gana uno sero. Bala ta cerca Miki. Valenzuela den su banda e tin Cesar. Cesar tocando cu e hungador Salgado. E toke mucho duro dilanti di Miki. Bala ta sali na e linea final ta bira sake di gol pa Juventus cu ta gana uno sero. Oloshi ta ganando. Nos tin mas o menos ocho minuut di e di dos tempo. E ganador di e partido aki tambe ta ricibi un copa. Un copa cerca e organisacion di SV Uruguay. Tremendo torneo prome cu campeonato ranca sali. E di dos edicion di Titans Cup. Pedro dominando e bala, entregando na Michel Inga. Nan dos a un aden un ariba Peru. E campeonato pasa. Michel Inga di taconcito pa Cesar. Mas dilante pase di Cesar mucho duro. Saque di gol pa Juventus. Saque di gol pa Juventus cu ta gana uno cero. Ainda nos no ta mirando e futbol cu nos a mira Uruguay hunga den e prome tempo. No. Un sa dor cu nan ta mandando cu biento na fabor, ador bo ta mandando cu biento na fabor, e velocidad dje bala ta bay mas duro, no? E cruce den area! Rechazo. Michel Inga dominando, e tin cu laga e bala bay, nan ta derumbe. Tiro liber pa Uruguay. Mesora e bala saca, Miki, e ta laga ele pa Pedro. Pedro! E bay purba un tiro ey, pero nan a buta un break bon p'e. Jantino ta sali cu velocidad, e tin cu laga e bala bay pa su primo cu ta Rayvien Frans. Rayvien ta bay cruza. E cruce desvia te den man di Clara. Clara tin e bala den su gobi, e ta lastra el abao mesora pa Michel Inga. Tuma nama. Michel, riba e banda e ta haña Cesar. Hincando e bala pa Guy, coriendo Guy, portero bay manda sali, Guy ta gana e bala bon, e tiro di Guy! Ay ay ay, el a por poco el a sorprende tur hende. Bon hugada di Guy. Bala ta den gol, e bala ta den gol, e bala ta den gol! Dan dinga bo ta dinga canta gol di Uruguayo ta con Renny. Na mi mes cante anto ambo. Golazo! Guy van der Vaart ta manda portero. Ey man bai cumpra pan sin cen despues a planta e bala den gol. Tremendo hugada di Guy van der Vaart. Pero ke bo sa bo Randy? Mi ta ke pa bo canta e gol no. Ta bo team to. Maske maske ta pusha dal kiko ta den banda no. Ta bo team to. Na dies minuut Guy van der Vaart ta sorprende tur hende. El a sorprende hasta mi mes. Ta pesey mi a keda ketu laga Ryan canta su gol. Pero parce el a sorprende hasta Ryan mes tambe pasobra el a tarda pa canta e gol. E partido ta empatá na unu. Atacando Juventus. E cos ta interesante. Jandino Frans subiendo. Buscando Concepcion. Pero e pase ta mucho duro. Concepcion no, Martes. Nan tambe tin tur dos tin e e e e ke yama nan cachu pero nan tur dos tin e E mesun vlektu. Si e vlektu nan nan tur dos nan tin dos vlektu. E mesun vlektu ah no mi a mir'é pa Concepcion. Concepcion ta hungando mas den parti bolante ora aki. Si el a bai defensivo. E bala ta serka Hurtado. Su pase duru dilanti. Gui ta domina. Bon, entregando e bala na Salgado. Cambiando mas dilanti. Coriendo Miki. Coriendo Bucou ta yega rechasa. Inga ta domina. Inga ta tira. Ke clase moneda aki tur bia ta sorprende mi. Mi tin nada di gaña. E guy ke tonga bala ku hopi pero hopi trankilidat. Su pasenan ta filtra korekto. Parti definishon no sin bai tra riba dje awor aki p'e. Saliendo Trouwloon riba e banda drechi pa Juvente ta perde bala ku Clara. Clara ta lag'el pa Guy. Guy enka bunita gol awor ei. Guy, dos hungador riba dje, tiro di skina pa Uruguay. Guy enka bunita gol. Sin engaña, el a manda el a manda ekipo pa bai kumpra pan sin sèn einan, sigur sigur. Tiro di skina pa ekipo di Uruguay. E partido ta empatá na uno. E gol di Juventa kai na di diesshete minuut di e promé tempu. Esun di Uruguay kai na di dies minuut di e di dos tempu. Di 55 minuut. Tin kambio den ekipo di Uruguay. Nos ta mira ta Miguel ta drenta. Sí, mi Gregoria. Miguel Gregoria ta bai drenta e partido na lugar di Guy van der Vaart. Mi ta kere próximo wega di Uruguay Guy no tenga gol pasobra nan ta hasi cambio riba dje. No, mi ta kere esaki ta un torneo, preparacion, mi ta kere tur hende tin cu hunga, mi ta kere esey ta locual cu bo ta prepara pa esaki ta pa bo mira kico bo tin aden otro siman djabierne pa cu contra Young Boys. Correctamente, ta aki seis dia nei. Exactamente seis dia. Seis dia Uruguay Esta contra nechi Young hugada atrobe. Boys. Saque di banda pa Uruguay. Pues a tin bia mi ta sinta nara, bo ta pensa cu ta paso ta Uruguay mi tin gana di bisa, pero berdad ta Renny, Uruguay tin un bonito hungada. No, esei ta berdad. Uruguay ta tocando, nan a demostra den e equipo, den e torneo di FFB tambe. Ku nan tin nan tin nan bolante, nos por konsiderá ku Uruguay tin un di e mion bolantenan aktualmente na Boneiru. I nos ta kere ku den e kampeonato esei ta bai wòrdu pruebá tambe ku tur hende ta bai mira ku e mediokampo di e ekipo di Uruguay ta funshoná hopi zetá. Ta kere tur un hungadornan ku mi ta mira den Uruguay sigur e parti di mediokampo Sigur ei nan ta bai tuma e konsiki hopi mas na serio i nan lo bin muchu mas konsentrá pa pa demostrá mion futbòl. Bala ta lora yega te serka Weimar ora ku Uruguay ta prepará otro kambio. Nos a mira te hungador Shi. Shei Lesh. Shei Lesh. Un nomber masha straño mes. Si no, yam'é Shei. Shei. Luis Ortiz cu un pase dilanti pa Miki. Lagando e bala pa hungador Salgado bek pa Miki buscando Inga riba e banda derecho cu tin cu cruza. Ta cruza den man di e portero. E portero a yeri faya hoy. Portero Esey si faya. si haña leccion eynan mi ta bisa bo e mester ya. El a laga e bala, manera el a tuma un secondo mucho laga e bala su dilanti woi Renny. Anto Grigorio a yega net net. E hende portero mester a drenta accion. Bala ta den territorio di Uruguay. Hurtado no por domina, bringando e bala cu e hungador Juventus. Miki ta gana e bala. Kinan bo ta mira Jandino. Jandino, Jandino ta kita un fo'i su kurpa. E ta grita pero refri ta bisa no, nada un pase. Jandino lanta mesora bek, men esaki ta indiká ku refri bèrdat ta mira esaki korekto. Revin ta drenta un tiki duru. Pero bala ta wòrdu kitá, bala kinan seka Juan, Juan Mendoza. Hasiendo bala kinan bek. Akinan bo ta yanda serka Josep Martes, buskando kinan Juan Mendoza ku ta bira kiton fo'i su kurpa. Mesora bala nechi filtrá meimei tereno. Tin ku un dos. Bala nechi pone akinan pa Martes ku no por dominá bala. Bala ku ta resultá serka portero Claras di e ekipo di SV Uruguay. Clara buskando kinan Cesar. Cesar buskando akinan Pedro. Dori. Dori bayendo bek asin ku pa su defensa Alex. Alex a rementá bala dilanti poniendo kinan Clara na kareda. Pero Martes ta corta. Pero Clara, ke to bai ke bala? Ta kite bala sin fe Martes. Se tin ku cruza. Bala ku Martes, ku ku Josep Martes a logra saca sin aki. Ta bira un tiro di skina na favor di ekipo di SV Uruguay. Mientras tanto, Renny ta sacando, um, kibo ta saca for bo garganta, Renny? No, ta keda gewoon pegado nos a fresca nos garganta un rato. Ok, un rato asina. Ora bo tende glu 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 ta awa nos ta bebe. Awa. Cambio di ekipo di Uruguay ta sali for di e partido Luis Ortiz pa duna espacio na Shey, un hoben. Shey, ta Shey su fama, ta risca bisele mes. Bon bala kinan di Dori. Drentando, Dori ta drenta, e bala ta pasa na banda, sake di gol pa. SV Juventus. Juventus. Huisep. Aki na ta Mendoza. Buscando Trouloon. Traulun pa Mendoza. Mas patras pa Guisep. E ta entreg'é na Boekhoudt. Ekipo di Juventus tokando, saliendo for di parti defensivo. Mas dilanti, Martes buskando Concesión. Concesión tin ku laga e bala bai pa Martes. Martes ta dominá, e ta kabi riba bai riba e banda robes. Bèk pa Concesión. Atakando ekipo di Juventus. E bala ta dal den kurpa di Shey. Bira sake di banda pa Juventus. Otro kambio, pero e wia aki ta pa Juventus. Otro mucha, otro hoben ta bai drenta aki. Sí. Kere ta bandoná partido Concesión. Kua esun ka drenta aki ta? Mi konosé su nòmber. El a bai selekshon U diesinku ku mi. Awor ke el a bira ta eerste jaar ku mi òf ta tweede jaar U zeventien. Moviendo ekipo di Juventus buskando di dos gol. Sake di banda pa Uruguay. Bo ta mira kinan tòg un partido hopi mas trankil. Bo ta mira tambe ora bo ta hunga ku ekiponan ku ta toke bala Renny. Mane wak e partido ayera promé. Kasi sin karchi. Awe nochi tambe ta tin dos karchi, mas bien pa papiamentu ku pa hungada. Bo tin dos ekipo ku ta toka bala, e bala ta wòrdu sirkulá rònt di tereno. Esaki no ta duna e rèfri tin e kontròl kompleto. Kaminda ayera bo ta haña bo ku dos ekipo ku ta bin ègt. Bo sa nan ta asina kayente pa asina ki duna nan demostrashon. Falta tambe ku bo ta mira ku e toke no t'ei, pero ora ei bo ta mira tambe ku hopi karchi ta kai durante di e partidonan aki. Traulon luchando, Miki ta pasa kita, Traulon ta kita bek, Traulon, Traulon di takoncito ta purba na bai laga Miki pero e bala ta sali na banda. Rapidamente bala bek den tereno, Jesus Salgado ke bala buscando Miki ta domina bunita, Miki ta kita un, su pase pa Salgado no por ta asi paso e ta offside y nan si haci intento riba e bala. Exacto. Miki tambe tin ku busca un di tiro amo. Frans subiendo riba e banda drechi buscando e otro Frans cu ta Revian Frans subiendo den atake pa ekipo di Juventus ta cambiando e bala bon pa Martes e bandera bay laira Martes den posicion adelanta. Si, Martes e na net dos pia den offside. Bon mira di parti Revian. Si. Anto e biaha aki si su pase conecta. E hungador ta den posicion delanta. Uno pa Uruguay, uno pa Juventus. Bo ta sigui nos riba Facebook page di Bos di Bonaire. Un saludo pa tur nos Facebook friendsnan aya na Hulanda ku no ta drumi. Ora ku Bos di Bonaire ta den aire, live streaming, niun no ta drumi. Ray, bo ta sa ego ei? No, sowieso. Frans. Mas dilanti pa Martes. Martes, purbando no bai laga Kelgin. Coriendo nan, el chiquitin. Ta coño mesa aki trobe? Ahora mi di sabo. Atacando Juventus, e cruce! Oportunidad! Reviente e bala tiro! Alto, largo y masha leu me. Esaki ta Ismael Tomasa. Ismael Tomas, bon cruce de Ismael Tomas. E hungador prome repe bala. Ismael ta yu di Maidelin Werleman. Atacando Uruguay. E hungador Cesar awor hungando riba e banda robes. Den parti defensivo. Sake di banda pa Uruguay. Uno pa Uruguay. Uno pa Juventus. Cambio den ekipo di Juventus. Juventus purbando henter su banki. Bon tambe. Uruguay Exacto. tambe haci meun ko. Battle of the Titans. Di e kabayeronan. Aki rato bo por bolbe wak e partidonan aki riba Facebook di Bos di Boneiru. Bo ta wak esun dje damanan. Red Diamonds a bira kampion. Miki ta dominá. E ta krusa den e área. Kabesaso di Boekhout. E bal ta kai seka. Tiro potente den pali. Gol! Wow! Esei ta di Salgado. Kuidou ku Salgado. Wow! E fanátikonan den stadion ki ta disfrutá di bon futbòl. Sigur sigur. Abo tambe ku ta na kas ku ta bes ta wak nos via Facebook. Sigur sigur. Mi ta tin Samira, Yube, Bisami, Ryan. Ami te koki manera ta style den cine mi ta sinta amo. Si. Johnny Leoneta tambe a bisa amo un koi. Johnny di ta broadcast ta broadcast. Ku bo si Boneiru ta bon. Saludo pa Johnny Leoneta. Saludo pa Samir tambe. Saludo na tambe pa feliz oyentenan na Aruba. Asina di Johnny Leoneta di ta broadcast ta broadcast ku Bos di Boneiru ta bon. Sin duda. Mas cambio den ekipo di Uruguay. Bos di Bonaire, tata di tur radio na Boneiru. Anthony. Te berdad cu Jairi? Exacto, y nan ta un tiro liber. Pasobra mi tambe wak cu e hungador a pusha Clara den lomba, pero mi di akinan mi wak kico e referee ta bay haci. Pero mi ta kere e referee tambe ta wardando wak si Clara lo bira bay pa e bala of keda para. Den momento cu Clara mira cu e no por yega e bala mas, e referee corectamente a pita y ta pone tiro liber na fabor di ekipo di Uruguay. 22 minuut mas 30 seconde, e partido ta empata na uno, tiro liber pa ekipo di Uruguay. Locual cu locual cu bo ta yama den futbol un folly, esey ta ora e bala bini laira anto bo encontr'e di bia. Manera e gol di Den Boef ayera. Exacto, pero esun di moneda hoy tambe klap den lata y no para ketu. Tiro liber pa Uruguay. Valenzuela, Miki, Miguel Valenzuela tras e bala. E ta bai crus'é den area. Cabesazo! E por poco un autogol ei. Gusef Martes, no, pero mi ta kere Gusef sa ke ta hasi awo. Aki nan Miki mi ta prefera mira Salgado tras e bala, pero ban wak Miki ta tin un bala crusá awor mucho largo, mucho alto. Awor e mester bin perfectamente corecto asina aki pa conecta cu Alex. Miki, cobrando e tiro di skina. Bala cruza den area, e ta pica, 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 sigui lora, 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 sali na linea final, bira saque di gol. Niun Bon hende bala mishi cruza, bala. bon bala, Bon esei bala esei ta cruza. un bon bala Niun hende cruza. na di dos palu patras aya. Nada, pero mi ta kere ta tin un par di cabeza bai den sa di Tortuga tambe si. Venta saliendo riba e banda robes. Ismael no por a tene bala den tereno, sake di banda ku Shey ta bai kobra. E ta sak'é pa Pedro, bèk pa Shey. Shey su toke mas dilanti. Bala mishi na pia di e hungador, un dje hungadornan di Juventus. Otro sake di banda ku ta faboresé ekipo di Uruguay ku ta buskando e di dos gol den momentonan aki pasobra ta ratu ratu nos ta mira Juventus yega na e gol pariba. Sí. Sí, mi ta kere Ora bo ta papia di percentahe esaki si a bula segun mi casi sesenta cuarenta pero ane nos ta bisa den futbol bo por tin tantu bon gada di Atacando Miguel. Uruguay Miguel e bala sali e bala sali e bala sali Miguel a sigui core. Miguel a bai laga e hungador caba e prome toke ke el hasi na lugar di tene bala pa su mes e mester a crus'e anto eynan bo ta forma por pasobra ya bo a bai laga bo defensa caba e bala ta hopi dificil pa bo tene den pasobra bo ta mira un velocidad alto si bo ta logra mishi ke prome toke mester ta un pase. E bala kambia, akinan dominá pa Ismael, mas patras. E ta haña otro hungador ku a drenta, ta kua esaki ta Rayo wak pa mi. Si un momento asina. Tin ku wak e numbernan. Number, si e number ta poko ferfel pa bo mira ta kua hungador. Atakando Uruguay un bia mas, e hungador a drenta bon, el a kita e bala bon, pero Uruguay ta bolbe gana e bala. Nan ta buskando penetrashon, Pedro ta dominá, Pedro ta tira, e ta dal e den kurpa di Jandino Frans awe ta kai serka e otro Frans ku ta Revian Frans su toke dilanti hungador Martes. Hoy si Martes ta algun meter den offside. Tra hotel mes ta tra den offside. Bala ta serka Salgado. Kai ki ta peligroso. Wak e bon. E pase patras pa Cesar. Cesar mas patras pa Hurtado. Hurtado ekipo di Uruguay tokando den nan parti defensivo. Awor ta Clara ta clara e bala den su Pedro dominando. Pedro ta ka bunita. Ta manda e hungador bai kumba pan sin sèn buskando kinan. E hungador ta Vásquez ta drenta. Vásquez atakando Uruguay. E rechaso ta bini. Bala ku ta kai serka Ravian. Awor e ritmo ta pa Juventus. Ravian ta kap e ta domina. E ta kana bai meimei tereno, e ta bringa ku e bala. Cesar ta pasa kita limpi for di dje. Awor e ta entreg'el na Salgado, John Salgado, Moneda. E ta entreg'el na Miki, Miki pa Clara, Clara! Pero ainan Troulon ta drenta in kapia, trese salbashon. Pitazo ta bini ora ku tin un ado na suela, ta kua esaki ta? Ki ora el a kai abou? Shandino, Shandino ta den wega ainda? Jandino na den wega. A tei drumi abou ei. Si no, ahora pero ta tin rato sin mira mishi cu bala, berdad no se tin rato sin menciona su nomber mes, Renny. Si, Jandino Frans ta con bin. Ke a pasa ei? Ta tin huga di banda nan? No, mi ta kere kramp. Kramp a sere? Si, si, kramp, kramp, kramp. Ta traha cu nan. Mira ke arbitro mes ta purba na soluciona e problema aki. Esaki ta Boneiru, homo. Mi tin no tin gañabo, pero por cierto e ultimo atake di Uruguay ta ta un di bunita y nan clara mester a cabe gol ey. Si, si, clara mester a cabe bala den gol. Nechi toke, bo sabi sin gaña e atakenan ta forma hopi bunita pero ya nos ta haci propaganda aki nan na radio tambe, si bo pinka gol yega. Si bo ta bezig ta wak, bo ta bezig ta skucha di unda ku bo ta yega. Jandino, mi kere ora bo hay un krama asina, Jandino tin ku kuida pasobra kampionato bai kuminsá. E hobennan aki no mester nan den kampionato. Segun mi, mi tin ku bai wak, nos tin ku bai wak bon pasobra kisas si Juventus tin U diesnuebe plus grandi tambe bo tin aba ki hungadónan ki tin ku bai hunga dòbel ora ei. Pa asina ki den e kampionato aki esei tin chèns di pisa. Vooral si bo ta mira ku awor nos ta di kuantu minüt? 27 minüt. Si, 27 minüt. Ta promé mitar bo ta kuenti kuenti dos mitar bo ta esaki no ta un kaminda bo sa kramp ke men falta, falta. Bo komprondé? Bo tin ku duna un tiki mas e ora. E partido ta kontinuá. Michel esaki ta Salgado su toke bon den área pero e hungadornan di Juventus ta rápido. Pedro Clara ta bringando e bala, bon bala buta, tiro, e bala, e bala no, ta dal den lata! Un taconcito! Ai, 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 e bala ta mas difícil pa era, oi ku bai den gol, Randy. Mi ke men, John Salgado, de ki bo ta pensando? De mi bola ka Cesar. Ai, di bia bo tin guari pa bo yora. Bon oportunidad pa Uruguay nan no aprovecha. Bo ta tende patras y nunca mas, pero berdad, ta miyon bo hari cu bo yora kinan. Bala ta den territorio di Juventus, Salgado, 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 Salgado ta skal, salga tur hende wor aki gol, cruce den area. Bala ku ta yegando serka Cesar, e ta dominá, e ta harma, e ta harma, e ta butel pa Miki tambe ta harma, awor ta Michel Inga tambe ke harma, e tiro di Michel ta mansu mansu na banda. Michel a hasi kan hasi kambio riba Michel fe mashora ya fe. Bo lubida ku Anthony a drenta na su luga? Esei ta ta Salgado. Esei ta Salgado, nan pasa e otro banda. Ya Michel Inga sali mashora. Si. No, pero einan Salgado mi ta kere tambe mester un kambio. E ta un bon hungador pero einan cansancio bo ta mira cu dos bia tras otro caba bo sa e oportunidad cu e ta haña pa sigui no ta no ta cristalisa. Cesar tocando cu Salgado, entregando na Clara, banda robes, e pase. Ken sa kita? Miki ta brincando e bala, e ta haña un tiro liber contra dje. Tiro liber. Awor Juventus ta bai den atake. Jandino. Jandino. Pa Ravian Fra pase kortiku. Kita aki nan. Ravian ta gana e bala back. E ta toka pa tras. Esaki ta e hungador Trouwloon. Trouwloon ta toka ku Wijman. E portero ta domina. E tin ku re, e ta entrega e bala back na Trouwloon. Trouwloon. Mas dilanti. Frans ta domina. E ta Jandino Frans. Jandino den atake. Ora ku e hungador. Mi ta kere Grigoria a sigui awor riba hungada anto ya. Mi ta kere. Na clash duro den otro. Si, si. Mira ku no ta algo intencional. Mi mes no, mi mes a, meskos ku Amazon, mi mes a sigui ku e, e, e bala. Mi no a mira, pero mi a mira ku e Grigori ta drenta, bira kara, topa nan dos Grigori ta bistiando mané. Es pensa mi yavi. E hungador Traulon ta lesioná. Nos ke kòrda bo di ki bòte awa ta bai laire aki. Korekto. Mañan, djadumingu, no molostia mi, foi tres or dja tardi, mi ta pèrdí. Tres or dja tardi o dos or? Tres or segun mi partido ta, no? Tres or. Let me check riba mi telefon aki na. Wak, wak bon. Benny, ken, ken, ken bo ta bai kuné den final? Kaminda tin brasileño mi ta raya. Segun mi ambos ekipo tin brasileño ya. Ken ta, ta kiko wege, ey, para wege. Ambos ekipo tin brasileño. Kon bo ta hasi ori? E banda ta Coutinho tin. E ta brasileño si of no? E ta brasileño pero e ta kuminsá. Anto ori bo ta bisa mi bo ta bai ku PSG. Mañana anochi nos ta topa. Mi ta bai ku Bayern. Sí? Por di bo ta ta broma na radio ku bo ta PSG. No, mi di ku bo PSG ta bai gana e wega, anto despues na final nan ta bai topa Bayern kontra PSG. Esei ta foi promé den temporada. Esei ta parti di e parti di analisashon ku bo por konta. Konfia. Tende ki, si nunka bo no ta, si nunka bo hasi kaso di PSG, no bisti mondkapjes na bo boka sinta ketu ketu wak e wega. PSG tin ku hasi hopi pa nan gana mañana. Kiko a pasa bo? Awor ta keeper ta lesioná. Mañan, si nunka bo hasi kaso di futbòl di Fransia, Ligue 1, dal bo mondkapje sinta ketu ketu wak e wega. Esei ta pa tur hendenan ku ta fanátiko di futbòl di Spaña. Exacto. Un sin basta rato sin mira bala llega para arriba. Pero aquí nan. Tiro libre a favor di equipo di Juventus. Hey. Bin. Awor. Awor. Abo tambe. Bala ta cerca Traulon, tocando mas dilanti pa Raven Frans. Su toque buta pa Jantino Frans riba banda derecha, tin cu cruza. E cruze ta bin pero den man di Clara cu ta clara su bala facilmente. Partido cu ta empata na uno. Esaki tambe empata nos ta bay penal. Te fanaticonan ta bay disfruta di bon futbol awe. Nan ta disfrutando di bon futbol. E bala ta cerca Weyman. Weyman e portero tin e bala den su poder. Nan bai penalti mi di ku era Juventus tin un edge homber. Su keeper ta hopi mas kayente ku Clara ku ta para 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 ti pariba. Na komo bo ta papia? Si no, pero mi ke men Clara en de mi reakshon di dos mitar. 45 minuut nos ta bai yega un bes aki. Si Clara mishi ku tres kuater bala ta hopi. 33 minuut otro cambio aki nan a drenta a drenta Rai conoce hungadornan aki miyon gumi. Kami wak ta ke drenta aki. Segun mi Jason Brand. Brent ta drenta, atacando Uruguay, oportunidad tey. Cesar ta domina, e pase buta pa tras. Clara ta tira, portero Weyman ta scapa e oportunidad. Otro Ay, ay, ay! bonita di parti di Juventus. Juventus gana cu dos portero. No, tremendo, tremendo pa mira esaki. Esaki ta e miyon hugada, miyon salbacion di e torneo aki, Ryan. Exacto, pero e keeper, e keeper algo falteon. No, e hungadónan di e hungadónan di Juventus ta parse mi ku nan ta yega 90 minuut. E keeper den un tremenda atrapada ta trese salbashon. Despues otro tiro ta bini. E defensa ta saka e bala bunita fe den gol hom. Fe den gol no, fe di hera drenta gol. Exacto, no, pero bunita berdad. E defensa einan berdad pasobra su pia bai basta alto. Kimen su reaccion mester ta hopi bon pa asina ke a trese salbashon den momento ei. E hungador Ismael. Of Guisep. Guisep parse mi, no? No, pero e hungadó mes a lanta caba wak e keeper nan ta bezig ta atendiendo. No, e hungadó ta esun cu a drenta awor y cu tin no sa su nomber, hombre. E tin e tin cu bala pa saca out bala ya. Ah, hombre. Un karate tremendo, hombre. Uno pa Uruguay, uno pa Juventus. E wega keda empatá. Nos ta bai tira penalti pa wak ken ta gana e trofeo cu SV Uruguay a buta pa e encuentronan di riba djasabra di e tremendo Battle of the Titans. Si no diga ya bo Clara, Clara, Clara tin su cosnan si, bo sa? Si cosa cu bai penalti. Si. Ah, Clara ta un bon keeper. Por cierto, keeper di seleccion di Boneiru na varios ocasion. Awor, awor bo di e keeper di Juventus ta cayente. Clara no haya accion. Pero e keeper di Juventus, segun mi ta hungando cu al mi curpa awor, pasobra e tin lesion. Exacto. Atacando Uruguay un bia mas, nan ta riba e banda drechi, Vazquez. Anthony Vazquez ta laga eleba Shea. Shea ta cruza cortico den area kita pa Boekhout. Rechazo ta bini Juventus, nan ta ta Shea ta drenta duro riba e hungador. Ismael. Ah, no, no, sorry, hoy mi bisa Jason Brand, cual que drenta ta um, Stefan. Stefan. Yes. Saque di banda pa Juventus. Ahora que tin otro cambio de equipo di Juventus. Nos vai wak ken ta bai sali awor aki. A sali Shandino. Shandino. Frans ta sali. A drenta otro hoben tambe. Otro hoben ta drenta la nos wak ta cual se. 19 ta Richantly Concepcion. Richantly Concepcion. Na ruman e ta di otro Concepcion? Por ta bon bon. Concepcion ta domina e bala pa e ekipo di Juventus. Su pase dilanti mucho duro pero coriendo kinan ta Ismael, coriendo Shey. Ismael ta yega di taconcito pero Shey atento ta dos hungador rapido. Shey, Ismael ke tuba e bala pa Concepcion. Concepcion ta toca bek pa Ismael, e bala ta sali awor si. Dikon nan no ta 36 cruza? minuut nos ta? Correctamente. 37 minuut nos ta yegando. Nos ta casi yega caba final caba. Por ta tami ke bay cas. Abo ke bay kuma cuminda na Rincon? No, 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 awe si no. Ah, pasobra bia pasado asina bo ta bisa nos. Si no, bia pasado si. Awe si sin gaña, sin gaña. Awe mi ta come den stadion mes. E bar, e bar ta bon surti, e cushina aki awe nochi ta bon surti. Ke men si bo yega stadion bo no ta bay cas cu hamber ni cu sed. E torneo di Uruguay, SV Uruguay. Tremendo. Fanaticonan a reacciona bon riba e torneo, Ryan, sin duda. Exacto, sin gaña. Awe nochi casi por cierto atrobe casi cuater shen hende, tres shen pico hende den stadion. Ki mas bo por ke? E ta bon, manteniendo e distancia social. Aki nan Rafian ta yega e bala pero Cesar ta yega prome, Rafian ta yega, ta pusha e bala saca na banda pa kita peliger mesora. Paso mirando ke minuutnan ta yegando 38 minuut e partido ta empata. Anto si no tin ganador, nos ta bay tira penalti paso mester tin un ganador. Bala ta cay cerca e hungador cu ta Anthony Vasquez, ta kap kita uno, e ta lastra e bala bon kinan pa Clara, e bala ta bons dal den su man. Bala ta bons dal den su man. Mesora e bala saca, Juventus den atake riba e banda drechi, Rafian Frans ta bay cruza e bala dilanti, coriendo e hungador Concepcion, Clara ta sali. Experencia di un portero manera Clara ta sali ta trece salvacion. Ora cu Shea ta sali riba e banda drechi su pase mucho duro kita akinan di parti di e defensa di Juventus. Pitazo ta bini, tiro liber pa ekipo di Uruguay cu ta buscando e gol di victoria. Atacando Miki, Miki ke bala, e tin cara e ta wak. Miki ta cruzando e bala bon pa Cesar. Cesar cu tiro! Pakico a Ryan? Bo ta comprende ta kico mi ke men? No, mi no comprende. Pero mi sa ke bala ta mucho alto tira asi. Si ta esey bo ke men si. Pero pakico mester tira duro? Bo sa, tin bia ora nos bisa nan tira duro, nan ta tira poco. Tin bia ora nos bisa nan tira poco, nan ta tira duro. E bala mester ta gewoon di plas den un dje huki n'e kla. Locual cu mi Book ta out saliendo akinan cu Guesep Martes duro duro Guesep ta subiendo e ta kita dos bon man nan tur dos bay cumpra pan sin cien bala cu ta yegando cerca e hungador Rayvien Frans riba e banda derecha ta bay cruza atrobe e ta cruza e cortico bon pa e hungador ta cuai saca e tiro ay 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 Juventus akinan cu oportunidad pa cabe wega prome cu 90 minuut mi ta bisa bo. Bunita hungada. Di e ekipo di Juventus for di un contraataque sigur sigur. No momento cu Cesar ta for di su lugar despues cu el a cabi tira riba gol mucho alto y a banda. Wak, Ryan, rato caba Cesar ta bibando den parti ofensivo pasobra practicamente ta tin un hungador p'e P'e marca defende, akinan. si. Pero awor aki bo ta mira cu Juventus a haci un par di cambio en un par di hoben cu hopi speed, e mester tene cuenta cu esey. Exacto. Anto mirando cu e minutnan ta cabando, Bo mester sea konservá òf bo mester renka bo gol awoi pa bo por bin trankilisá patras. Eksakto. Atakando Uruguay, esaki ta e e, ke pasa? El a kome we. E bala ta e bala ta mas dilanti ku Ventas, kabesaso di Hurtado. Ke el a kome o keda sin kome awoi no ta importante, ma pasobra te tin, segun mi banka bira bashí. Tur kambio a wòrdu asi. Sake di banda pa Juventus. E nan ta disfrutando e narashon ku ta kita stress. E narashon ku ta kita stress, bo ta gosa tambe. Rato rato un parti komi komi ese ta ei Ryan. Exacto. Bala ta atakando Uruguay. Aki nan ta Salgado. Salgado ta cruza. Ta ken ta ei nan? Minguel ku tiro! E portero ta trese salbashon un bia mas. E rechaso ta bin. Sake di banda pa Uruguay. Portero esei ta tau lata. E lata, e portero a move riba dje, si? Si, no, e portero a move riba dje, pero e manera ke bala bin bek, bala bin bek hopi duru bek. Rayman ku alma i kurpa den defendiendo e tres latanan. Uruguay ta den atake ketu bai. E rechaso ta bin di e defensa. Juventus ta den atake awor. E pase ta largu dilanti. Laat nos wak. Hurtado, Hurtado t'ei. Hurtado. Den e parti defensivo, Alex Hurtado pa Clara. Lara ta trese trankilidat den su arko. E ta kap kita e hungador ku eksperensia. E ta kit'é fo'i su kurpa. Entregando e bala na Hurtado ku ta haña Cesar mesora. Cesar. E tin ku laga e bala bai pa Hurtado. Dilanti. Bon pase ku Salgado un kore. Salgado no tin mas rosea hoy tampoco. Ok. Me awe me un bote de sege no mesa hoy. Martes pa Juventus. Saliendo, tocando. Huisep, Martes, subiendo. Meimei dos hungador, ta bai laga nan, e ta sigui bai. Aki bo ta mira Aqualong, bandera bai laira. Huisep ta sacando su ultimo roseanan buscando pa bai den atake. Rani. Exacto. Di kere. 42 minuut. Empatá na uno. Djis aki nos a mira tira otro tiramento di penalti. Manera mi ta mirando e wega ta desaroyando. Tur kos por pasa si. Boekhoudt. Bu Uruguay ta den atake un bia mas. Awor aki ta ku Gregorio. E ta haña Cesar. Cesar ta kap warda. E ta haña e hungador Anthony Vasquez pa Miki. Miki ta haña. Awor Salgado bai riba e banda drechi. Mei mei tereno. Bandera bai laira. Ta ta kuata. Minguel ta den posishon adelantá. 43 minuut. Empatá na uno. Bon wega si, e dos ekiponan ke demostrá, tur dos a demostrá futbòl. Exacto. Dunando otro espasio pa hunga nan bala. Nos no a mira e e duel tacklementunan manera ta tin den e wega djayera. Nos ta comprende si cu e wega djayera un Flamingo, un un Real y un dos un ke perde, hungadornan ta fuerte contra otro. Aki nana si nos ta mira toque de balon, rechazo ta bin di Guisep Martes. Guisep completo. Pushamento, tiro liber pa Juventus. Locual cu si mi tin cu bisa, mescos cu ayera, Buchi por cierto MVP, awe nochi tambe por bisa Wijman sigur sigur MVP pa ekipo di SV Juventus. Esey ta mi ta di acuerdo cu bo, Ryan. Wijman cu su man e ta saca e bala duro pa Revian cu tin hopi espacio. Revian e ta bay cruza. E ta bolbe cruza. Bala cu ta cay cerca Concencion coriendo Concencion cu Shey Concencion Concencion ta yega prome e ta bay purba na haci un cos ey mas patras e ta yega cerca e hungador Ismael cu ta perde bala cu Vasquez Miki ta domina den su mes territorio su toke poco dilanti pa Salgado Salgado bek pa Anthony Vasquez e ta saca pia pero e no ta yega e bala. Sake pia pe domina pero enta yega e bala. Sake di banda pa Juventus empata na uno yegando 44 yegando 45. Tur cosa den man di Amos. E rechazo ta bin di defensa. Otro sake di banda na fabor di Juventus. Mañan no lubida Shetor Costa cuminsa e prome partido pa di tres y cuater lugar. Mitar di shete segun mi. Mañan ta mitar di shete. Mañan ta mitar di shete, si, mitar di shete. Ke men wou bo ta den stadion fe banda di mitar di seis nei. Mitar di seis nei, ya bo ta haña un bon Yega sitio. trempan paso mañan si kora bon Karchi ta ta tira kaba. control, ta tira control. Ke men ora porta dal sera bo keda para pafó no bisa ku No, Tin kiko, mas no. lugá di kon mira kuantu lugá tin, no. Sí. E regla ta, mester mantené distansia sosial, mañan sigur sigur ora nos yega na por sierto na e montante di hende ku ta sufisiente ku bo ta bisa no por mas, ta sera porta. Mientras tanto e partido a terminá, empatá i nos ta bai pa e parti di tiramento di pinalti, sinta ketu ketu tras di bo Pantaya. No, Titans Battle awenochi dos partido ku ta konosé pinalti, dos partido ku ta kaba tambe unu unu ku ta bai mira si niki un pinalti pa asina pa ku final. Nos ta bai pa e kasnan komersial i djis nos ta ei bek. Titans Cup 2020 ta yega na bo pa kortesia di Body Fit Bonaire, CrossFit Flamingo i Health and Fitness Center Bonaire pa un mente, kurpa i bida salú i den bon kondishon. Body Fit Boutique Fitness Studio. E gym mas nobo i profeshonal aki na Boneiru a kaba abri su portanan na Kaya Carlos A. Nicolaas 3, kaminda bo por gym den un ambiente relahante i den aire akondishoná. Tambe Bodyfit ta ofresé servisio pa hasi body scan. Ku esaki bo por midi bo kurpa, múskulo, vèt i postura. I a base di e informashonnan aki ta traha un fitness plan speshal pa bo. Tambe Bodyfit ta duna nutrition advice. Bo por train bo so, akompañá pa un personal trainer òf den grupo. Si bo ta rekuperando di kualke lekshon òf operashon, ta importante pa bo mèldu esaki pa bo haña e guia profeshonal ku e personal trainer di Bodyfit ta ofresé. Ademas nan ta duna masashi sumamente relahante. Si bo ke regalá un persona un trip pa Bodyfit, bo por hasi esaki kumprando un kadoubòn. Bodyfit ta abrí durante siman di seis or di mainta pa dies or djanochi, riba djasabra di ocho or pa un or i djadumingu nan ta será. Pa mas informashon yama 796 40 16 òf pasa libramente na Kaya Carlos A. Nicolaas 3, Body Fit Boutique Fitness Studio. CrossFit Flamingo, e úniko establesementu aki na Boneiru kaminda bo por hasi CrossFit den airu liber i ku un bista spektakular riba laman. Bo sa kaba kiko ta CrossFit? Awel laga mi bisa bo, CrossFit ta un kombinashon di training di forsa i di kondishon, un lifestyle kompleto kaminda tur bia bo ta push bo mes pa saka e máksimo di bo training. Den e grupo ku bo ta train kuné bo ta haña e sense of community, huntu boso ta train duru i logra tur bo metanan. CrossFit Flamingo ta ofresé un pakete di lès ku yama Fundamentals. Aki bo ta siña tur e tèkniknan pa bo hasi CrossFit. I speshal pa mucha, tin Fit Kids. Riba djabièrnè i djasabra tin lès i training speshal dediká pa mucha. CrossFit ta abrí durante siman di seis or di mainta te ku dies or djanochi i den wikènt di ocho or pa un or. Pa mas informashon pasa libramente na Kaya Rotterdam 22 na Hato. Of yama 796 40 16. CrossFit Flamingo, Maximize your human potential! Health and Fitness Center Bonaire, situá den sentro di siudat na Kaya LD Gerards number 6 na e promé piso. Un sitio ku hopi ambiente kaminda bo por train i tene bo kurpa den bon kondishon. Tambe nan ta ofresé diferente training den grupo, manera yoga, zumba, body pump, Total Body Workout, Body Combat, Kickboxing, Aerobics, Judo, Kickboxing pa mucha y hopi mas. Tin un sortido grandi di mashin cu bo por haci uzo di dje, di cardio y di peso. Pa solamente 55 dollar pa luna bo ta haña e pakete completo cu tur cos inclui. Health and Fitness Center Bonaire ta abri for di sinku or di mainta non-stop te cu dies or djanochi. Pa mas informashon yama 796 40 16. Health and Fitness Center Bonaire, where pride is earned and fat is birthed. Ok, nos ta ei, nos ta ei. E parti final, e tiramento di penalti. E prome hungador ku ta bai tira penalti ta e hungador di Juventus. Ta kua esaki ta? Ta kua hungador esaki ta? Nos mira. Su bisa bo mesora ta kla te hungador ku ta bai tira penalti pa ekipo di Juventus. Ta Tiro! Bala ta pasa riba e pal y gol! Ta Revian Frans. Revian Frans a tira e penalti afó. Pa Juventus e awor aki ta e hungador Moneda John Salgado. Ban wak ki John Salgado ta bay hasi. Weyman ta kla den gol. E prome penalti di Juventus a wordo tira pafo. Salgado ta kla. Weyman tambe ta kla. E arbitro ta kla. Salgado tiro. E bala ta den gol. E bala ta den gol. Juventus ta pika dilanti den tiro di penalti. Awor ta toka turno na e ekipo di Juventus. Roselcio Boekhoudt. Uruguay ta dilanti 1-0. Awor ta Roselcio Boekhoudt ta bai tira. Su di dos penalti, di dos penalti di Juventus. Roselcio Boekhoudt. Den desventaha na e momentonan aki, Juventus. Roselcio ta kla. Clara tambe ta kla. Roselcio ta bini. Roselcio ta tira. E bala ta den gol. Gol di Roselcio. E di dos penalti pa ekipo di Uruguay. Di kuater total. Ate partido ta empatá na uno. E hungador aki ta Clara. Clara, chikitu. Esun mas chikitu den e rumannan ta bai tira. Clara. Clara, e ta harma, e ta tira, portero ta saka e bala. Weyman ta saka e bala. Tur kos a bai bek na kuminsamentu. Tur kos ta bai bek na kuminsamentu, e penalti tin ku wòrdu tirá di nobo pasobra e portero a move. El a move, tin mag di move, pero el a bin dilanti promé. Bo tin mag di bin dilanti, bo mester bin dilanti ku un pia so, e otro mester keda riba liña. Clara, oportunidat atrobe, Clara, Clara, Clara! Bala ta den gol! Uruguay dilanti. Den nan di dos penalti, 2-1. Awor e di tres penalti di ekipo di Juventus. Wiswep Martes. Wiswep a un tremendo partido. Wiswep a un tremendo partido. Nou nos ban wak kiko ta hasi ke parti penalti awor. Wiswep ta drecha su bala. E ta para kla. Clara tambe ta kla. Wiswep ta kla. Pitazo di arbitro. Wiswep ta bini. Tiru. E bala ta den gol. Wiswep a hinga su gol. E ta bolbe empata e partido. Awor nos ta haña Shey di Uruguay ta bai tira e di di tres penalti. E di tres penalti pa ekipo di Uruguay. Shey tras e bala. Arbitro ta splik'é kiko e tin ku hasi. E portero ta kla, Weyman ta kla. Shey ta tira. E bala ta den gol. Ora ku el a del den lata bai aden. Tres pa Uruguay. Tres penalti tirá. Tres gol. Awor ta Juventus ta bai tira su di kuater penalti. Tres dos. Na tiro di penalti. Esaki ta di tres di kuater penalti di Juventus. Clara ta kla. E hungador aki ta Rolon. Tiru, portero ta saka e bala. Clara contento di su alma. E ultimo e penalti ki wordo di score. E penalti ki wordo si na Uruguay ke penalti ki tur kos ta kla ori. Si Si, si, falta un mas. Uruguay tin ku Uruguay falta un penalti mas. Konturena keda falta un penalti mas. E penalti drenta, anto No, no, nan tin ku tira un penalti mas. Falta un penalti mas. Si Uruguay hinka penalti, anto e ora el a kaba. Anthony Vasquez ta bai pa tira penalti awor aki. Esaki ta bira di kuater penalti di, di, di Uruguay. Si Anthony Vasquez score, Uruguay ta campeon. Juventus tin un oportunidad mas tur cosa den man di Weyman awor ey pa crea oportunidad pa Juventus. E ultimo speransa pa Juventus. Anto Anthony Vasquez por sella victoria pa Uruguay. E tension ta halto. Anthony Vasquez, Weyman ta kla, Anthony tambe ta kla, e arbitro Milan ta bai pita, e pitazo t'ei, Anthony Vasquez ta bin e tiru, Uruguay ta gana! Uruguay ta e trofeo di Titans Battle, Titans. Y asina ki nos a yega tambe n'e parti final. Nos ta djis wak na entrega. Ray, boso ta entrega e trofeo mesora, no? Nos ta djis wak e parti entrega dje trofeo. Y asina pa nos mortalis'é riba e Facebook page di Bos di Boneiru. I kaba pa nos yama bo buanochi anto mañan atardi nos ta ei atrobe. Trempan ki den e prome partido ta mitar i sheter Sharit. I men nos ta ei mitar i seis pa trese bo e dos ultimo partidonan kaminda nan ta bai saka e kampion di Titans Cup. Awe tambe sin gaña tabata tin bon publico a bishita bin disfruta di tanto tur e dos partidonan djawe nochi asina duna nan sosten na ekipo di Uruguay dor di nan torneo. E cooperacion un bon manera pa bo coopera cu e Ekipo di SV Uruguay pa nan planesnan ku nan tin, un di nan planesnan ku nan tin ta pa yega na nan propio tereno di bala. Ke men mañan tambe nos ta wou invita tur fanatiko di futbòl bini, kòrda bo nan tin un kantidat di karchi, teniendo kuenta ku e reglanan di covid 19 ta un kantidat di karchi ke men no por bai yena stadion ku 2000. 2000 hende ke men di wak pa bo bin trempan si bo ke wak e dos weganan, tres dòler pa entrada, bin trempan bin wak e dos weganan, kumpra bo karchi trempan, bo mester sa manera ku wega di Champions League kaba, direkshon stadion di Kralendijk mesora pa bo haña bo karchi, pa bo haña bo lugá, pa bo por mantené e distansia sosial i disfrutá di dos tremendo partido mañan aki den stadion di Kralendijk ora ku e final di e torneo di e final di e torneo di Uruguay Titans Cup finalisá. Den momentonan ke nan ta bai entregá ekipo di Uruguay e trofeo. Ganador di e encuentro Titans Battle entre Juventus y Uruguay. Awor nan ta entregando pa asina nos bay clausura tambe ora cu Uruguay celebra cu nan copa di Titans Battle, e copa bailaira. Y esaki ta bay bira tur pa nos tambe. Un danki pa sigui nos riba nos Facebook page. Ami ta Renny Winklar. Acompaña bo Sharida Silva Piroto, Ryan Marta, Feliciano Piloto y tambe Tiany Winklar, tambe Erika Mercera tambe a sigui nos aya te na Rincon y mañan nos ta warda bo atrobe aki den Stadion di Kralendijk y tambe riba nos Facebook page Radio 94.7 FM Stereo Studio. Titans Cup 2020 ta yega na bo pa kortesia di Body Fit Bonaire, CrossFit Flamingo i Health and Fitness Center Bonaire pa un mente, kurpa i bida salú i den bon kondishon. Body Fit Boutique Fitness Studio.